قلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح معارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمدا رسولا بشيرا ونذيرا، قوله الفصل وحكمه العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رءوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، wabil khusus Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak Insya Allah, saya bersyukur bisa silaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, okko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas, itu istimewa. Surah istimewa. Walaupun sininna surah ku ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususnya. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kade Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnatud dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah, itu satu surah. Itu tidak bisa mencegah orang dari fitnatud dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, itu istimewa. Maka di Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir Surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam satu tahun itu 12 bulan. Keempat uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari empat bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, maka di Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arasy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Separo wenni pintu langit dibuka. Jadi, ya ko meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama satu tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi ya ko meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Bengkulu Martapura, itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikan iyaro napake wali amalanna. Tapi tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkada ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada 6 malam ini adalah hal khusus ya. Kemudian itu 6 malam. Dalam 1 minggu itu ada 1 hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti fi akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa. Yanzilu Isa bin Maryam min manaratil baidha, itu kata hadis. Akan turun dari manaratil baidha untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya saya sempajang Jumat. Dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewaka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu surup, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu surup. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa isyae, sibawa yolona subuhe makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subuh lettu wettu surup, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikiri. Narekko macella'ni matanna essoe, ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya ri pabbalu e, tatutu'ni balu-balu takoro. Atutu'ni. Aga pigau? Ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul A'udzu Birabbil Falaq, dan yang keempat adalah Qul A'udzu Birabbin Nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De nappettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anatta narekko meloni labu matanna essoe, menre bola dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yopi di anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengi mappoto. Sunset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi isyae, pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba ni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunat mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribi isyae, 20 rakaat, dua rakaat sidi pada salam. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat, pallawangenna mangaribi isya. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppunna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namarega qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkeda Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam saja itu sudah 120 tahun. Berarti kalau 10, berarti 60 tahun. Jadi lalenna siulengnge taccata yako kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Baru sholat sunatnya. Sang umuru maponco tapi mabarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuru'na umma supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah itu kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi ta di okko ya Tapange, Desa Lumpia ya. Macilaka tongengi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar. Dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih ukuran anggota ya, maka sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakana mi, tuli paccallanna mi, tuli caina mi. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati." Umatna mopa nawa-nawai. Apa tuli masih lembopi? Masih takut, belum salah. Padahal Allah sudah jamin, 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi tidak diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, daripada Nabi ta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabi ta, aja na malampe umuru'na umatku. Aja na pada umatna mata berdahulu, umatna Nabi Musa, 1000 tahun umur. Umatna Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro umatku ya. Cukup 60-70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umatna Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya tu. 15 taung laitanai. Iya. Begitu. Tania kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na umatku, na makkibua dosa, minimal 900 tahun berdosa. 900 na taung madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Jadi namu engka salana de to metta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummakku, Puang. Willaui. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Magai, Pak. Jadi iya ko dosa siddi kossoi, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Karena makkeda, nigi-nigi matana i decenna naiya tau salama iya. Tapi iya ko matana i jana naiya decenna, itu macilaka. Kadi gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100, ko 100 mui ciddi deceng musalama toko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui ciddi, nakena 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalih." Iya ko pigaui ciddi deceng, mupagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabi, tapi iya ko dosa napigau ko, ciddi namucata. Coba. Mannia'mi bawang melo pigau deceng, kame menna, namo de pernah jamai. Tapi iya ini pigau lalu mucata, iko de pernah jamai. Coba, permintaannya Rasulullah. Tapi iya ronna ko manniai pigau dosa, na de najamai, pancaji decengeng. Iya ko pura tassala na toba, pappada-pada narekko de nengka tassala. Itu batena Nabi, dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Iya tu Nabitta pura dulu ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembangan sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul. Nasaba ni ilullungeng lino. Kene kase purani putarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkua keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akkua mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Nah, ini pernah Pak Guru Nabitta. Cuma kadang ini dia ini accuri. Karena pura lulungeng lino Nabitta, di tamaneng. Makanya Rasulullah itu tahu, ai, engka ummakku matu, okko tapange maka kuttu. Suruh massempajang, baki tanga. Maka lessi massempajang, tellu mi ayat nabaca naroko. Engka to matu suro massumbang, ai, de nullei. Makkeda reke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng, kamu nisseng maneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, "Umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah." Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "Eh, Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah. Disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta millaui iyatu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro diolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta nisseng makkeda iyako haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitaung jokka. Na appalanna massempajang okko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi iyako haji mi bawang ciceng mi lao sitaung. Namu iyaro ko matu ko megani ummakku de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe, mattajeng te mappulo taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sakka, perintah wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. De natu nalolongeng tau kasiasie. Millaui, kasih perintah sedekah. Coba. Jadi itu turunanna, Pak, haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada salat lima waktu yang wajib, kemudian ada salat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi ya idi magala e mampu. Nah, puasa sunnah na matu nassabari na masiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kuisuro massempajang sunnah, ya tau kuisuro mappuasa magala. Engka to tau kuisuro mappuasa nasanamu itu ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Jadi masing-masing engka tu de tu nama di makkeda engka tu anu de nengka puasa sunnah, de na mau Senin Kamis, de tu nengka jam. Cocok ni, tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai pada rupa tau makkeda, "Ai, de nengka runtu massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau." Jadi ukkui passidakkana matu nassabari na masih. Engka tau ukkui puasana nassabari na masih. Engka to tokki sempajang sunnahna nassabari na masih. Engka to tokki malappana atina nassabari na masih. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de nengka nappangewa ko bali bolana, tapi de napaja cere bainena. Pasti engka kekuranganna tau. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namu ustaz e. Iya tu ampe jarang ustaz paccoi bainena lo maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe." Makanya ini saya kasih tahu ki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, assempajang lalo. Nasaba kapa de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyamengngi na molli, ko manyamengngi na de nalo, sussai siseng nappa lo. Makkiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, oh, kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna tuli manontong mani sinetron, sisenna macanri lakkainna nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkedami, "Ollireng aja umpabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah." Iyanatu ampe aku dah makkeda, "Iya ko sogiki na de tasukkuru, tajani pasti bangkaroki matu." Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya, iyapa nahusu batena millau doang narekko engka passinga melo massinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, karena dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura ja, kada magi ji masemmeng sina de to seddi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja susah narekkanna ko paccoba makkoro. Bettuanna masemmengngi, mapeddi alelewe, aja tamasussa. Laringngi lao ri Puang Allah dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi de iya katatapammu, Puang. Alengnga asabbarakeng, Puang." Pakkiro, tapaleci Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini. Iya, kalimat Iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde. Tappa kasi de wisseng dampengeng, pasti sapu-sapu. Karena kita merasa kasihan. Ko engka tadi getti cedde doccilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko-noko, pasti leleng aju nappa barang tambai, makko matotu Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko paccoba malemmae, natappa takko maddarekeko, maga ga bicarana, maga manaje nako, maneng kau tu makko capa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa makko capa de, nappa de natambai. Nah, makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah lembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor gitu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nilawi Nabi. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding pake. Ah, iyanatu ampai puasae kan engka. Puasa Daud. Tennia je puasa te, tongenna puasana mi Nabi Daud. Cuma Daud makanja, jadi lau Nabitta, jeleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa sui buka ko bajai, ko mappuasa ko siningi, buka ko salasai. Mappuasa si ko rabai, buka si ko kamisi. Itu di makkoro, si parella ni sesso mappuasa. Dia rasa puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa putih. Tania puasa itu, tania puasa Nabi itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wettunna ya dempara pole suruga lao ko lino, mabolo maneng alelena. Mabolo maneng. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena pute. Mappuasa si siesso mapute maneng alena. Yaitu puasa putih. Oh, 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saum min ayam puasa mutih, maka padai ko mappuasa siuleng bujur. Itu pahalanya, Pak. Ya, coba. Jadi magala mappuasa na jamani ya, puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkedai puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onronna pahala le setor. Pak, iyaro Nabitta ko malaporo i malaika e mappuasai. Kapa itu di setor hari Kamis. Ka iyaro malaika e cica misi minggu mastor. Ini ko Kamisi. Makanya ko millau dongi ko siningi, depa tu nai laporo, napai catat. Esso Salasa tacatat si, esso Raba icatat si. Kamisi pi matu napai laporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau doang berubah-ubah. Esso millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e mala saluto, nasa depa laporo, na berubah si. Makkiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko meki tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko sining melo sapeda, sapeda matteru melo. Aja muganti, iya muassempajang si, lo siko sapeda. Namoje tu idi, ko engka anakta makkoro ipakotoro to. Ka anakta ele miki lo kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajana si, mabbelikang ka baju baru. Sisenna bajana si, mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu taliangi. Pada kena dilengi saya mamakkoni. Tapi ko engka anakta ele-ele, mabbelikang ka sapeda, meki jokka kantoro, mabbelikang ka sapeda. Siminggu mi tuli makkeda anakna belikang ka sapeda, narekko engka sapeda, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hamba dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau tongeng. Aja na pada ero, na esso sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaikat mapeddi ulu to. Sedih sakaraki kan jadi lapor to. Begitu. Tapahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agamae. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa sining. Magi nappuasa sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso sining nasaba esso jajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, Nabitta magi tappuasa esso sining, makkeda Nabitta nasaba esso sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Jadi itu puasa siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi yako meki maccori Nabitta tappuasang esso jajiangetta. Yako esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Yako Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkeda Kiai Habib Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasang esso jajiangenna degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejji mi di desa kada soal to jaji. Iya, nani risa, esso aga ji. Iya. Tapi makkeda baikoni pe Ustaz, tuli mappuasa Sining apa kaya? Oh tidak, itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamanya. Siddi hadis dua hukumna. Esso Kamisi kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Iyopi di ko to sukkuru to. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa kan dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, naseng itu pasalama nabiku, maka Nabitta saya lebih berhak bersyukur sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso Sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru'i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. De'na puasa. Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, iyasengnge tau sukkuru ka maddupa-rupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe passidekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu kuatanna tau ko panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli te manre nelo yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddimi wettu tololongeng appalang, iya nassara matu de sina tama. Iya na de nalo massempajang de talolongeng. Iyo poko yolli te manre ciceng mi panre 40 essona de nacappu kuatanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi e ko tamaki warungnge, ita-ita makkeda engka ro kasi tau nulle ro macipi-cipi pakkalinoanna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki bakso, manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tamasikke. Engka tongeng tu tau makkasekke. Ete lala-lala matana siganrusu alena manre. Asa tudang-tudangngi jolo manre ya. Owe. Tau lemmu nyawana itu. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makura tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappa lenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasi-asi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu iyatu mallala sappa tau jolo. Engka pa naruntu nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi iyaro na tau kasi-asi nappa manre to alena. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanre anrewe narekko de napura nassidekkang. Maka apa yang terjadi? De namelo lao api manre patakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekke'na, de nanre api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna okki laleng api, de nanre api. Itunumo, de'mi nanre. Makkeda magi, sipa'nami apie mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na apie, nasaba de namelo apie tunui anu mapaccing. Iyanatu nengka ko engka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. De'to nengka nakanre api. Biasa. Aja mo tersinggung, kan? Saya ingin kasih resep satu. Paddissengeng. Biasa tangkalinga istilah mula badu to. Biasa. Mula badu. Biasa, Bu. Mula badu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbukka ko ele'na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula badu. Age goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahang. Nala iyaro die nappa narekko ota, nappa nasillakeng. Naseng itaroi, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, pole okko Nabi Ibrahim. Makkeda iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ele, langsung mo sidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo. Iyanatu ampai ko engka pangelli ko ele'i, de tu namelo pagaratisi. Makkeda, "We, de meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli." De to na iya maneng. Iyako 10 sabbu, na 2 sabbu meme tassumbangeng, de na marigaga. Ambil 2000 tapi niakangi pole okkoro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, de gaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namona tunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakah. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae riolo mula balu. Iyopo anak monri narakko otai nappa nasillikeng. Pak, de napahang. De to nakko to atapangnge. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de aga-aga, de namemang kasolang tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kaya mana itu napake? De gaga bacana. Keyakinan mi. Wettunna ikeppu ko tentara de naga nonri lesse. Siddi pala to keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattoka miati Pak Kahar, makkeda, iyaro sanjatae tau makkibuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namungkin yase akkibuana tau, nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibuai. Lai tembak de nanre peluru, bajujunna mi sako. Coba, de gaga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin aga keyakinanna. Makkeda namo massiddi sininna tau linoe melo solangi ka ko de na Puang Allah Ta'ala de marigaga. De nakennai peluru. Dua ulama, de gaga bacana tapi keyakinan. Yo pona munri makai ke bacana tapi de gaga jaji. Gitu? Sebab tedding keyakinannya. Jadi, okko mi tu abo siwange, iyanatu ampai to panrita ko aga mi yanre. Aja ji nanteppa mupu bae makkeda wae kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bembe kita nasa, oh, de gaga takanang. De pa nanrei. Kalau ko niro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Yang dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan manre bembe. Galak manre bembe. Tapi de nakana, de nakana kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya ko engka aga-aga memuanre, yakini bahwa likulli syai'in min nuri Muhammad. De gaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de napolokko Nur Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nur Muhammad. Kambing itu kan dari Nur Muhammad. Watakkalemu polokko tu Nur Muhammad. Masa Nur Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jadi iyanaro mettokeng ati. Makkeda polokko ko Nur Muhammad ipancaji, saya juga dari Nur Muhammad. Tama ko musiruntu moncaji pak. Anre de nasolangi. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Aponco ladde bacana. Tapi ya bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Ini nomor, itu ulama kita mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, ada keistimewaan. Tahun baru ini, 10 pertama yang istimewa, itu makanya disebut walayalin asyr. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ko 10 Muharram kan, oh, maka ropa saya, maka Pak balu plastik. Balu ni bakoro, balu ni pasero, balu, tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passare ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero 10 Muharram, nala sima. Demi itu napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sima. Yopi di jelli bami den risam. Ya ko melli passero 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sedena pintunna. Ikuti lalang nagattung. Tapi na memang tinro, nalagga itu passaringe napa napangolo yase. Napongolo yase itu didina ko passari, didi ko passari gemma, gemma na napongri yase. Napongri awe ejunna. Itu nala sima. Apa iya kongka panga, namo paramma aga napake. Iya nagessai ademu tetap sedih. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iyaro passeroe, nelli 10 Muharram, itu de napake, nagattung mi laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, napaccuru itu ko tu laleng bempa. Kaka bempana tau riolo, napaccuru ko tu. Apa iya kongka paddissengeng nakiri te de nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero sigaro ko tu rawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko napake takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba itu. Ko tu biasa makkeda nasubu kalimpau. Iya itu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nak balanca tekko tu. Yopi di yali bami di pasilappo. Tadi ini paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi, iya ko makkedai pemmali, berarti hikmah itu, tania hukum. Jadi, iyako tajamai iyaro, de' tamadosa. Iyako makkeda te pemmali, namoi pigau, de' to madosa. Cuma engkami dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iyako ilmu fikih, makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iyako makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iyako makkedai te sunnah, iyako ipigau i tololongeng appalang, iyako de' nipigau, rogiki. Iya tosi ko makruh, iyako mupigau i, rogiko. Iyako de' mupigau i, lolongeng appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi e. Aja tetap pala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigie, aje atautta tapala yolo, makerroi, karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iya ko de' tajjenne, makruh. Jadi yasengnge makruh, kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya na mega paccarama rubai ye. Kebalikanna sunnah, bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau'i de' mumadosa. Ko makerroi to? Puraki massempajang, madosa ga te ko massu pole masigi e, naje abiona napala yolo, naje atauna napala yolo, de' namadosa. Rogimi. Apa engka appalakko je atauna, aje abiona napala yolo. Jaji de' napigau'i, berarti rogi, tapi de' namadosa. Yasengngi makruh. Tapi iyako makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau massu pole masigi e, na aje atauna napala yolo, bid'ah, isa neraka itu. Ko napalette tau ko bid'ah. Tapi iyako makkedai makruh, de'na nappangewang. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, ternyata makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka sunnah, bid'ah. Iya mani ro? Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de'na pada pahanna. Ini mega tiap mangga ka paccarama bid'ah. Iya, banyak. Ustaz bid'ah naseng ero. De'gaga dalelena. Makanya, upasang ya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah, itu mengakali. Oh, iyasengnge pamali, iya pigau'i dosa, tapi iya ko mupigau'i, baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Iyanatu nengka tau makkeda, igi tau masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Iyanatu nakkeda, itu kata mata temana betul. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali ri wenni ko bolae. Pemali yalluluka waju jumattangang ipake. Pemali yalluluka waju ipake. Asa melo mi sessa. Pemali sanre okko daung pintue. Pemali pabbenni sessa saliweng bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre paliwa lima itu. Mega to manre makkoro. Kamanu ki olona, kabale koro, bale melo naro, maliwa limana makko. Pada eskapator limana. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, iyako engka tau manre, de' to napalliwengngi limanna, iya meokkoi yolona nala, maka iyatu tauwe, tania alena murusu i dalle'na nengka pole, tauwe memang to murusukeng. Tapi iyako engka tau manre napalliweng limanna, de' napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de' tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya itu lari ke ilmu hikmah. Agapi, makkunrai ko manre de' nawedding nabuka sumpanna ko makkemai. Iyami ko tim nabuka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De' nawedding itu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Nah, tutup timunna makon. Iyami ko timpui nabukai. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutu'mui makkunrai, natutu'mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tapahani? Iya tu timu riase'na makkunrai, iya napangaruhi timu yawana. Iya. De' mopa tapahangi makkunrai tongengngi. Iya. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Sunnah Jawaz Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi itu ada semua. Sampai tu wajo'e kan napake, itu cappu araba. Bagaimana toh? Padahal cuma kita kesalahan, nasaba yasengnge cappu araba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semana cappu araba. Padahal itu hanya sekali dalam 1 tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, ini tiasa cappu araba. Karena 320.000 bala diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama 1 tahun. Iya, makkedai to panrita pahikmah, aja mupigau acara koro. Aja mupabbotting nasaba onronna inno balae. Iyanatu nangka yaseng sholat sunat daf'il bala. Iya ko Jawae makkedai rabu wakkessa. Iya ko Ogie makkedai cappu araba. Iyo lengngula cappu araba. Padahal ciceng mi sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Iya, le. Makkeda berarti maja iya esso, Ustaz. Oh, de, tania esso maja, cuma ditakdirkan hari itu bala diturunkan bertepatan pada hari itu. Tania esso maja. Waligi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na metola, engka sumi mana lolo ko rumah kesekkang. Iya ko rijanna pasae de gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena magai, maja koro. Tania lorongnge maja, iya mero essoe masekkangnge. Sama dengan hari tadi, tania essoe maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama 1 tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro. Ya mesti papahangiki. Pak mega tu tau salah paham. Naseng majai ya. Pak kebalikanna naseng makanjai berarti majai ya. De nakko. Gitu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko apa de tu noni manu iye ko de dita malaika. Tania manu birang, manu lai. Pak itu manu birang makotok ni. De noni. Kega wettu noni manue? Melo itama subuh, berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua, sekitar jam 12 malam atau 11.30, itu sepertiga malam, malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, itu manu itu magampang. Itu nakka Nabitta, iya ko moni manu laiye, illau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya, iya tu ibadah, Pak. Magi nengka ibadah istimewa, barakna. Subuh. Magi ro subuh na makanja. Iya ampai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sempajang subuh disaksikan para malaikat. Iya tu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppe lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppe itu. Ko subuh. Apa tau mateppe mi mulle mabbere jama subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna te ko subuh. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nanno malaikat e, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkeda pakkatobba, "Alhamdulillah." Tappa mangerro je. Kami matto atau macika memang ni matanna natama sigi. Dari lalo katellu, katulu-tulu depa napaja pakkatobba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita. Kega wettu namamma tinroe. Biasa ko assara. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkarudduki, biasa ko memang mangaribi itu cakkarudduki, karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat. Rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Itu ampai ko engka tau makkeda de topa nappai mangaji tajo tinro-tinro cedde. Elepi itu napesedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangengnge iya tu wettue, passidekka iya tu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loroi 10.000, massidekka ko subuh 10.000, tette yase passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahanni? Iya tu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyanatu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namo 2.000 mi, Pak. Pak, engka to tu tau naseng iya de ulle po sarai tu sta subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100.000 marippe ni. Cocok sa, tapi rogi ki. Apa iya tu malaikat e makhluk terhormat pada mi robot e. Iya ko massumbang dilodong, iya ko de tassumbang maka de istirahat, tanggal 1 pas nilodong. Apa kiro? Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla katana. Namo 2.000 mi, Pak, ko rutin moi karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahani? Aja na waktu dok mau kaya tapi sisami siminggu, sisami sulang. Tanggal 1, menyanyi mana malaikat itu? Acicami milodong nasa istirahat sih. Kan makkiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali tu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, depa napaja noki na ibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. Depa kasi na selesai tugasku, catat ina nabaca si. Iya, tapi aja nopodangi ya. Cai matu malaikat makkeda iya nastasi mappagurung. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak, Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mengajarkan. Biasanya minta khusus orang saya kasih. Maki. Engka tu dua tellu paddoangeng, memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladda, Said Al-Barki itu. Lo makkalompo jingnge, lo bolana. Jaji ero jingnge makkalompo, natipu gawana, lo bolana Asi Barki. Napodangi makkeda, "He, Asi Barki. Iyaro wirid e mubacae onna, makkibbuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangengngi ko tauwe. Iya ko de to muappagguruangengngi ko tauwe, jaminanna de lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muappagguruangengngi ko tauwe." Coba. Apa iya ko nissengngi tauwe iya tu paddoangengnge manrasaka. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Iya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu. Pada idi imangnge pegawai syara' nasaba ko mi masigi monro tu. Jarang majjama, degaga waktu kesempatan mengurusi umat. Engka meto tu paddoangenna. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya, nengka modi okko tu kampongnge, pasti engka tau bawangi. Tapi tania pegawai syara' aja nakapake. Iya, tau mengurus agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, temi guru te pakai matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri, oh, ada jamaah kasih dikasih, maderri ka manu saya. Makanya maderri rupa doang kalau salah dibaca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak. Kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Tapalai. Ah, jangan tapalai. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Iya, tak ada engka ni sama, sebenarnya ulama kita tahu. Cuma dia makkeda aja nanya Pak Guru mana, nalumo maneng itu. Itu jadi masalah. Iya, nama kutu makkareso. Itu pammasena. Tapi siddi upasana ladda ki, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya ko madosaki makkeda makkoka ustaz makkoka, ah, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu kagak tellu mempacci siseng. Mappangajamu tu matu sempajang ko marepa ni tajama. Apa pasti mapparingerrang? Makkeda we aga ro naseng te makkeda tuli lo salib lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kiro salah. Pasti mapparingerrang itu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Syukur laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul itu. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijami memang itu sempajang. Makanya tu podang ko kata obat tama dari makan makan, ah, de ampa sempajakku. Sempajakku. Leggamu mati tu sipa make tu ko mujamani sempajang. Iya nama temma na sempajang, Pak, insya Allah. Iya mi ko makkeda paja Pak Boto napa massempajang aku mati. Ampi kau. Ijamai sempajang. Nah, iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladde. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ku lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engkana doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang, nengka mo doa musafir. Coba. Kan sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana suruh Nabi to massempajang? Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami sipini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewa, na depa tu ni laporo, paddoangetta tangkana rewa. Nama-nama gare. Itu. Ah, iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne assempajang ko masija. Apa de perantara malaikat itu langsung Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Apa de tu gaga ibadah kecuali sholat itu ndak ada campurannya. De na itu, de campuran, biasa de campuran. Iya ko mappuasa te nonton televisi batal ga puasana? De, tapi aja ni gare tanonton televisi tana batal. Lao ita Makkah melaksanakan ibadah haji, nah HP, de de' nabatal hajinna. Maccurita de' nabatal, manre de' nabatal. Tapi assempajang ni gare tanre napa maccurita. Karena batal. Jadi satu-satunya yang tidak bisa campur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de' tu gaga ibadah ipigau terbebas betul itu kecuali sholat. Iya ko to millau doang, itu mangolo timorang, tapi ko to massempajang de' nacocok. Nappa ni ko to millau doang, namo to massulara ponco iya jito, tapi ko massempajang de' nacocok. Mesti tertutup aurat. Engka topa jenne. Coba. Itu kuncinya. Jadi, iya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de' napake perantara malaika, sempajang. Na iya mi mega tau de' najamai iye. Melo pemilihan presiden tau, oh, siselle siuja. Melo pemilihan kepala desa siselle siuja. Na maka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, tillau patunjuk ko Puang Allah Taala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakkeda kega bawang macenning, gola kessi. Toh? Iya, natanai te serena so, kega na presiden mati pilo ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu de' tu nisseng kega makanja. Pak de' pa naparenta. Maka de' ko peda kuena magampang, na Puang Allah Taala nisseng maneng lo monri tu, assempajang sunnah hajat ko, assempajang sunnah istikharah, millau patunjuk, kegi-kegi macenning okko atimu iyanaro mutoddo. Iya matu ko suri monri tanai ko, nangka na pertanggungjawab, maka pura na massempajang, na iyamiro patunjuk naro jama, maka de' Puang Allah Taala salama iya takku. Pak iya nonri mappasanre. Iyo poko makkedaki, makkedai lanu makanja gare, kada engka koro lanu lala, lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mi tuli ita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook, tasalai YouTube, tasalai WA, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicarana YouTube tita, oh, make ko tu makalasi tu. Alena mato maki gua anu makalele napa napalaga tau napa menonton. Iya make ka makkokkoe. Sapara mijana tau. Banyak. Oh, ya kuitai makkokkoe apa. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia mako-mako, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dari kemudian engka. Makkedai Puang Allah Taala, we, iya tongeng na renungan atakku malengi petunjuk. Iyo poko makkeda yanu, makkeda gare yanu, makanja engka to yanu gare iya nanti yasa saluman jahula, ada na pusa na di na pacung pusa. Iya na mega makkokkoe, tapi de' to kata kota pange de' gaga, de' gaga. Pada ibu-ibu kota pange, iya ko engka susana de' napatama ko Facebook. Apa massempajang? Makai ka tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatama ko Facebook e, hatiku menyesal. Puh. Nappa makkibua gambara lope-lope reppa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Engkani ro ganggu, tappa natarini komentar yawana, sabar sai. Iya. Iya manenna tu. Iya. Iya betul, Pak. Makkokko urusanna te mana mani nisseng. Nisseng mana urusanna te? Lettu Malaysia nisseng, kerian mau tangko Jakarta nasa. Purna buat sapeda yano ko Surabaya. Mapeddi do cilina yano ko Juppandang. Engka yano nasa mapeddi iso ko Tamo. Wih, nisseng mana? Engka lakkainna jamba-jamba de' nisseng. Padahal sibola ini. Gara-gara HP. Ya, tapi de' to gaga ko budi. Ah? De' gaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Siaga ni, Pak? Sijanna maccarama lebbi. Tette serani liwat. Maki, walengi kunci. Nasaba iyaro nabitta puraki dilodong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya berat. Kenroki mitau. Makkeda ko to melo mate mitau, Kak. Nabitta sudah meminta. Aja puttalengi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, aja kamu tarong umatku. Puang Allah Ta'ala de Muhammad. Setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu sampai meneri ku kampungnya engka imam, maji nangka imam tellung ngasui pamada napa mate sessa paga, mapi nangka paboto we sanre-sanre na leppu. Biasa makkeda tei salama i paboto e macilake ku imam. Nasaba iya mero nita. Manengka imam makko pura sipamadang matinro si. Ih, naseng alena imam, pikko aje, passempajang ke jero anu paboto e, liu-liumi, nateppa laba, nyameng pega. Makkedani salama i paboto e, macilake ku imam. Apa iya mero ita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya de' gaga runtu padahal musimnya. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lau wala memang okko lino, sehingga matu isuri monri upatterru tama surugaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau laibantu, padahal tau liwa jana. Makkeda malaikat, "Maneng kamu bantu pun tau liwa jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna, lau wala memang ni okko lino sehingga de' nagana lolongeng ko suruga." Itu penting. Ya, jadi aja kita silempu ipu ima ko madangi napa maka ji ima patang nasi pamada na peleppu. Magi rope pabotoe de' na madana salama de'. Wedding jaji ya tu to ya le memang ni bonusna. Okko sure monri le galullu ni matteru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan lihat secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai Nabitta nillaui. Maka kemba siki mitau, iyampe aja ta mitau mate. Maka doki ki laleng kuburu mitau, napurani naisseng Nabitta, dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng Nabitta? Baca suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubacamu iyatu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasangi tabaca lalo suratul Mulk, tabaraka, aja lalo na de' tabaca lalenna siesso siwenni, satu kali saja. Cicemmu. Tabaca. Iya ko taamalkan iyatu, salah satu juga kelebihannya membaca suratul Mulk itu, de' naburu watakkalena iyatu tau de' nanre tana. Ko nabaca suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Isamo tabaraka to? Iya. Kenro siki mitau. Ko padang mahsyar. Nabi sampaikan, siapa yang membaca, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula," tiga kali atau tujuh kali, iyatu tauwe siakkatenniangeng lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapalak mo to? Tapalak mo, Bu? Tapalak i? Muhammad. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala, okkui atinna iyatu tau bacangi napatama. Sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iya ko engka tau maderri tabbarebba arona tassela na degaga marigaga, tasuro baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iya ko engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuro baca, iya to tu pabburana. Makkeda itu te syahadat pammulang, iya matu tu namassu. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalak ni to? Kenro siki mitau. Okko ki neraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, itu saksi tahu rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna neraka. Makanya tu engka tu Nabi dikkalasiangi malaikat. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi kan dekat sekali tuh dengan Allah itu. Napodangi malaika e makkeda, "Maga rupa dina ko to mate?" Makkeda malaika e, "Mapeddi." Nasang, "Bunuh ka gare." Dalam kisah itu. "Pamate ka gare." Makkeda malaika e, "De na cocok naseng de. Minta izin kepada Allah. Pamate ka, meka rasakan." Setelah dia dicabut nyawanya. Purai pamate, naseng tika gare lao neraka jokka-jokka. Lo mita neraka. Maccanne ko neraka nasai massu ka dulu monro ko bahaya ko. Masessa. Naseng tika gare lao suruga. Sisenna ti lao suruga nasai ya ko na hame lo monro de na massu. Sampai itu tidak mau keluar. Naseng de massu, makkeda malaika e de, nasai de, okko na me monro manyameng ya ko. Makkeda malaika de na cocok tama te ko de na pole neraka naseng masa pole ni ona sibawa ko. Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui, naruntui pajjagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De natanai malaikat, neraka memang to langsung natanai Nabitta. He neraka. Meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe. Coba. Aga nasa neraka, engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummakmu Muhammad, nabacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Akkatellu, aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca itu. Istighfar jolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma antas salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, ajirna minan nar. Karena itu hadis, memang neraka yang minta. Itu sederhana sekali, Pak. Karena begitu istighfar kata Nasaba tellu dosana passempajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa gerakan de' nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namo pada gangkanna busa wae ko tasi'e dosa engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma anta salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna na sempajang. Jaji ko engka tau de' nabaca inadde, de' na, tapi tau mabo. Apa nasengi sukku ni badanna nappa madde. Iya. De' to gaga ko makkoro di. Iya. Iyaro idi de' tabaca, de' namarigaga ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro to monroe baca. Kamake ka tau makko tu, iyami najamai naseng cocok, najamai te salamano. Iya. Tapi de' to gaga ko tapangi de' gaga. Hukum kampungku makai ga. Kemudian, aga pitonroi? Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkasnya Rasulullah. Makkedai Nabitta, "Eh, Puang." Dia minta itu. "Eh, Puang. Kan iyaro agagae asalamakeng. Dari semua ibadah hambaku, itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk umatku." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Pakipe Muhammad, suroi ummatmu bacai akkacicca essoi, akkacicca ko wenni. Suroi baca iya paddoangeng akkacicca ko essoi, akkacicca ko wenni. Iya ko nabaca mui cicca ko essoi, iya pajaming ise surugai. Ko mate iya tesso. Iya ko wenni na mate pajaming ise suruga." Puang Allah Ta'ala jaming. Inilah doa yang menyebabkan ibu sampai boro matanna ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda ibellisi, "De' gaga nabi la yale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Napanrasa-rasa to membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iyaro, tapala lalui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Ya ko rewaki matu lao bolata, kayak istighfar, mubba iya tu. Tapala iya, tapala, tabaca cicca ko essoi, tabaca cicca. Itu yang menjadi dari Allah. Namu iyaro mammadai. Iya ko de' mopa tulle iyaro makkeda, "Weh, de' mopa ulle iya tu, Ustaz." Maka reji de' niapala malampe ladde. Engka paddoangeng pakaminang maponco. Walengngi. To? Paddoangeng de' naga coponco. Iya ko iya mopa de' tapala makunru tongeng. Salawa lokko Nabitta. Itu yang dipakai. Salawat ena. Itu doa yang paling pendek. Magi wakkeda paddoangeng salawat, karena salawat itu dua unsurnya. Iya tu salawat e, Pak, ciddi lari lokko Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lokko Nabitta. Jadi iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaikat mala iyaro, natilokko ki buru'na Nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi iya tu salawat e dua bendaharana. Catatanna, satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntu ko suri monri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita kali 10 itu, natakko de' nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawat e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iyatu ko de' nassalawat lao ri Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Makkeda kegana, Ustaz, "Allahumma sholli ala Muhammad," silakan. Cuma iya ko iya, Pak, upakeangi Sayyidina. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Guru saya memberitahu, tadi Sayyidina. Pak, ko makkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad," di sekali Muhammad ni gaji tu muaseng. Maka ti kalau Muhammad Akbar, la Muhammad Yusuf, la Muhammad Gapur, la Muhammad mana muatu. Iya ko makkeda, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad," pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu, Pak. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapi gaiwi tabaca dalam setiap hari. Namu iya mero matteru tabaca, karena itu perbendaharaannya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Acilakappa idi ku iya mopa de' tulle pake. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangkat ya salawat Jibril. Iya sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya manaro tabaca. Massaringi sallallahu ala Muhammad. Iya manaro tabaca matteru. Iya ku iya mopa ro de' tullei, atitta bawang natapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ku iya mopa ro de' tullei mate bawang. Takira iya napamolongengngi, mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupatturannu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nillau Nabitta ku yolona Puang Allah Ta'ala. Agampangengngi kasi ummakku, gampang. Jangan kau persulit. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Tu kanja'na, Pak. Jadi salama' ki tu. De' nametta ki tu to, tapi panutup. Ko de' gaga tulle mala caramaku mappammula pammulanna lettu cappa'na, iya idi pabbere jamaah upasengi, apa sisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng ko sempajang loroe, attokangi ati massempajang assara. Iya ko suju paccappureng ko sempajang assarae, attokangi ati untuk massempajang mangaribi. Iyana tiaseng sempajang teppettu. Apa narekko pura إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء وفي الأرض وفي البحر وكلهم مخصوصين جميع الدين وكلهم مشايخنا مشايخ المشايخ وإلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح معارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا، قوله الفصل وحكمه العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، وبالخصوص Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak Insya Allah, saya bersyukur bisa silaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, ukko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas, itu istimewa. Surah istimewa. Walaupun sininna surah ku ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususnya. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kade Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnatud dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah, itu satu surah. Itu tidak bisa mencegah orang dari fitnatud dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, itu istimewa. Maka di Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam 1 tahun itu 12 bulan. Keempat uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, maka di Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arasy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Separo wenni pintu langit dibuka. Jadi, yako meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi, yako meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Bengkulu Martapura itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikan iyaro napake wali amalannya. Tapi tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkeda ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada enam malam ini adalah hal khususnya. Kemudian, itu enam malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti fi akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa. Yanzilu Isa ibnu Maryam min manaratil baidha, itu kata hadis. Akan turun dari manaratil baidha untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya saya sempajang Jumat. Dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa isyae, sibawa yolona subuhe makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subuh lettu wattu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikiri. Narekko macella'ni matanna essoe, ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu, tatutu'ni balu-balu takoro. Atutu'ni. Aga pigau? Ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul a'udzu birabbil falaq, dan yang keempat adalah Qul a'udzu birabbin nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De nappettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anakta narekko meloni labu matanna essoe, menre bola dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yopo idi anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengngi mappoto. Samset gare. Itu yang terjadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi isyae, pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba ni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunat mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaat na pallawangenna mangaribi isyae, 20 rakaat, dua rakaat sidi pada salam. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat. Pallawangenna mangaribi isya. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namarega qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkedai Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabinne, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam saja itu sudah 120 tahun. Berarti kan 10, berarti 60 tahun. Jadi lalenna siulengnge taccata yako kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Itu baru sholat sunatnya. Sang umuru maponco tapi mabbarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuru'na umma supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillawanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah itu kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi ta di okko ya tapange, Desa Lumpia ya. Macilaka tongengi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar. Dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih ukuran anggota ya, maka dah, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakana mi, tuli paccallanna mi, tuli caina mi. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu, dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati." Umatna mopa nawa-nawai. Apa tuli masih lemmopi? Masih takut, belum selamat. Padahal Allah sudah jamin, 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi tidak diterima Puang Allah Ta'ala. Ya, dia mengatakan, daripada Nabi ta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabi ta, aja namalampe umuru'na umatku. Aja napada umatna mata berdahulu, umatna Nabi Musa, 1000 tahun umur. Umatna Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro umatku ya. Cukup 60, 70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 tahun. Ya umatna Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 tahun. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya tu. 15 taung lai tanai. Iya. Begitu. Tanya kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibua dosa, minimal 900 tahun berdosa. Asirara tu na taung madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Jadi namu engka salana de to metta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummakku, Puang. Willau'i. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Magai, Pak. Jadi iya ko dosa siddi kossoi, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Karena makkeda, nigi-nigi matana i decenna naiya tau salama iya. Tapi iya ko matana i jana naiya decenna, itu macilaka. Kadi gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100, namo ko 100 mui ciddi deceng musalama toko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui nakenna 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigaui ciddi deceng, mupagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabi, tapi iya ko dosa napigau ko, ciddi namucata. Coba. Mannia'mi bawang melo pigau deceng, kan memang na, namo de pernah jamai. Tapi iya ina pigau lalu mucata, iko de pernah jamai. Coba permintaannya Rasulullah. Tapi iyaronna ko manniai pigau dosa, na de najamai, pancaji decengeng. Iya ko purai tassala na toba, pappada-pada narekko de nengka tassala. Itu batena Nabi dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian yang ketiga, permintaan Nabitta. Iya tu Nabitta purai dulu ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembangan sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul. Nasaba ni ilullungeng lino. Kene kase purani putarakang lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi engka tu wettu matu makkua keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akkua mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Nah, ini pernah Pak Guru Nabitta. Cuma kadang ini dia ini curi. Karena pura lulungeng lino Nabitta, di tamaneng. Makanya Rasul itu tahu, ai, engka ummakku matu, okko tapange maka kuttu. Suruh massempajang, makitanga. Maka lessi massempajang, tellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suruh massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng, nisseng. Kamani semaneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, "Umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah." Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "Eh, Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah. Disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta millaui itu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro diolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta nesseng, makkeda iya ko haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitau jokka. Na appalanna massempajang ko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi iya ko haji mi bawang, ciceng mi lao sitau. Namu iyaro ko matu ko mega ni ummakku de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe, mattajeng te 10 taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sakka, perintah wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. De natu nalolongeng tau kasiasie. Millaui, kasih perintah sedekah. Cuma. Jadi itu turunanna apa? Haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada sholat lima waktu yang wajib, kemudian ada sholat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi ya idi magala e mampu. Nah, puasa sunnah na matu nassabari na masiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kuisuro massempajang sunnah, ya tau kuisuro mappuasa magala. Engka to tau kuisuro mappuasa nasanamai tu ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Jadi masing-masing engka tu de tu di makkeda ketiga anu de nengka napuasa sunnah, de namuasa Senin Kamis, de nengka jami. Cocok ni, tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai pada rupa tau makkeda, "Ai, de nengka runtu massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau." Jadi ukkui passidakkana matu nassabari na masei. Engka tau ukkui puasana nassabari na masei. Engka to tokki sempajang sunnahna nassabari na masei. Engka to tokki malappana atina nassabari na masei. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de nengka nappangewa ko bali bolana, tapi de napaja cere bainena. Pasti engka kekuranganna tau. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namu ustaz e. Iya tu ampe jarang ustaz paccoi bainena lo maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe." Makanya ini saya kasih tahu ki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, assempajang lalo. Nasaba kapa de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyamangi na molli, ko manyamangi na de nalo, sussai siseng nappa lo. Makiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna tuli manontong mani sinetron, sisenna macanri lakkainna nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai, makkedami, "Ollirengnga aja mupabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah." Iyanatu ampe upoda, makkeda iyako sogiki na de tasukkuru, tajani pasti bangkaroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya, iyapa nahusu batena millau doang narekko engka pasinga melo masinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, tapi karena Dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura ja, kada magi ji masemmeng sina de to sadi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja masussa, narekkanna ko paccoba makkoro. Bettuanna masemmengngi, mapeddi alelewe, aja tamasussa. Laringngi lao ri Puang Allah dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi ude iya katatapang, Puang. Alengnga asabbarakeng, Puang." Pakiro, tapalecei Puang Allah Taala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini. Iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde. Tappa kasi de wisseng dampengeng, pasti sapu-sapu. Karena kita merasa kasihan. Ko engka tadi getti cedde do cilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko-noko, manoko. Pasti lele ngaju nappa barang tambai, makko matoto Puang Allah Taala. Iya ko nalekko paccoba malemmae, natappa takko maddarekeko, maga ga bicarana, maga manaje nako, maneng kau tu makko capa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa makko capa de, nappa de natambai. Makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah malembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor itu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nilauwi Nabi. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding pake. Iyanatu ampai puasa kan engka, puasa Daud. Tennia je puasa te, kan puasana mi Nabi Daud. Cuma Daud makanja, jadi nillau Nabitta, jalai. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa essoe buka ko bajai, ko mappuasa ko Siningngi, buka ko Salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamisi. Itu di makkoro, si parella ni siesso mappuasa. Iya riaseng puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa putih. Tania puasa apa itu? Tania puasa Nabi itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wettunna yaddempereng pole suruga lao ko lino, mabolong maneng alelena. Mabolong maneng. Mappuasa siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa siesso bage tellu si watakkalena pute. Mappuasa siesso maneng alena. Yaitu puasa putih. Oh, 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saumin ayat puasa mutih, maka padai ko mappuasa siuleng bujur. Itu pahalanya, Pak. Coba. Ini magala mappuasa na zaman iyaro. Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkeda diki puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahala le setor. Pak, iyaro Nabitta ko malaporo malaika e mappuasai. Kapan itu di setor hari Kamis? Ka iyaro malaika e cica misi minggu mastor. Jadi ko Kamisi. Makanya ko millau dongi ko Siningngi, depa tu nai laporo, nappa icata. Esso Salasa tacata si, esso Araba icata si. Kamisi pi matu nappa ilaporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau doang berubah-ubah. Esso millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e mala saluto, nasaba depa laporo, na berubah si. Makkiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko meki tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining melo sapeda, sapeda matteru melo. Aja muganti, iya muassempajang si, lo siko sapeda. Namoje tu idi, ko engka anakta makkoro ipakotoro to. Ka anakta ele miki lo kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajana si, mabbelikang ka baju baru. Sisenna bajana si, mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu taliangi. Mana kena dilengi sa iya mamakkoni. Tapi ko engka anakta ele-ele, mabbelikang ka sapeda, meki jokka kantoro, mabbelikang ka sapeda. Siminggu mi tuli makkeda anakta belikang ka sapeda, narekko engka sapedata, pasti dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hamba dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau tongeng. Aja na pada ero, na esso Senin millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaikat mapeddi ulu to. Sedih sakaraki kan jadi lapor to. Begitu. Tapahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agamae. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi napuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso jajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, Nabitta magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Jadi itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi yako meki maccuri Nabitta, tappuasang esso jajiangetta. Yako esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Yako Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkeda Ki Haji Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasang esso jajiangenna degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejji mi dirissa kada esso aga to jaji. Tena dirissa esso aga ji. Iya. Tapi makkeda baik ni Ustaz, tuli mappuasa Sining apa kaya? Oh tidak, itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamanya. Siddi hadis dua hukumna. Esso Kamisi kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Yopi di ko to sukkuru to. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa kan dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, nasa itu pasalama nabiku, maka Nabitta saya lebih berhak bersyukur sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso Sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru'i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. De'na puasa. Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, iyasengnge tau sukkuru ka maddupa-rupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe passidekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu kuatanna tau ku panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli te manre nelo yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddimi wettu tololongeng appalang, iya nassara matu de sina tama. Iya na de nalo massempajang de talolongeng. Iyo poko yolli te manre ciceng mi panre 40 essona de nacappu kuatanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi ko tamaki warungnge, ite-ite makkadong karo kasi tau manulle ro macipi-cipi pakkalinoanna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki bakso, manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tu masekke. Engka tongeng tu tau makkasekke. Ete lala-lala matana siganrusu alena manre. Asa tudang-tudangi jolo wanre ya. Owe. Tau lemmu nyawana itu. Iya. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makura tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappa lenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu iyatu mallala sappa tau jolo. Engka pa naruntuk nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi iyaro na tau kasiasi, nappa manre to alena. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanre anrewe narekko de napura nassidekkang. Maka apa yang terjadi? De namene lao api manre watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekka'na, de nanre api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna okki laleng api, de nanre api. Itunumo, de'mi nanre. Makkeda magi, sipa'nami apie mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na apie, nasaba de namelo apie tunui anu mapaccing. Iyanatu nengka ko engka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. De tu nengka nakanre api. Biasa. Aja mau tersinggung, kan? Saya ingin kasih resep satu. Hadisnya. Biasa tangkalinga istilah mula badu to. Biasa. Mula badu. Biasa, Bu. Mula badu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbuka ko ele'na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula balu. Aga goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahang. Nala iyaro die nappa narakko ota, nappa nasillakeng. Aseng itaro, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, pole okko Nabi Ibrahim. Makkeda, "Iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ele, langsung mo sidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo." Iyanatu ampai kongka pangelli ko ele, i de tu namelo pagaratisi. Makkeda, "We de, meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli." De tona iya maneng, iyako 10.000, na 2.000 meme tassumbangeng, de namarigaga. Ambil 2.000 tapi niakangi pole koro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, de gaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakah. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae riolo mula balu. Iyo po anak monri narakko otai nappa nasillikeng. Pak, de napahang. De to nakko to atapangnge. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de agaga, de na memang kasola tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kaya mana itu napake? De gaga bacana. Keyakinanni. Wettunna ikeppung ko tentara de naga nonri lesse. Sidi palato keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattoka miati Pak Kahar, makkeda, "Iyaro sanjatae tau makkibuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namungkin yasi akkibuana tau, nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibuai." Lai tembak de nanre piluru, bajujunna mi sappo. Coba, de gaga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin aga keyakinanna. Makkeda namo massiddi sininna tau lino melo solangi ka ko de na Puang Allah Ta'ala de marigaga. De nakennai piluru. Dua ulama de gaga bacana tapi keyakinan. Iyo pona munri makai ke bacana tapi de gaga jaji. Gitu? Saba teddeng keyakinannya. Jadi, okko mitu abbo sewangnge, iyanatu ampai to panrita ko aga mi yanre. Aja ji nengka pamupu bae makkeda wae kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bembe dita nasau, dega takanang. De pa nanrei. Kan okko niro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Ini dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan manre bembe. Galak manre bembe. Tapi dia makan kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya kongka aga-aga memuanre, yakini bahwa likulli syai'in min nuri Muhammad. Degaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de napolokko Nur Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nur Muhammad. Kambing itu kan dari Nur Muhammad. Watakkalemu polokko tu Nur Muhammad. Masa Nur Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jaji iyanaro mettokeng ati. Makkeda polokko ko Nur Muhammad ipancaji, saya juga dari Nur Muhammad. Tamako musiruntu moncaji pak. Anre de nasolangi. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Aponco ladde bacana. Tapi ya bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Dia nomor, itu ulama kita mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, aga keistimewaan. Tahun baru ini 10 pertama yang istimewa, itu makanya disebut walayalin asyar. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ko 10 Muharram kan, maka ropa saya, maka Pak balu plastik. Balu ni bakoro, balu ni pasero, balu, tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passare ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero 10 Muharram, nala sima. De metto napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sima. Yopi di liba mi den risam. Ya ko melli passero 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sadena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi namanya matinro, nalagga itu passaringe napa napangolo yase. Napongolo yase itu didinna ko pasari, didi ko pasari gemma, gemma na napong riase. Napong riawe ejunna. Itu nala sima. Apa iya kongka panga, namo paramma aga napake. Iya nagessai ademu tetap sedding. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iyaro passeroe, nelli 10 Muharram, itu de napake, nagattung mi ki laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, pacuru itu ko tu laleng bempae. Kaka bempana tomatoa riolo, napacuru ko tu. Apa iya kongka paddissengeng nakiri te de nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero sigaro ko tu rawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi sibawa saji. Aga gunana? Iya ko napake takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba itu. Ko tu biasa asa makkeda nasubbu kalimpau. Iya itu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nak balanca tekko tu. Yopi di yalibami ni pasilappo. Tadi ni paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi, iya ko makkedai pemmali, berarti hikmah iya tu, tania hukum. Jadi, iya ko tajama iyaro, de tamadosa. Iya ko makkedai te pemmali, namoi pigau, de to tamadosa. Cuma engkami dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih, makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau i tollolongeng appalang, iya ko deni pigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau i rogiko. Iya ko de mupigau i lolongeng appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi, aja tetap pala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Masuki pole masigi, aja atau tetap pala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajenneki jolo, sunnah. Iya ko de tajenne, makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya na mega paccarama rubai ye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau, ide mu madosa. Ko makerro itu? Puraki masempa, madosa kate ko masuk pole masigi, naje abio na napala yolo, naje atau na napala yolo, de na madosa. Rogi mi. Apa engka appalakko je atau naje abio na napala yolo. Jaji de napigau, berarti rogi, tapi de na madosa. Yasengnge makruh. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau masuk pole masigi e, na aje atau na napala yolo bid'ah, isa neraka itu. Ko napalette telo ko bid'ah. Tapi iya ko makkedai makruh, de na nappangewang. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, tania na makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka sunnah, bid'ah. Iya meniro? Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pada pada pahanna? Ini mega tiap mangga kak penceramah bid'ah. Banyak. Ustaz bid'ah naseng ero. Dega dalelena. Makanya, upasang ya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah, itu mengakali. Oh, iya sengnge pamali, iya pigau i dosa, tapi iya ko mupigau i, baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Iya natu nangka tau makan. Igi tau masserri tengnga benni, masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Ina tu nah, karena itu kata mata temana betul. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali riwenni ko bola. Pemali yaluluka waju jumatangangnge pake. Pemali yaluluka waju ipake. Asa melo misessa. Pemali sanre okko daung pintue. Pemali pabbenni sessa saliweng bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre paliwa lima itu. Mega to manre makkoro. Kamanu okki olona, kabalo koro, bale melo naro, maliwa lima na makko. Pada eskavator lima. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, iya ko engka tau manre, de to napalliwengi limanna, iya meokko yolona nala, maka iya tu tauwe, tania alena murusu i dalle'na nangka pole. Tauwe memang to murusukeng. Tapi iya ko engka tau manre napalliweng limanna, de napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya pakai, makanya itu lari ke ilmu hikmah. Agapi, makkunrai ko manre de nawedding nabukka sumpanna ko makkemai. Iyami ko tim nabuka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Natutup timunna makon. Iyami ko timpui nabukkai. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutup mui makkunrai, natutup mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tabahani. Iya tu timu riase'na makkunrai, iya napengaruhi timu yawana. Iya. De mopa tapahangi makkunrai tongeng. Iya. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah was Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi itu ada semua. Sampai to Wajo kan napake. Itu cappu araba. Bagaimana toh? Padahal cuma kita kesalahan, nasaba yasengnge cappu araba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semana cappu araba. Padahal itu hanya sekali dalam satu tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, ini tiasa cappu araba. Karena 320.000 bala diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama satu tahun. Iya, makkeda to panrita pahikmai, aja mupigau acara koro. Aja mupabbotting nasaba onronna inno abalae. Iyanatu nangka yaseng sholat sunat dafil bala. Iya ko Jawae makkeda Rabu Wakkesa. Iya ko Ogie makkeda cappu araba. Iyo lengngula cappu araba. Padahal ciceng mi sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Tega be. Makkeda berarti maja iya Rasul, Ustaz. Oh, de, tania esso maja, cuma ditakdirkan hari itu bala diturunkan bertepatan pada hari itu. Tania esso maja. Walengi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na Metola, engka Sungi Mana Lolo koro maka sekkang. Iya ko rijanna pasae de gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena mage, maja koro. Tania lorongnge maja, iya mero essoe masekkangnge. Sama dengan hari tadi, tania essoe maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama satu tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro, ya mesti papahangiki. Pak, mega tu tau salah paham. Nasa majai ya. Pak, kebalikanna nasa makanjai berarti majai ya. De nakko gitu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari hum yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko apa de tu noni manu laiye ko de nita malaika. Tania manu birana, manu lai. Pak, itu ko manu bira makoto mi. De noni. Kega wettu noni manue, melo itama subuh, berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua, sekitar jam 12 malam atau 11.30, itu sepertiga malam, malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, itu manu itu magampang. Itu naka Nabitta, iya ko moni manu laiye, illau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya, iya tu ibadah, Pak. Magi nengka ibadah istimewa. Barakna. Subuh. Magi ro subuh na makanja. Iya ampai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sampai subuh disaksikan para malaikat. Iya tu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppa, lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppa itu. Ko subuh. Apa tau mateppa mi mulle mabbere jama subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna te ko subuh. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nanno malaikat e, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkeda pakkatoba, alhamdulillah. Tappa mangerro je. Kami matto atau macika memang ni matana natama sigi. Dari lalo katellu, katulu-tulu de pernah pajak pakkatoba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita. Kega wettu namamma tinroe. Biasa ko assara. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkarudduki. Biasa ko memang mangaribi itu cakkarudduki. Karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat. Rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Itu ampai ko engka tau makkeda de topa nappai mangaji tajo tinro-tinro cedde. Elepi itu nappai sedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangeng iya tu wettue, passidekka iya tu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loroi 10 sebbu, massidekka ko subuh 10 sebbu, tette yase passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahanni? Iya tu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyana tu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namo dua sabbu mega. Pak ketua tu tau nasi ade ulle po saraya tu sta subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100 sabbu marippe ni. Cocok sa, tapi rogi ki. Apa iya tu malaika e makhluk terhormat pada mi robot e. Iya ko massumbang dilodong, iya ko de tassumbang maka de istirahat tanggal 1 pas nilodong. Apa kiro? Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla katana. Namo dua sabbu mi, Pak, ko rutin moi karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahani? Aja na waktu dok mau kaya tapi sisami siminggu, sisami sulang. Tanggal 1, menyanyi mana malaikat itu? Accica mi milodong nasa istirahat. Kan makilo. Itu doa malaikat. Makanya sesekali itu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, depa napaja noki na ibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. Depa kasi na selesai tugasku catat ina nabaca si. Iya, tapi aja nopodangi ya. Cai matu malaikat makkeda iya nastasi mappagurung. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mengajarkan. Biasanya minta khusus orang saya kasih, maki. Engka tu dua tellu paddoangeng, memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladde, Said Al-Barki itu. Lo makkalompo jingnge lo bolana. Jaji ero jingnge makkalompo, natipung gawana, lo bolana Asi Barki. Napodangi makkeda, "He, Asi Barki. Iyaro wirid e mubacai onna, makkibbuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangengngi ko tauwe. Iya ko de to muappagguruangengngi ko tauwe, jaminanna de lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muappagguruangengngi ko tauwe." Coba. Apa iya ko nissengngi tauwe iya tu paddoangengnge manrasaka. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Iya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu. Pada di imangnge pegawai syara e nasaba ko mi masigi e monro tu. Jarang majjama, degaga waktu kesempatan mengurusi umat. Engka metto tu paddoangenna. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya, nengka modi okko tu kampongnge, pasti engka tau bawangi. Tapi tennia pegawai syara aja nakapake. Iya, tau mengurus agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, temi guru te pakai matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri, oh, ada jamaah kasih dikasih, maderri ka manu sedih. Makanya maderri rupa doang kalau salah dibaca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak, kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Tapalai. Ah, jangan tapalai. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Iya, tak ada engka nisseng ustaz. Sebenarnya ulama kita tahu. Cuma dia makkeda aja nanya Pak Guru mana, nalu mana nih betul. Itu jadi masalah. Iya, nama kutu makkareso. Itu pammasena. Tapi siddi upasana ladde ki, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya ko madosaki makkeda makkoka ustaz makkoka, ah, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu kagak tellu mempacci siseng. Mappangajamu tu matu sempajangi ko marepa ditajama. Apa pasti mapparingerrang? Makkeda we aga ro naseng te makkeda tuli lo salep lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kiro salah. Pasti mapparingerrang itu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Syukur laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul itu. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijami memang itu sempajang. Makanya tu kodang ko kata betta madari makkeda, ah, de, ampa sempajakku. Sempajakku. Leggamu mati tu sipa make tu ko mujamani sempajangi. Iya na mattemma na sempajangi, Pak, insyaallah. Iya mi ko makkeda paja Pak Boto napa massempajang, aku mati. Ampi kau. Ijamai sempajang. Na iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladde. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ku lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engkana doa musafir to. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang, nengka mo doa musafir. Coba. Kan sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana suruh Nabi to massempajang. Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami si pini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Taala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewa, na depa tu nilaporo, paddoangetta tengkana rewa. Nama-nama gare. Itu. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne assempajang ko masija. Apa de perantara malaikat itu langsung Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Taala untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Taala. Apa de tu gaga ibadah kecuali salat itu ndak ada campurannya. De na itu, de campuran, biasa de campuran. Iya ko mappuasa te nanontong televisi batal ga puasana? De. Tapi aja ni gare tanontong televisi tana batal. Lao ita Makkah melaksanakan ibadah haji. Nah, HP, de na batal hajinna. Maccurita, de na batal. Manre, de na batal. Tapi assempajang ni gare tanre napa maccurita. Tana batal. Jadi satu-satunya yang tidak bisa campur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau terbebas betul itu kecuali sholat. Iya ko to millau doa itu mangolo timorang, tapi ko to massempajang de na cocok. Nappa ni ko to millau doa, namo to massulara konco dia gitu. Tapi ko massempajang de na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka topa jenne. Coba. Itu kuncinya. Jadi ya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de napake perantara malaikat sempajang. Na iya mi mega tau de najamai. Meloi pemilihan presiden tau, siselle siuja. Meloi pemilihan kepala desa siselle siuja. Na maka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, tillau patunjuk ko Puang Allah Taala. Kega nacenningeng atitta iyanaro tatoddo. Aja nakkeda kega bawa macenning, gola kessi. No? Iya, natanai te serena so, kega na presiden mati pilih ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu dia tulis kega kega makanja. Pak dia pernah perintah. Maka dia ko peda kuena magampang, na Puang Allah Taala ni samala lo monri tu, assempajang sunnah hajat ko, assempajang sunnah istikharah, millau petunjuk, kegi-kegi macenning okko atimu iyanaro mutoddo. Iya matu ko suri monri tanai ko, nangka na pertanggung jawab, maka pura nak massempajang, na iya mero petunjuk, na ro jama, maka dia Puang Allah Taala salama iya takku. Pak iya nonri mappasanre. Iyo poko makkedaki, makkedai lanu makanja gare, kada engka koro lanu lala, lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mi tuli ita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook, tasalai YouTube, tasalai WA, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicarana YouTube kita, oh, make ke kutu makalasi tu. Alena mato maki gua anu makalele napa napallaga tau napa menonton. Iya make ke makokoe. Sapara mijana tau. Banyak. Oh, ya kuita mako apa. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia mako-mako, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dari kemudian engka. Nah, makanya Puang Allah Taala, we, ya tongan na renungan nggak takku malingi petunjuk. Iyo poko makanya yanu, makanya gare yanu, makanya angka to yanu gare iya nanti ya selalu manja hula, ada na pusa, ada na pacu pusa. Iya na mega mako pai, tapi dia tuh kata kota pange dia kata. Pada ibu-ibu kota pange, ya kong kesusahan dia na pertama ko Facebook. Apa massempajang? Makai ka tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatama ko Facebook e, hatiku menyesal. Puh. Nappa makkibua gambara lope-lope reppa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Engkani ro ganggu, tappa natarini komentar yawana, sabar sai. Iya. Iya manenna tu. Iya. Iya betul, Pak. Makkokko urusanna te mana mani nissa. Nissa mana urusanna te? Lettu Malaysia nissa kerian mau tangko Jakarta nasa. Purna bo sapeda yano ko Surabaya. Mapeddi do cilina yano ko Jupandang. Engka yano nasa mapeddi iso ko Tabo. Wih, nissa mana engka lakena jamba-jamba di nissa. Padahal sibola ini. Gara-gara HP. Ya, tapi dia tu gaga ko budi. Hah? Degaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Siaga ni, Pak? Sijanna macerama lebbi. Tette serani liwe. Maki, walengngi kunci. Nasaba iyaro Nabitta puraki dilodong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya berat. Kenroki mitau. Makkeda ko to melo mate mitauka. Nabitta sudah meminta, aja puttalengngi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut ku iya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut ku iya, aja kamu torong umatku. Puang Allah Ta'ala de Muhammad. Setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu sampai meneri ku kampungnya engka imang, maja nengka imang tellungngesso ipamadang napa mate sessa paga, mapi nengka paboto we sanre-sanre ni naleppu. Biasa makkeda tei, salama ipabotoe, macilaka ku imang. Nasaba iya mero mita. Manengka imang makko pura sipamadang matinro si. Ih, naseng alena imang, pikko aje, passempajang ke jero anu paboto e, liu-liumi, nateppa labe, nyameng pega. Makkedani salama ipabotoe, macilaka ku imang. Apa iya mero ita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga diruntuh padahal musimnya. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawala memang nyokko lino sehingga matu isuri monri upatterru mitama surugaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau laibantu, padahal tau liwa jana. Makkeda malaikat, maneng kamu bantu pun tau liwa jana. Makkeda Puang Allah Ta'ala, engka decenna, lawala memang ni okko lino sehingga de nagana lolongeng ko suruga. Itu penting. Jaji aja tita silempu ipu imang ko madangi nappa maka ji imang patangngesso pamadang nappa leppu. Manggiro pe pabotoe de namadang na salama de. Wedding jaji iyatu to yale memang ni bonusna. Okko sure monri le galullu ni matteru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan lihat secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai Nabitta nillaui. Makkeda kendo siki mitau, iyampe aja ta mitau mate. Makkeda ki laleng kuburu mitau, napurani naisseng Nabitta, dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng Nabitta? Baca suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubaca mu iyatu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasengi tabaca lalo suratul Mulk, tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni, satu kali saja. Cicemmu. Tabaca. Iya ko taamalkan iyatu, salah satu juga kelebihannya membaca suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iyatu tau de nanre tana. Ko nabaca suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Samo tabaraka to? Iya. Kenro siki mitau. Ko padang mahsyar. Nabi sampaikan, siapa yang membaca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula tiga kali atau tujuh kali, iyatu tauwe siakkatenniangeng lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapalak mo to? Tapalak mo? Tapalak i? Muhammad. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala, okkui atinna iyatu tau bacangi napatama, sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iya ko engka tau maderri tabbarebba arona tassela na degaga marigaga, tasuro baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iya ko engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuro baca, iya to tu pabburana. Makkeda itu te syahadat pammulang, iya matu tu namassu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalak ni to? Kenro siki mitau. Okkoki neraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, itu saya kasih tahu rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna neraka. Makanya tu engka tu Nabi dikkalasiangi malaikat. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi kan dekat sekali tuh dengan Allah itu. Napodangi malaika'e makkeda maga ro peddina ko to mate. Makkeda malaika'e, mapeddi. Nasang bunuh ka gare. Dalam kisah itu. Pamate ka gare. Makkeda malaika'e, de na cocok naseng de. Minta izin kepada Allah. Pamate ka, meka rasakan. Setelah dia dicabut nyawanya. Purai pamate, naseng tika gare lo neraka jokka-jokka. Lo mita neraka. Maccanni ko neraka nasai massu ka dulu monro ko bahaya ko. Masessa. Naseng tika gare lo suruga. Sisenna iti lo suruga, naseng ya okko na melo monro, de' name massu. Sampai itu tidak mau keluar. Naseng de' massu, makkeda malaika e de', naseng de', okko na me monro, manyameng ya okko. Makkeda malaika de', na cocok tama te ko de' na pole neraka, naseng masa pole ni ona sibawa koro. Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui, naruntui pajjagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De' natanai malaikat, neraka memang to langsung natanai Nabitta. He neraka, meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummakku na de' natama koe? Coba. Aga naseng neraka, engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummakmu Muhammad, nabacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Akkatellu, aka aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca itu. Istighfar jolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma antas salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan, ajirna minan nar. Karena itu hadis memang neraka yang minta. Itu sederhana sekali, Pak. Karena begitu istighfar katellu. Nasaba tellu dosana passempajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa garakan de' nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namo pada ganna busa wae ko tasi'e dosa engka tu nadampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma antas salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna nassempajang. Jaji ko engka tau de' nabacai nadde, de' na, tapi tau mabo. Apa nasengi sukku di badanna nappa madde. Iya. De' to gaga ko makkoro di. Iya. Iyaro idi de' tabaca, de' namarigaga ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro to monroe baca. Kamake ga tau makkuatu, iyami najamai naseng cocok, najamai te salamano. Iya. Tapi de' to gaga ko tapangi de' gaga. Hukkumi kampokku makega. Kemudian, aga pitonroi? Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkasnya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Eh, Puang." Dia minta itu. "Eh, Puang. Kan iyaro agaga asalamakeng. Dari semua ibadah hambaku, itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk umatku." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Pakipe Muhammad, suroi ummakmu bacai akka essoi, akka cicak wenni." Suroi baca iya paddoangeng akka cicak ko essoi, akka cicak wenni. Iya ko nabaca mui cicak ko essoi, iya pajaming ise surugai. Ko mate iya tesso. Iya ko wenni na, namate pajaming ise suruga. I Puang Allah Ta'ala jaming. Inilah doa yang menyebabkan ibu sampai boro matanna ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda ibellisi, "Degaga nabi la yale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Napanrasa-rasa to membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iyaro, tapala lalui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Ya ko rewaki matu lao bolata, ka istighfar, mubba iya tu. Tapala iya, tapala, tabaca ciceng ko essoi, tabaca ciceng. Itu yang menjadi dari Allah. Namu iyaro mammadai. Iya ko demo patulle iyaro makkeda, "Wih, demo paulle iya tu, Ustaz." Maka reji deni apala malampe ladde. Engka paddoangeng kaminang maponco. Walengi. To? Paddoangeng de naga coponco. Iya ko iya mopa de tapala makunru tongi. Salawa lokko nabitta. Itu yang dipakai. Salawat ena. Itu doa yang paling pendek. Magi wakkeda paddoangeng salawat, karena salawat itu dua unsurnya. Iya tu salawat e, Pak, ciddi lari lokko Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lokko Nabitta. Jadi iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaikat mala iyaro, natilokko kiburu'na Nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi iya tu salawat e dua bendaharana. Catatanna, satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntu ko surimonri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita kali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawat e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iya tu ko de nassalawat lao ri Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Makkeda kega na Ustaz, "Allahumma sholli ala Muhammad," silakan. Cuma iya ko iya apa, upakeangi Sayyidina. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Guru saya memberitahu, tadi Sayyidina. Pak, ko makkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad, de sekali Muhammad ni gaji tu muaseng. Maka tiga la Muhammad Akbar, la Muhammad Yusuf, la Muhammad Gafur, la Muhammad mana muatu. Iyo, ko makkeda Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu, Pak. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapi gaiwi tabaca dalam setiap hari. Namu iya mero matteru tabaca, karena itu perbendaharanya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Acilakappa idi ku iya mopa de tulle pake. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangkat ya salawat Jibril. Iya tu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya manna ro tabaca. Masseringi sallallahu ala Muhammad. Iya manna ro tabaca matteru. Iya ku iya mopa ro de tullei, atitta bawang natapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ku iya mopa ro de tulle mate bawang. Takira iya napamolongengi, mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupetturannu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nillau Nabitta ku yolona Puang Allah Ta'ala. Agampangengi kasi ummakku, gampangi. Jangan kau persulit. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Itu kanja'na, Pak. Jadi salama ki tu. De nametta ki tu to, tapi panutup. Ko de gaga tulle mala caramaku mappamula, pammulanna lettu cappana, iya idi pabbere jamaah upasengi, apa sisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng ko sempajang loroe, attokangi ati massempajang assara. Iya ko suju paccappureng ko sempajang assarae, attokangi ati untuk massempajang mangaribi. Iya natiasa sempajang teppettu. Apa narekko pura إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء وفي الأرض وفي البحر وكلهم مخصوصين جميع الدين وكلهم مشايخنا مشايخ المشايخ وإلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونذيرا، قوله الفصل وحكمه العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رءوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، وبالخصوص Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak Insya Allah, saya bersyukur bisa silaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, ukku ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas, itu istimewa. Surah istimewa. Walaupun sininna surah ku ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususnya. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Kade Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnatud dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah itu satu surah. Itu tidak bisa mencegah orang dari fitnatud dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu istimewa. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir Surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam 1 tahun itu 12 bulan. Eppa uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada 6 malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, makkeda Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arasy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Safaro wenni pintu langit dibuka. Jadi, yako meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi, yako meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Bengkulu Martapura, itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada 6 malam itu, tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikan iyaro napake wali amalannya. Tapi tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkeda ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada 6 malam ini adalah hal khusus ya. Kemudian itu 6 malam. Dalam 1 minggu itu ada 1 hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti fi akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa. Yanzilu Isa ibnu Maryam min manaratil baidha, itu kata hadis. Akan turun dari manaratil baidha untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya saya sempajang Jumat. Dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau berzikir. Pallawangenna mangaribie sibawa isyae, sibawa yolona subuhe makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subuh lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu, tatutu'ni balu-balu takor. Atutu'ni. Aga pigau? Ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul a'udzu birabbil falaq, dan yang keempat adalah Qul a'udzu birabbin nas. Empat surah ini. Ko macella ni matanna essoe, melo ni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De napettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anatta narekko melo ni labu matanna essoe, menre bola dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yopi di anak-anakta ko melo labu matanna essoe, masuk manengi mappoto. Sunset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi isyae pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba ni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunat mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaat na pallawangenna mangaribi isyae, 20 rakaat, dua rakaat sini pada salam. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Lai bangungengi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat, pallawangenna mangaribi isya. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namarega, qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkeda Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 tahun mettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam saja itu sudah 120 tahun. Berarti kan 10, berarti 60 tahun. Jadi lalenna siulengnge taccata yakko kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Itu baru sholat sunatnya. Sang umuru maponco tapi mabbarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuruna umma supaya tidak panjang. Nabitta memang to millauwi. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah itu kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigita e di okko ya tapange, desa rumpia ya. Macilaka tongengi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar. Dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih kudat anggota ya, makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakanami, tuli paccallanami, tuli cainami. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu, dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati." Umma'na mopa nawa-nawai. Apa tuli masih lemmopi? Masih takut, belum selamat. Padahal Allah sudah jamin, 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi tidak diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, daripada Nabi, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku. Aja napada umma'na mata berdahulu, umma'na Nabi Musa, 1000 taung umuru. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro ummakku ya. Cukup 60, 70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya tu. 15 taung lai tanai. Iya. Begitu. Tania kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibbua dosa, minimal 900 tahun berdosa. 900 na taung madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibbua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Jadi namu engka salana de' to metta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummakku, Puang. Willau'i. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Magai, Pak. Jadi iya ko dosa siddi ko essoi, makkibbua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Karena makkeda, nigi-nigi matane i decenna naiya tau salama iya. Tapi iya ko matane i jana naiya decenna, itu macilaka. Jadi Gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100, namo ko 100 mui ciddi decemmu salama toko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui nakenna 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalih." Iya ko pigaui ciddi deceng, mupagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabitta, tapi iya ko dosa napigau, Puang, ciddi namucata. Coba. Mannia'mi bawang melo pigau deceng, kan memang na, namo de' pada jamai. Tapi iya ini pigau lalu mucata, iko de' pada jamai. Coba permintaannya Rasulullah. Tapi iya ronna ko manniai pigau dosa, na de' najamai, pancaji decengeng. Iya ko pura tassala natoba, pappada-pada narekko de' nengka natassala. Itu batena Nabitta. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Iya tu Nabitta purai dulu ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembangan sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul. Nasaba ni ilullungeng lino. Kene kase purani putaraka lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkua keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akkua mupigau e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Nah, ini pernah Pak Guru Nabitta. Cuma kadang ini dia ini accuri. Karena pura lullungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya Rasulullah itu tahu, ai, engka ummakku matu okko tapangnge maka kuttu. Suruh massempajang, makkitanga. Maka lessi massempajang, tellumi aya nabaca naroko. Engka to matu suruh massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng, nisseng. Kamu nisseng maneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, "Umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah." Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "Eh, Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah. Disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta millaui iyatu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro diolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta nisseng, makkeda iya ko haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitau jokka. Na appalanna massempajang ko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi iya ko haji mi bawang, ciceng mi lao sitau. Namu iyaro ko matu ko mega ni ummakku de nanulle jokka marengnge. Padani makkokkoe, mattajeng te 10 taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sakka, perintah wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. De natu nalolongeng tau kasiasie. Millaui, kasih perintah sedekah. Coba. Jadi itu turunanna, Pak, haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada sholat lima waktu yang wajib, kemudian ada sholat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi ya idi magala e mampu. Nah, puasa sunnah na matu nassabari na masiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kuisuro massempajang sunnah, ya tau kuisuro mappuasa magala. Engka to tau kuisuro mappuasa nasanamu itu ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Jadi masing-masing engka tu de tu tau di makkeda ketiga anu de nengka napuasa sunnah, de na muasa ning Kamis, de tu nengka najami. Cocok ni, tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai pada rupa tau makkeda, "Ai, de nengka runtu massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau." Jadi ukkui passidakkana matu nassabari na masei. Engka tau ukkui puasana nassabari na masei. Engka to tokki sempajang sunnahna nassabari na masei. Engka to tokko malappana atinna nasaba de namasei. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de kenapa ngewa ko bali bolana tapi de napaja cere bainena. Pasti engka kekuranganna tau. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namu ustaz e. Iya tu ampe jarang ustaz paccoi bainena lo maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nilaui, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe." Kanya ini saya kasih tahu ki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, assempajang lalo. Nasaba kapang de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyamengngi na, molli ko, ko manyamengngi na de nalo, sussai siseng nappa lo. Makiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna tuli manontong mani sinetron, sisenna macanri lakkainna nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda, Nabitta callai makkedami, "Ollireng aja umpabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah." Iyanatu ampe aku dah, makkeda iya ko sogiki na de tasukkuru, tajani pasti bangkaroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppe ko narekko engka masalah nahadapi. Iya, iyapa nahusu batena millau doang narekko engka passinga melo massinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, karena dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura ja, kada magi ju masemmeng sina de to sadi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja susah narekkanna ko paccoba makkoro. Bettuanna masemmengngi mapeddi alelewe, aja tamasussa. Laringngi lao ri Puang Allah dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi de iya katatapammu, Puang. Alengnga asabbaraka, Puang." Pakiro, tapaleci Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini. Iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde. Tappa kasi de wisseng dampengeng, pasti sapu-sapu. Karena kita merasa kasihan. Ko engka tadi getti cedde do cilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko-noko, manoko. Pasti leleng aju nappa barang tambai, makko matotu Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko paccoba malemmae, natappa takko maddareke ko, maga ga bicarana, maga manaje nako, maneng ko tu makko capa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa makko capa de, nappa de natambai. Nah, makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah malembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor gitu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nilaui Nabi. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding pake. Ah, iyanatu ampai puasae kan engka. Puasa Daud. Tennia je puasa te, kan puasana mi Nabi Daud. Cuma Daud makanja, jadi lau Nabitta, jeleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa sui buka ko bajai, ko mappuasa ko Siningi, buka ko Salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamisi. Itu di makkoro, si parella mi sesso mappuasa. Dia rasa puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa putih. Tania puasa itu, tania puasa Nabi itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wettunna yaddempara pole suruga lao ko lino, mabolo maneng alelena. Mabolo maneng. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena mapute. Mappuasa si siesso mapute maneng alena. Yaitu puasa putih. Oh, 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saumin ayat puasa mutih, maka padai ko mappuasa siuleng bujur. Itu pahalanya, Pak. Coba. Jadi magala mappuasa na jamani iyaro. Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkeda diki puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahala le setor. Pak, iyaro Nabitta ko malaporo i malaika e mappuasai. Kapa Itu disetor hari Kamis. Ka iyaro malaika e cicami siminggu mastor. Jadi ko Kamis i. Makanya ko millau doangi ko Siningi, depa tu nai laporo, nappa icata. Esso Salasa tacata si, esso Raba icata si. Kamis pi matu nappa ilaporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau doang baru-baruba. Esso millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e malasa luto, nasa depa laporo, na baruba si. Makkiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko meki tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining melo sapeda, sapeda matteru melo. Aja muganti, iya muassempajang si, lao siko sapeda. Namoje tu idi, ko engka anakta makkoro, makkotoro to. Engka anakta ele miki lao kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajana si, mabbelikang ka baju baru. Sisenna bajana si, mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu taliangi. Pada kena dilengi saya mamakkoni. Tapi ko engka anakta ele-ele, mabbelikang ka sapeda, meki jokka kantoro, mabbelikang ka sapeda. Siminggu mi tuli makkeda anakta belikang ka sapeda, narekko engka sapedata, pasti dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hamba dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau tongeng. Aja na pada ero, na esso Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaikat mapeddi ulu to. Sedih sakaraki kan jadi lapor to. Begitu. Tapahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agamae. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi napuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso jajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, Nabitta magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Jadi itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi yako meki maccori Nabitta tappuasang esso jajiangetta. Yako esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Yako Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkeda Kiai Hamid Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasang esso jajiangenna degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejji mi di desa kada esso aga to jaji. Ena ni risa esso aga ji. Iya. Tapi makkeda baik ni Ustaz, tuli mappuasa Sining apa kaya? Oh tidak, itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamanya. Siddi hadis dua hukumna. Esso Kamisi kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru i mappuasai. Yopi di ko to sukkuru to. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa kan dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, nasa itu pasalama nabiku, maka Nabitta saya lebih berhak bersyukur sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso Sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. Dena puasa. Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, iyasengnge tau sukkuru ka maddupa-rupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iya tu mappanrewe pasti dakka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu kuatanna tau ku panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli te manre nelo yomolli yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddi mi wettu tololongeng appalang, iya nassara matu de sinatama. Iya na de nalo massempajang de talolongeng. Iyo poko yolli te manre ciceng mi panre 40 essona de nacappu kuatanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi e ko tamaki warungnge, ite-ite makkadong karo kasi tau manulle ro macipi-cipi pakkalinoanna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki baso manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tamasikke. Katonga tu tau makasekke. Kete lala-lala matana siganrusu alena manre. Asa tudang-tudangi jolo wanre ya. Kowe. Tau lemmu nyawana itu. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makura tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappalenna anre, Nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre. Pasti massu iyatu mallala sappa tau jolo. Engka pa naruntuk nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre. Manre pi iyaro na tau kasiasi, nappa manre to alena. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanre anrewe narekko de napura nassidekkang. Maka apa yang terjadi? De namene lao api manre watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekke'na, de nanre api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna okko ilaleng api, de nanre api. Itunumo, demi nanre. Makkeda magi, sipa'nami apie mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na apie, nasaba de namelo apie tunui anu mapaccing. Iyanatu nengka ko engka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. De to nengka nakanre api. Biasa. Aja mo tersinggung, ah. Saya ingin kasih resep satu. Pandisengnya. Biasa tangkalinga istilah mula badu to. Biasa. Mula badu. Biasa, Bu. Mula badu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbukka ko ele'na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula badu. Age goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahang. Nala iyaro die nappa narekko ota, nappa nasillakeng. Aseng itaroi, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, pole okko Nabi Ibrahim. Makkeda iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ele, langsung mo sidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo. Iyanatu ampai ko engka pangelli ko elei, de tu namelo pagaratisi. Makkeda, "We, de meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli." De to na iya maneng. Iya ko 10 sabbu, na 2 sabbu meme tassumbang, de na marigaga. Ambil 2000 tapi niakangi pole ko tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, de gaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakah. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae riolo mula balu. Iyopo anak monri narakko otai nappa nasillikeng. Pak de napahang. De to nakko to atapangnge. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de agaga, de na memang kasola tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kaya mana itu napake? De ga bacana. Keyakinan nih. Wettunna ikeppung ko tentara de naga nonri lesse. Sidi pala to keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani natto kami ati Pak Kahar, makkeda, "Iyaro sanjatae tau makkibuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namungkin yasi akkibua na tau nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkalekku. Na senjata tau mi makkibuai." Lai tembak de nanre peluru, bajujunna mi sappo. Coba, de ga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin aga keyakinanna, makkeda namo massiddi sininna tau linoe melo Puang Allah Ta'ala de marigaga. De nakennai peluru. Dua ulama, de gaga bacana tapi keyakinan. Iyopo nak munri makai ke bacana tapi de gaga jaji. Gitu? Sebab tedding keyakinannya. Jadi, okko mi tu abo siwange, iyanatu ampai to panrita ko aga mi yanre. Aja ji nanteppa mupu bae makkeda wae kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bembe ni tanah sau, de ga takanang. De pa nanre. Kan okko niro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Yang dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan manre bembe. Galak manre bembe. Tapi dia nakana kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya ko engka aga-aga memuanre, yakini bahwa likulli syai'in min nuri Muhammad. Degaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de napolokko Nur Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nur Muhammad. Kambing itu kan dari Nur Muhammad. Watakkalemu polokko tu Nur Muhammad. Masa Nur Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jaji iyanaro metokang ati. Makkeda polokko ko Nur Muhammad ipancaji, saya juga dari Nur Muhammad. Tama ko musiruntu moncaji pak. Anre de nasolangi. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Maponco ladde bacana. Tapi ya bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Ini nomor, itu ulama kita mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Massalawat. Kemudian, aga keistimewaan tahun baru ini, 10 pertama yang istimewa. Itu makanya disebut walayalin asyr. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ko 10 Muharram kan, oh, maka ropa saya, maka pabbalu plastik. Baluni bakoro, baluni pasero, balu, tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passare ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero 10 Muharram, nala sima. De metto napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sima. Yopi dijelli bami de rissang. Ya ko melli passero 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sedena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi na memang tinro, nalegga itu passarengnge napa napangolo yase. Napangolo yase itu didinna ko passare, didi ko passare gemma, gemma na napangolo yase. Napangolo rewe ejunna. Itu nala sima. Apa ya ko engka panga, namo paramma aga napake, ya nagessai ademu tetap sedding. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iyaro passeroe, nelli 10 Muharram, itu de napake, nagattung mi ku laleng dapurenna. Tapi ya namelo matinro, nacuru itu ku laleng bempa. Kaka bempana tau riolo, napacuru ko tu. Apa ya ko engka paddissengeng nakiri, te de nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero sigaro ko tu rawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko napake takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba itu. Ko tu biasa-biasa makkeda nasubbu kalimpau. Iya itu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nabbalanca tekko tu. Yopi dijelli bami dipasilappo. Tadi dipaham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi, iya ko makkedai pemmali, berarti hikmah iya tu, tania hukum. Jadi, iya ko tajama iyaro, de tamadosa. Iya ko makkedai te pemmali, namoi pigau, de to madosa. Cuma engkami dampakna ko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih, makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau i tololongeng appalang, iya ko de nipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau i rogiko. Iya ko de mupigau i lolongeng ko appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi, aja tetap pala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigie, aja atau tetap pala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iya ko de tajjenne, makruh. Jadi yasengnge makruh, kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya na mega paccarama rubai ye. Kebalikanna sunnah, bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau i de mumadosa. Ko makerro itu? Puraki massempa, madosa kate ko massu pole masigi na je abio na napala yolo, na jato na napala yolo, de na madosa. Rogi mi. Apa engka appalakko je atau na je abio na napala yolo. Jaji de napigau berarti rogi, tapi de na madosa. Yasengngi makruh. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau massu pole masigie, na aje atau na napala yolo bid'ah, isa neraka itu. Ko napalette telo ko bid'ah. Tapi iya ko makkedai makruh, de na nappangewa. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, ternyata makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka sunnah, bid'ah. Iya mani ro? Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de na pada pahanna. Ini mega tiap mangga ka paccarama bid'ah. Banyak. Ustaz bid'ah naseng ero. Degaga dalelena. Makanya, upasang ya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah, itu mengatakan Ali. Oh, iyasengnge pamali, iya pigau'i dosa, tapi iya ko mupigau'i, baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Iyanatu nangka tau makkeda, igi tau masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Iyanatu nakkeda, itu kata mata temani betul. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali ri wenni ko bolae. Pemali yalluluka waju jumattangang ipake. Pemali yalluluka waju ipake. Asa melo misessa. Pemali sanre okko daung pintue. Pemali pabbenni sessa saliweng bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre paliwa lima itu. Mega to manre makkoro. Kamanu kiolo nang kabalo koro bale melo naro maliwa lima mako. Pada eskapator lima. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, iyako engka tau manre, de' to napalliwengngi limanna, iya meokkoi yolona nala, maka iyatu tauwe, tania alena murusu i dalle'na nangka pole, tauwe memang to murusukeng. Tapi iyako engka tau manre napalliweng limanna, de' napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de' tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya itu lari ke ilmu hikmah. Kayak agapi, makkunrai ko manre de' nawedding nabuka sumpanna ko makkemai. Iyami ko tim nabuka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De' nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Nah, tutup timunna makon. Iyami ko timpui nabukai. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutup mui makkunrai, natutup mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tapahani? Iya tu timu riase'na makkunrai, iya napengaruhi timu yawana. Iya. De' mopa tapahangi makkunrai tongeng. Iya. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah was Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi itu ada semua. Sampai tu wajo'e kan napake. Itu cappu araba. Bagaimana toh? Padahal cuma kita kesalahan. Nasaba yasengnge cappu araba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semana cappu araba. Padahal itu hanya sekali dalam satu tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, ini tiasa cappu araba. Karena 320.000 balak diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama satu tahun. Iya, makkeda itu panrita pahikmah, aja mupigau acara koro. Aja mupabbotting nasaba onronna inno balae. Iyanatu nangka yaseng sholat sunat daf'il bala. Iya ko Jawae makkeda Rabu Wakkesa. Iya ko Ogie makkeda cappu araba. Iyo lengngula cappu araba. Padahal ciceng mi sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Iya, Le. Makkeda berarti maja iya Rasul, Ustaz. Oh, de', tania esso maja, cuma ditakdirkan hari itu balak diturunkan bertepatan pada hari itu. Tania esso maja. Walengi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na metola, engka sumi mana lolo ko rumah kesekkang. Iya ko rijanna pasae de' gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena magai, maja koro. Tania lorongnge maja, iya mero essoe masekkangngi. Sama dengan hari tadi, tania essoe maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama satu tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro. Ya mesti papahangiki. Pak mega tu tau salah paham. Nasa majai ya. Pak kebalikanna nasa makanjai berarti majai ya. De' nakko. Gitu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko apa de' tu noni manu laiye ko de' dita malaika. Tania manu birang, manu lai. Pak itu manu birang makotok ni. De' noni. Kega wettu noni manue? Melo itama subuh, berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua, sekitar jam 12 malam atau 11.30, itu sepertiga malam, malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, itu manu itu magampang. Itu nakka Nabitta, iya ko moni manu laiye, illau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya, iya tu ibadah, Pak. Magi nengka ibadah istimewa, barakna. Subuh. Magi ro subuh na makanja. Iya ampai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sempajang subuh disaksikan para malaikat. Iya tu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppe' lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppe' itu. Ko subuh. Apa tau mateppe mi mulle mabbere jamaah subuh itu. Magai, magampang ladde matinro matanna te ko subuh. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nanno malaikat e, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkeda, "Alhamdulillah." Tappa mangerro je. Kami matoa tau, macika memang ni matana, natama sigi. Dari lalo katellu, katulu-tulu, depa napaja pakkatobba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita. Kega wettu namamma tinroe. Biasa ko assara. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkarudduki, biasa ko memang mangaribi itu cakkarudduki, karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat, rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Itu ampai ko engka tau makkeda de topa nappai mangaji tajo tinro-tinro cedde. Elepi itu napesedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangengnge iya tu wettue, passidekka iya tu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loroi 10.000, massidekka ko subuh 10.000, tette yase passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahanni? Iya tu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyanatu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namo 2.000 mega. Engka to tu tau naseng iya de ulle po sarai tu sta subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100.000, marippe ni. Cocok sa, tapi rogi ki. Apa iya tu malaika e makhluk terhormat, pada mi robot e. Iya ko massumbang nillau doang, iya ko de tassumbang maka de istirahat, tanggal 1 pas nillau doang. Apa kiro? Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Taala, iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla katana. Namo 2.000 mi, Pak, ko rutin moi karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahani? Aja na waktu dok mau kaya tapi sisami siminggu, sisami sulang. Tanggal 1, menyanyi mana malaikat itu? Taccica mi millau doang nasaba istirahat si. Kan makkiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali tu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, depa napaja noki na ibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. Depa kasi na selesai tugasku, catat ina nabaca si. Iya, tapi aja nopodangi ya. Cai matu malaikat makkeda iya nastasi mappaggurung. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak, Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mengajarkan. Biasanya minta khusus orang saya kasih. Makin. Engka tu dua tellu paddoangeng. Memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladde, Said Al-Barki itu, lo makkalompo jingnge lo bolana. Jadi ero jingnge makkalompo, natipung gawana, lo bolana Asi Barki. Napodangi makkeda, "He, Asi Barki. Iyaro wirid e mubacai onna, makkibbuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangengngi ko tauwe. Iya ko de to muappagguruangengngi ko tauwe, jaminanna de lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muappagguruangengngi ko tauwe." Coba. Apa iya ko nissengngi tauwe iya tu paddoangengnge manrasaka. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Iya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu. Pada di imangnge pegawai syara' nasaba ko mi masigi monro tu. Jarang majjama, degaga waktu kesempatan mengurusi umat. Engka metu tu paddoangenna. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya, nengka modi okko tu kampongnge, pasti engka tau bawangi. Tapi tania pegawai syara' aja natapake. Iya, tau mengurus agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, temi guru te pakai matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri, oh, ada jamaah kasih dikasih, maderri ka manu saya. Makanya maderri rupa doang kalau salah dibaca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak, kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Tapala. Ah, jangan tapala. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Ije takkeda, engka nisseng ustaz. De, sebenarnya ulama kita tahu. Cuma dia makkeda aja nanya Pak Guru mana, nalomo maneng itu. Itu jadi masalah. Iya, nama kuttu makkareso. Itu pammasena. Tapi ciddi upasana ladde ki, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya ko madosaki makkeda makkoka ustaz makkoka, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu gaga tellu mun paccisi seng. Mappangajamu tu matu sempajangi ko marepa ni tajama. Apa pasti mapparingerrang. Makkeda we aga ro naseng te makkeda tuli lo salep lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kiro salah. Pasti mapparingerrangi tu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Syukur laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul itu. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijami memang itu sempajang. Makanya tu kodang ko kata obat tama dari makan makan, de ampa sempajakku. Sempajakku. Leggamu mati tu sipa make tu ko mujamani sempajang. Iya na mattemma na sempajang, Pak, insyaallah. Iya mi ko makkeda paja Pak Boto napa massempajang aku mati. Ampi kau. Ijamai sempajang. Nah, iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladde. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ku lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engka na doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang, nangka mo doa musafir. Coba. Kan sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana suruh Nabi to massempajang? Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami sipini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewa, na depa tu ni laporo, paddoangetta tengka na rewa. Nama-nama gare. Itu. Iyana tu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne, assempajang ko masija. Apa de perantara malaika itu langsung Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Apa de tu gaga ibadah kecuali sholat, itu ndak ada campurannya. De na itu, de campuran, biasa de campuran. Iya ko muappuasa te nanontong televisi batal ke puasana. De, tapi aja ni gare tanontong televisi tana batal. Lao ita Makkah melaksanakan ibadah haji. Nah, HP, de na batal hajinna. Maccurita, de na batal, manre, de na batal. Tapi assempajang ni gare tanre napa maccurita. Tana batal. Jadi satu-satunya yang tidak bisa campur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau, terbebas betul itu kecuali sholat. Iya ko to millau doa, itu mangro timorang, tapi ko to massempajang de na cocok. Nappa ko to millau doa, namo to massulara konco jaji to. Tapi ko massempajang de na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka topa jenne. Coba. Itu kuncinya. Jadi, iya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de napake perantara malaika, sempajang. Na iya mi mega tau de najamai ye. Meloi pamilihan presiden tau, siselle siuja. Meloi pamilihan kepala desa siselle siuja. Na maka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, tillau patunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakkeda kega bawa macenning, bola kessi. No? Iya, natanai te serena so, kega na presiden mati pilo ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu dia tulis kega kega makanja. Pak dia pernah perintah. Makanya ko peda kuena magampang, na Puang Allah Ta'ala ni samana lo monri tu, assempajang sunnah haja ko, sempajang sunnah istihara, millau patunjuk, kegi-kegi macenning okko atimu iyanaro mutoddo. Iya matu ko suri monri tanai ko, nangka na pertanggungjawab, maka pura nak massempajang, na iya mero patunjuk, na ro jama, maka di Puang Allah Ta'ala salama iya takku. Pak iya nonri mappasanre. Iyo poko makkedaki, makkedai lanu makanja gare, kada engka koro lani lala, lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mi tuli ita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook, tasalai YouTube, tasalai WA, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicarana YouTube tita, oh, make ko tu makalasi tu. Alena mato maki gua anu makalele napa napallaga tau, napa manontong. Iya make ka makkokkoe. Sapara mijana tau. Banyak. Oh, ya kuitai makkokkoe apa. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia makko-makko, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dari kemudian engka. Makkeda Puang Allah Taala, "We, iya tongeng na rennuangeng atakku malengngi petunjuk." Iyo, poko makkeda yanu, makkeda gare yanu, makanja engka to yanu gare, iya natu yaseng zaluman jahula, alena pusa na idi napacco pusa. Iya na mega makkokkoe, tapi de to gaga ko Ketapang de gaga, de gaga. Pada ibu-ibu ko Ketapang e, iya ko engka susana de napatama ko Facebook. Apa massempajang? Makai tau ko engka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatama ko Facebook e, hatiku menyesal. Puh. Nappa makkibua gambara lope-lope reppa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Engkani ro ganggu, tappa natarini komentar yawana, sabar sai. Iya manenna tu. Iya. Iya, betul, Pak. Makkokkoe urusanna te maneng mani nisseng. Nisseng maneng urusanna te. Lettu Malaysia nisseng, kerian mau tangko Jakarta naseng. Purana bo sapeda yanu ko Surabaya. Mapeddi docilina yanu ko Juppandang. Engka yanu naseng mapeddi isu ko Tabo. Wih, nisseng maneng. Engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Padahal sibola ini. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ko Budi. Hah? De gaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengngi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Siaga ni, Pak? Sijanna maccarama lebbi. Tette serani liwat. Maki, walengngi kunci. Nasaba iyaro Nabitta puraki dilodong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya berat. Kenroki mitau. Makkeda ko to melo mate mitau ka. Nabitta sudah meminta. Aja puttalengngi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut ku iya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut ku iya, aja kamu tarong umatku. Puang Allah Ta'ala de Muhammad. Setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja, itu sampai meneri ku kampungnya engka imam, maja nengka imam tellung essi pamada napa mate sessa paga, mape nengka paboto we sanre-sanre na leppu. Biasa makkeda tai salama i paboto e macilake ku imam. Nasaba iya melo nita. Manengka imam makko pura si pamada matinro si. Ih, naseng alena imam, pikko aje, passempajang ke jero anu paboto e, liu-liumi, nateppa laba, nyameng paga. Makkedani salama i paboto e, macilake ku imam. Apa iya melo ita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga runtu padahal musimnya. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala. Engka kesalahanna, lawala memang nyokko lino sehingga matu isuri monri upatterru mitama surugaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau laibantu, padahal tau liwa jana. Makkeda malaikat, "Maneng kamu bantu pun tau liwa jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna, lawala memang ni okko lino sehingga de nagana lolongeng ko suruga." Itu penting. Ya, aja tita silempu ipu ima ko madangi napa maka ji ima patangngesso pamadang napa leppu. Magi ro pe pabotoe de na madang na salama de. Wedding jaji ya tu tau yale memang ni bonusna. Okko sure monri le galullu ni matteru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan lihat secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai Nabitta nillaui. Makkeda kenda siki mitau, iyampe aja ta mitau mate. Makkeda ki laleng kuburu mitau, napurani naisseng Nabitta, dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng Nabitta? Baca suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubacamu iya tu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasangi tabaca lalo suratul Mulk, tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni, satu kali saja. Cicemmu. Tabaca. Iya ko taamalkan iya tu, salah satu juga kelebihannya membaca suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iya tu tau de nanre tana. Ko nabaca suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Samo tabaraka to? Iya. Kenro siki mitau. Ko padang mahsyar. Nabi sampaikan, siapa yang membaca, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula," tiga kali atau tujuh kali, iya tu tauwe siakkatenniangeng lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapalak mo to? Tapalak mo? Tapalak i? Muhammad. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala, okkui atinna iyatu tau bacangi napatama. Sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iyako engka tau maderri tabbarebba arona tassela na degaga marigaga, tasuro baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iyako engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuro baca, iya to tu pabburana. Makkeda tu te sahada pammulang, iya matu tu namassu. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalani to? Kenro sikini tau? Okkoki neraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, itu saya kasih tahu rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna neraka. Makanya tu engka tu Nabi ciddi kalasiangngi malaikat. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi kan dekat sekali tuh dengan Allah itu. Napodangi malaika'e makkeda, "Maga ro peddina ko to mate?" Makkeda malaika'e, "Mapeddi." Nasang, "Bunuh ka gare." Dalam kisah itu. "Pamate ka gare." Makkeda malaika'e, "De na cocok," naseng, "De, minta izin kepada Allah. Pamate ka, meka rasakan." Setelah dia dicabut nyawanya. Purai pamate, naseng tika gare lo neraka jokka-jokka. Lo mita neraka. Maccanni ko neraka nasai massu ka dulu monro ko bahaya ko. Masessa. Naseng tika gare lo suruga. Sisenni ti lo suruga nasai ya ko na melo monro de na massu. Sampai itu tidak mau keluar. Naseng de massu, makkeda malaika'e de, nasai de, okko na monro manyameng ya ko. Makkeda malaika'e de na cocok tama te ko de na pole neraka naseng masa pole ni ona sibawa ko. Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui, naruntui pajjagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De natanai malaikat, neraka memang to langsung natanai Nabitta. He neraka, meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe? Coba. Aga nasa neraka, engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummakmu Muhammad, nabacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Akkatellu, aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca itu. Istighfar jolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma antas salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, ajirna minan nar. Karena itu hadis memang neraka yang minta. Itu sederhana sekali, Pak. Karena begitu istighfar katellu. Nasaba tellu dosana passempajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa garakan de nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namo pada gana busa wae ko tasi'e dosa engka tina dampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma antas salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna nasempajang. Jaji ko engka tau de nabaca inadde, de nabaca, tapi tau mabo. Apa nasengi sukku di badanna nappa madde. Iya. De to gaga ko makkoro di. Iya. Iyaro idi de tabaca de namarigaga ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro to monroe baca. Kamake ka tau makko tu, iyami najamai naseng cocok, najamai te salamano. Iya. Tapi de to gaga ko tapangi de gaga. Hukkumi kampokku makega. Kemudian, aga pitonroi? Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkasnya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Eh, Puang." Dia minta itu. "Eh, Puang. Kan iyaro agagae asalamakeng. Dari semua ibadah hambaku, itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk ummakku." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Pakipe Muhammad, suroi ummakmu bacai akkacicca essoi, akkacicca ko wenni. Suroi baca iya paddoangeng akkacicca ko essoi, akkacicca ko wenni. Iya ko nabaca mui cicca ko essoi, iya pajaming isa surugai. Ko mate iya tesso. Iya ko wenni na mate pajaming isa suruga." Puang Allah Ta'ala jaming. Inilah doa yang menyebabkan ibu sampai boro matanna ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda ibellisi, "Degaga nabi la yale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Napanrasa-rasa to membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iyaro, tapala lalui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Ya ko rewaki matu lo bolata, kayak istighfar, mubba iya tu. Tapala iya, tapala, tabaca cicca ko essoi, tabaca cicca. Itu yang menjadi dari Allah. Namu iyaro mammadai. Iya ko de mopa tulle iyaro makkeda, "Wih, de mopa ulle iya tu, Ustaz." Maka reji de ni apala malampe ladde. Engka paddoangeng kaminang maponco. Walengngi. To? Paddoangeng de naga coponco. Iya ko iya mopa de tapala makunru tongeng. Salawa lokko Nabitta. Itu yang dipakai. Salawat na. Itu doa yang paling pendek. Magi makkeda paddoangeng salawat, karena salawat itu dua unsurnya. Iya tu salawat, Pak, ciddi lari lokko Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lokko Nabitta. Jadi iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaikat mala iyaro, natilokko ki burukna Nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi iya tu salawat dua bendaharana. Catatanna, satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntu ko surimonri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita kali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawat e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iyatu ko de nassalawat lao ri Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Makkeda kegana, Ustaz, "Allahumma sholli ala Muhammad," silakan. Cuma iya ko iya, Pak, upakeangi Sayyidina. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Guru saya memberitahu, tadi Sayyidina. Pak, ko makkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad," de sekali Muhammad ni gaji tu muaseng. Maka ti kalau Muhammad Akbar, la Muhammad Yusuf, la Muhammad Gafur, la Muhammad mana muatu. Iya ko makkeda, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad," pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu, Pak. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapi gaiwi tabaca dalam setiap hari. Namu iya mero matteru tabaca, karena itu perbendaharaannya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Acilakappa idi ku iya mopa de tulle pake. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangkat ya salawat Jibril. Iya, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya maneng ro tabaca. Massaringi sallallahu ala Muhammad. Iya maneng ro tabaca matteru. Iya ku iya mopa ro de tullei, atitta bawang natapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ku iya mopa ro de tullei mate bawang. Tak kira iya napangolongengi mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupetturannu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nillau Nabitta ku yolona Puang Allah Ta'ala. Agampangengi kasi ummakku, gampang. Jangan kau persulit. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Itu kanja'na, Pak. Jadi salama ki tu. De nametta ki tu to, tapi panutup. Ko de gaga tulle mala caramaku mappamula, pammulanna lettu cappana, iya idi pabbere jamaah upasengi, apa sisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng ko sempajang loroe, attokangi ati massempajang assara. Iya ko suju paccappureng ko sempajang assarae, attokangi ati untuk massempajang mangaribi. Iyana tiaseng sempajang teppettu. Apa narekko pura إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء وفي الأرض وفي البحر وكلهم مخصوصين جميع الدين وكلهم مشايخنا مشايخ المشايخ وإلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونذيرا، قوله الفصل وحكمه العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، wabil khusus Bapak Camat beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa, serta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak Polkan. Insya Allah, saya bersyukur bisa silaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, ukko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas, itu istimewa. Surah istimewa. Walaupun sininna surah ku ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususnya. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kata Nabi, nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah, itu satu surah. Itu tidak bisa mencegah orang dari fitnah Dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, itu istimewa. Maka di Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir Surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam satu tahun, itu 12 bulan. Keempat uleng, itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, maka di Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arasy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Separo wenni pintu langit dibuka. Jadi, yako meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi, yako meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Bengkulu Martapura, itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikan iyaro napake wali amalan. Tapi tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkeda ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada enam malam ini adalah hal khususnya. Kemudian, itu enam malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti bi akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa. Yanzilu Isa bin Maryam min manaratil baidha, itu kata hadis. Akan turun dari manaratil baidha untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya sempajang Jumat. Dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu surup, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu surup. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau berzikir. Pallawangenna mangaribie sibawa isyae, sibawa yolona subuhe makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subuh lettu wettu surup, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu, tatutu'ni balu-balu takoro. Atutu'ni. Aga pigau? Ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul a'udzu birabbil falaq, dan yang keempat adalah Qul a'udzu birabbin nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De nappettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anakta narekko meloni labu matanna essoe, menre bola dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yopo idi anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengngi mappoto. Samset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi isyae, pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba ni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunat mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribi isyae, 20 rakaat, dua rakaat sidi pada salam. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat, pallawangenna mangaribi isya. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna, disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namarega qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkedai Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam saja itu sudah 120 tahun. Berarti kan 10, berarti 60 tahun. Jadi lalenna siulengnge taccata yako kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Itu baru sholat sunatnya. Sang umuru maponco tapi mabbarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuru'na umma supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillawanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah itu kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi ta idi okko ya tapange, desa rumpia ya. Macilaka tongengi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar. Dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih ukuran anggota ya, maka dah, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakana mi, tuli paccallanna mi, tuli caina mi. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati." Umma'na mopa nanawa-nawai. Apa tuli masih lembopi? Masih takut belum selamat. Padahal Allah sudah jamin, 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabitta de' diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, lagi pada Nabitta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku. Aja napada umma'na mata berdahulu, umma'na Nabi Musa, 1000 taung umuru. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro ummakku ya. Cukup 60, 70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada ko engka jabatan, ko engka kepala desa 3 esso mi napaja, 3 esso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya tu. 15 taung lai tanai. Iya. Begitu. Tania kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibua dosa, minimal 900 tahun berdosa. Asirara tu na taung madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Jadi namu engka salana de' to metta. Yang kedua, nasaba maponco'i umuru'na ummakku, Puang. Willau'i. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Magai, Pak. Jadi iya ko dosa siddi ko essoi, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Karena makkeda, nigi-nigi matane'i decenna naiya tau salama iya. Tapi iya ko matane'i jana naiya decenna, itu macilaka. Jadi Gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100, namo ko 100 mui ciddi deceng musalama toko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui nakenna 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigaui ciddi deceng, mupagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabitta, tapi iya ko dosa napigau ko, ciddi namucata. Coba. Mannia'mi bawang melo pigau deceng, kame menna, namo de' pernah jamai. Tapi iya ina pigau lalu mucata, iko de' pernah jamai. Coba, permintaannya Rasulullah. Tapi iya ronna ko manniai pigau dosa, na de' najamai, pancaji decengeng. Iya ko purai tassala natoba, pappada-pada narekko de' nengka natassala. Itu batena Nabitta. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Iya tu Nabitta purai dulu ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembangan sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul. Nasaba ni ilullungeng lino. Kene kase purani putarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkua keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akkua mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Nah, ini pernah Pak Guru Nabitta. Cuma kadang ini dia ini curi. Karena pura lulungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya Rasulullah itu tahu, ai, engka ummakku matu, okko tapange maka kuttu. Suruh massempajang, makitanga. Maka lessi massempajang, tellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suruh massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng, nisseng. Kamani semaneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, "Umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah." Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "Eh, Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah. Disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta nillaui itu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro diolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta naisseng, makkeda iya ko haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitau jokka. Na appalanna massempajang ko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi, iya ko haji mi bawang cica millau sitaung. Namu iyaro ko matu ko mega ni ummaku de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe, mattajeng te 10 taung. Jadi, sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sakka, perintah wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. De natu nalolongeng tau kasiasie. Millaui, kasih perintah sedekah. Coba. Jadi, itu turunanna apa? Haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada salat lima waktu yang wajib, kemudian ada salat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi, ya idi magala e mampu. Na puasa sunnah na matu nassabari na masiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kuisuro massempajang sunnah, ya tau kuisuro mappuasa magala. Engka to tau kuisuro mappuasa nasaba itu ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Itu. Jadi masing-masing engka to de tu nama di makkeda ketiga anu de nengka na puasa sunnah, de na muasa Senin Kamis, de to nengka na jami. Cocok ni, tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai pada rupa tau makkeda, "Ai, de nengka runtu massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau." Jadi ukkui passidakkana matu nassabari na masih. Engka tau ukkui puasana nassabari na masih. Engka to tokki sempajang sunnahna nassabari na masih. Engka to tokki malappana atina nassabari na masih. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de nengka nappangewa ko bali bolana, tapi de napaja cere bainena. Pasti engka kekuranganna tau. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namu ustaz e. Iya tu ampe jarang ustaz paccoi bainena lo maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, "Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe." Makanya ini saya kasih tahu ki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, assempajang lalo. Nasaba kapa de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyamangi na, molli ko, ko manyamangi na de nalo sussai siseng nappa lo. Makiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, oh, kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna tuli manontong mani sinetron, sisenna macanri lakkainna nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkedami, "Ollireng aja umpabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah." Iyanatu ampe aku dah makkeda, "Iya ko sogiki na de tasukkuru, tajani pasti bangkaroki matu." Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya, iyapa nahusu batena millau doang narekko engkai passinga melo massinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, karena dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura ja, kada magi ji masemmeng sina de to sadi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja masussa, narekkanna ko paccoba makkoro. Bettuanna masemmengngi, mapeddi alelewe, aja tamasussa. Laringngi lao ri Puang Allah dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi ude iya katatapammu, Puang. Alengnga asabbarakeng, Puang." Pakiro, tapalecei Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini. Iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde. Tappa kasi de wisseng dampengeng, pasti sapu-sapu. Karena kita merasa kasihan. Ko engka tadi getti cedde do cilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko-noko, manoko. Pasti lele ngaju nappa barang tambai, makko matoto Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko paccoba malemmae, natappa takko maddareke ko, pake ga bicarana, maga menaje nako, maneng kau tu makko capa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa makko capa de, nappa de natambai. Makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah malembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor itu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nillaui Nabi. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding pake. Iyanatu ampai puasa kan engka. Puasa Daud. Tennia je puasata, tongenna puasana mi Nabi Daud. Cuma Daud makanja, ini lau Nabitta, jeleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa essoe buka ko bajai, ko mappuasa ko Siningi, buka ko Salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamisi. Itu di makkoro, si parella ni sesso mappuasa. Iya riaseng puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa putih. Tania puasata itu, tania puasana Nabitta itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wettunna yaddempereng pole suruga lao ko lino, mabolong maneng alelena. Mabolong maneng. Mappuasa siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa siesso bage tellu si watakkalena pute. Mappuasa siesso maneng alena. Yaitu puasa putih. 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saum min ayyam puasa mutih, maka padai ko mappuasa siuleng bujur. Itu pahalanya, Pak. Coba. Jadi magala mappuasa na jamani iyaro. Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkeda diki puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahala le setor. Pak, iyaro Nabitta ko malaporo i malaika e mappuasai. Kapan itu di setor hari Kamis. Ka iyaro malaika e cica mi siminggu mastor. Ini ko Kamisi. Makanya ko millau dongi ko Siningi, depa tu ni laporo, nappa icata. Esso Salasa tacata si, esso Araba icata si. Kamisi pi matu nappa ilaporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau doang berubah-ubah. Esso millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e mala saluto, nasa depa laporo, na berubah si. Makkiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko meki tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining melo sapeda, sapeda matteru melo. Aja muganti, iya muassempajang si, lo siko sapeda. Namoje tu idi, ko engka anakta makkoro ipakkotoro to. Engka anakta ele meki lo kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajana si, mabbelikang ka baju baru. Sisenna bajana si, mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu taliangi. Pada kena dilengi saya mamakkoni. Tapi ko engka anakta ele-ele, mabbelikang ka sapeda, meki jokka kantoro, mabbelikang ka sapeda. Siminggu mi tuli makkeda anakna belikang ka sapeda, narekko engka sapedata, pasti dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hamba dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau tongeng. Aja na pada ero, na esso Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika mapeddi ulu to. Sedih sakaraki kan jadi lapor to. Begitu. Tapahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agamae. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi nappuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso jajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, Nabitta magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Jadi itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi yako meki maccuri Nabitta tappuasang esso jajiangetta. Yako esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Yako Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkeda Ki Hanifah Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasang esso jajiangenna degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejji mi di desa kada suara to jaji. Ena ni desa asso aga ji. Iya. Tapi makkeda baik ni Ustaz, tuli mappuasa Sining apa kaya? Oh tidak, itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamanya. Siddi hadis dua hukumna. Esso Kamisi kan pahala di setor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Yopi di ko to sukkuru to. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa kan dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, nasa itu pasalama nabiku, maka Nabitta saya lebih berhak bersyukur sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso Sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru'i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. Dena puasa. Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, iyasengnge tau sukkuru ka maddupa-rupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena bersedekah. Na iya tu mappanrewe, passidekka loppo, Pak. Apa 40 essona, 40 wenninna nappa cappu kuatanna tau ku panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli te manre nelo, yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang, ciddimi wettu tololongeng appalang, iya nassara matu, de sina tama. Iya na de nalo massempajang, de talolongeng. Iyo poko yolli te manre ciceng mi panre, 40 essona de nacappu kuatanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi e ko tamaki warungnge, ite-ite makkadong karo kasi tau nulle ro macipi-cipi pakkalinoanna, tawajareng. Tapodangi ko manreki bakso, manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja to masekke. Katonga tu tau makkasekke. Ete lala-lala matana siganrusu alena manre. Asa tudang-tudangi jolo wanre ya. Kowe. Tau lemmu nyawana itu. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makura tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappa lenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasi-asi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu iyatu mallala sappa tau jolo. Engkapa naruntu nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi iyaro na tau kasi-asi, nappa manre to alena. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanre anrewe narekko de napura nassidekkang, maka apa yang terjadi? De namelo api manre watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekke'na, de nanre api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna okki laleng api, de nanre api. Itunumo, demi nanre. Makkeda magi, sipa'nami apie mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na apie, nasaba de namelo apie tunui anu mapaccing. Iyanatu nengka kongka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. De tu nengka nakanre api. Biasa. Aja mau tersinggung, kan? Saya ingin kasih resep satu. Hadisnya. Biasa tangkalinga istilah mula badu, toh? Biasa. Mula badu. Biasa, Bu? Mula badu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbuka ko ele'na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula badu. Age goreng. Iyaro biasa makkunraie, iya ko pabbalu'e, de napahang. Nala iyaro die nappa narekko ota, nappa nasillakeng. Aseng itaro, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, polokko Nabi Ibrahim. Makkeda iya ko bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ele, langsung mo sidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo. Iyanatu ampai kongka pangelli ko ele, i de tu namelo pagaratisi. Makkeda we de meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli. De to na iya maneng, iya ko 10 sabbu, na 2 sabbu meme tassumbang, de na marigaga. Ambil 2000 tapi niakangi polokko ro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, de gaga tau mace usahana ko iya tu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakah. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae riolo mula balu. Iyopo anak monri narakko otai nappa nasillikeng. Pak de napahang. De to nakko to atapangnge. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi dia gaga, de nami maka sholat tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kaya mana itu napake? De gaga bacana. Keyakinan mi. Wettunna ikeppung ko tentara de naga nonri lesse. Sidi pala to keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattoka miati Pak Kahar, makkeda, iyaro sanjatae tau makkibuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namungkin yasi akkibuana tau, nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibuai. Lai tembak de nanre piluru, bajujunna mi sappo. Coba, de gaga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin aga keyakinanna, makkeda namo massiddi sininna tau linoe melo solangi ka ko de na Puang Allah Ta'ala de marigaga. De nakennai piluru. Dua ulama, degaga bacana tapi keyakinan. Iyo pona munri makai ke bacana tapi dega jaji. Gitu? Sebab tedding keyakinannya. Jadi, okko mi tu abbosewangnge, iyanatu ampai to panrita ko aga mi yanre. Aja ji nateppa mupu bae makkeda wae kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bembe dita nasa, oh, dega takanang. Depa nanrei. Kan okko niro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Yang dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan manre bembe. Galak manre bembe. Tapi dia nakana, dia nakana kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya ko engka aga-aga me muanre, yakini bahwa likulli syai'in min nuri Muhammad. Degaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de napole ko Nur Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nur Muhammad. Kambing itu kan dari Nur Muhammad. Watakkalemu pole ko tu Nur Muhammad. Masa Nur Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jaji iyanaro mettokang ati. Makkeda pole ko Nur Muhammad ipancaji, saya juga dari Nur Muhammad. Tama ko musiruntu moncaji pak. Anre de nasolangi. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Aponco ladde bacana. Tapi ya bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Dia nomor, itu ulama kita mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, aga keistimewaan tahun baru ini, 10 pertama yang istimewa, itu makanya disebut walayalin asyar. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ko 10 Muharram kan, oh, maka ropa saya, maka pabbalu plastik. Balu ni bakoro, balu ni pasero, balu, tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passare ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero 10 Muharram, nala sima. De metto napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sima. Yopi di liba mi den risam. Ya ko melli passero 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sadena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi na memang tinro, nalegga itu passarengnge napa napangolo yase. Napongolo yase itu didinna ko passare, didi ko passare gemma, gemma na naponri yase. Naponri awe ejunna. Itu nala sima. Apa iya ko engka panga, namo paramma aga napake. Iya nagessai ademu tetap sedding. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iyaro passeroe, nelli 10 Muharram, itu de napake, nagattung ki laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, napacudu itu ko tu laleng bempae. Kaka bempana tomatoa riolo, napacuru ko tu. Apa iya ko engka paddissengeng nakiri, te de nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero isigaro ko tu rawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko napake takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba itu. Ko tu biasa makkeda nasubu kalimpau. Iya itu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nak balanca tekko tu. Yopi di yalibami ni pasilappo. Tadi ni paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi, iya ko makkedai pemmali, berarti hikmah itu, tania hukum. Jadi, iya ko tajama iyaro, de tamadosa. Iya ko makkedai te pemmali, namoi pigau, de to madosa. Cuma engkami dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih, makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau i tololongeng appalang, iya ko de nipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau i rogiko. Iya ko de mupigau i lolongeng ko appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi, aja tetap pala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigi, aja atau tetap pala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajenneki jolo, sunnah. Iya ko de tajenne, makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya na mega paccarama rubai ye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau'i de mumadosa. Ko makerro itu? Puraki madosa gate ko massu pole masigi e, naje abio na napala yolo, naje atau na napala yolo, de na madosa. Rogi mi. Apa engka appalakko je atau naje abio na napala yolo. Jaji de napigau'i berarti rogi, tapi de na madosa. Yasengngi makruh. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau massu pole masigi e, na aje atau na napala yolo bid'ah, isa neraka itu. Ko napalette telo ko bid'ah. Tapi iya ko makkedai makruh, de na nappangewang. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, ternyata makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka sunnah, bid'ah. Iya meniro? Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de na pada pahanna. Jadi mega tu ya mangga ka paccarama bid'ah. Banyak. Ustaz bid'ah naseng ero. Degaga dalelena. Makanya, upasang ya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah itu mengakali. Oh, iya sengnge pamali, iya pigau'i dosa, tapi iya ko mupigau'i, baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Iya natu nangka tau makan. Igi tau masserri tengah ban, masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Ina tu nah, karena itu kata mata temana betul. Oke, karena memang ada kitabnya khusus. Pemali riwenni ko bola. Pemali yaluluka waju jumatangange pake. Pemali yaluluka waju ipake. Asa melo mi sessa. Pemali sanre okko daung pintue. Pemali pabbenni sessa saliweng bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre paliwa lima itu. Mega to manre makkoro. Kemanu okki olona, kebali koro, balai melo naro, maliwa lima na makko. Pada eskavator lima. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, iya ko engka tau manre, de to napalliwengi limanna, iya meokko yolona nala, maka iya tu tauwe, tania alena murusu i dalle'na nangka pole. Tauwe memang to murusukeng. Tapi iya ko engka tau manre napalliweng limanna, de napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya pakai, makanya itu lari ke ilmu hikmah. Agapi, makkunrai ko manre de nawedding nabukka sumpanna ko makkemai. Iyami ko tim nabuka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Nah, tutup timunna makon. Iyami ko timpui nabukai. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutupmui makkunrai, natutupmui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tabahani. Iya tu timu riase'na makkunrai, iya napengaruhi timu yawana. Iya. De mopa tapahangi makkunrai tongang. Iya. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah was Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudusi itu ada semua. Sampai to wajo'e kan napake. Itu cappu araba. Bagaimana toh? Padahal cuma kita kesalahan. Nasaba yasengnge cappu araba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semana cappu araba. Padahal itu hanya sekali dalam satu tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, ina tiasa cappu araba. Karena 320.000 balak diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama satu tahun. Iya, makkeda itu panrita pahikmah, aja mupigau acara koro. Aja mupabbotting nasaba onronna inno abalae. Iyanatu nangka yaseng sholat sunat dafil bala. Iya ko Jawae makkeda Rabu Wakkesa. Iya ko Ogie makkeda cappu araba. Iyo lengula cappu araba. Padahal ciceng misi tau hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Iya, be. Makkeda berarti maja iya Rasul, Ustaz. Oh, de, tania esso maja, cuma ditakdirkan hari itu balak diturunkan bertepatan pada hari itu. Tania esso maja. Walengi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na metola, engka sumi mana lolo ko rumah kasekkang. Iya ko rijanna pasae de gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena mage, maja koro. Tania lorongnge maja, iya mero essoe masekkangnge. Sama dengan hari tadi, tania esso maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama 1 tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro, ya mesti papahangiki. Pak, mega tu tau salah paham. Nasa majai ya. Pak, kebalikanna nasa makanjai berarti majai ya. De nakko gitu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari hum yastaghfirun, di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko, apa de tu noni manu laiye ko de nita malaika. Tania manu birana, manu lai. Supaya itu manu birang makoto mi. De noni. Kega wettu noni manu e, melo itama subuh, berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua, sekitar jam 12 malam atau 11.30, itu sepertiga malam, malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, iya tu manu itu magampang. Yang terangkan Nabitta, iya ko moni manu laiye, ilau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya, iya tu ibadah, Pak. Magi nengka ibadah istimewa. Barakna. Subuh. Magi ro subuh na makanja. Iya ampai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sampai subuh disaksikan para malaikat. Iya tu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppe lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppe itu. Ko subuh. Apa tau mateppe mi mulle mabbere jama subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna te ko subuh. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nanno malaikat e, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkeda pakkatoba, alhamdulillah. Tappa mangerro je. Kami matto tau, macika memang ni matana, natama masigi. Dari lalo katellu, katulu-tulu, de pernah pajak pakkatoba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita. Kega wettu na mamma tinroe. Biasa ko assara. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkarudduki. Biasa ko memang mangaribi itu cakkarudduki. Karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat. Rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Itu ampai ko engka tau makkeda de topa nappai mangaji tajo tinro-tinro cedde. Elepi itu nappai sedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangeng iya tu wettue, passidekka iya tu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loloi 10 sebbu, massidekka ko subuh 10 sebbu, tette yaseng passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahanni? Iya tu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyanatu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namo 2 sebbu mega. Pak, engka to tu tau naseng iya de ulle po sarai tu sta subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100 sebbu, marippe ni. Cocok sa, tapi rogi ki. Apa iya tu malaikat e makhluk terhormat, pada mi robot e. Iya ko massumbang dilodong, iya ko de tassumbang maka de istirahat, tanggal 1 pas nilodong. Apa kiro? Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla katana. Namo 2 sebbu mi, Pak, ko rutin moi karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahani? Aja na waktu dok mau kaya tapi sisami siminggu, sisami sulang. Tanggal 1, menyanyi mana malaikat itu? Accica mi milodong nasa istirahat. Kan makkiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali tu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, depa napaja noki na ibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. Depa kasi na selesai tugas ko catat ina nabaca si. Iya, tapi aja nopodangi ya. Cai matu malaikat makkeda aja nastasi mappagurung. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mengajarkan. Biasanya minta khusus orang saya kasih. Maki, engka tu dua tellu paddoangeng, memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladde, Said Al-Barki itu. Lo makkalompo jingnge lo bolana. Jaji ero jingnge makkalompo, natipung gawana, lo bolana Asi Barki. Napodangi makkeda, "He, Asi Barki. Iyaro wirid e mubacae onna, makkibuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangengngi ko tauwe. Iya ko de to muappagguruangengngi ko tauwe, jaminanna de lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muappagguruangengngi ko tauwe." Coba. Apa iya ko nissengngi tauwe iya tu paddoangengnge manrasaka. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Iya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu, pada idi imangnge pegawai syara' e nasaba ko mi masigi e monro. Jarang majjama, degaga wettu kesempatan mengurusi umat, engka metu tu paddoangenna. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya nengka modi okko tu kampong, pasti engka tau wawangi. Tapi tania pegawai syara' aja natapake. Iya, tau mengurus agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, temi guru te pakai matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri, ko ada jamaah kasih dikasih, maderri ka manu sedih. Makanya maderri rupa doang kalau salah dibaca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak. Kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Tapalai. Ah, jangan tapalai. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Ije takkada engka nisseng ustaz. De, sebenarnya ulama kita tahu. Cuma de makkada aja nanya Pak Guru mana, nalumu maneng itu. Itu jadi masalah. Iya, nama kutu makkareso. Itu pammasena. Tapi siddi upasana ladda ki, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya ko madosaki makkada makkoka ustaz makkoka, ah, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu kagak tellu mempacci siseng. Mappangajamu tu matu sempajangi ko marepa ni tajama. Apa pasti mapparingerrang? Makkada we aga ro naseng te makkada tuli lo salep lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kiro salah. Pasti mapparingerrangi tu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Syukur laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul itu. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijami memang itu sempajang. Makanya tu podang ko kata betta maderri makkada, ah, de, ampa sempajakku. Sempajakku. Leggamu mati tu sipa make tu ko mujama ni sempajang. Iya na mattemma na sempajang, Pak, insyaallah. Iya mi ko makkada, paja Pak Boto napa massempajang, aku mati. Ampi gau. Ijamai sempajang. Nah, iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladde. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ku lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engkana doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang, nengka mo doa musafir. Coba. Ka sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana suruh Nabi to massempajang? Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami sippini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewa, na depa tu nilaporo, paddoangetta tengkana rewa. Nama-nama igare. Itu. Ah, iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne asempajang ko masija. Apa de perantara malaikat itu langsung Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Apa de tu gaga ibadah kecuali sholat itu ndak ada campurannya. De na itu, de campuran, kiasa de campuran. Iya ko mappuasa te nonton televisi batal ga puasana? De, tapi aja ni gare tanonton televisi tana batal. Lawi te Makkah melaksanakan ibadah haji, nah HP, de na batal hajinna. Maccurita de na batal, manre de na batal, tapi assempajang ni gare tanre napa maccurita. Tana batal. Jadi satu-satunya yang tidak bisa campur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau terbebas betul itu kecuali sholat. Iya ko to millau doa itu mengeluti timorang, tapi ko to massempajang de na cocok. Nappa ni ko to millau doa, namo to massulara konco dia gitu. Tapi ko massempajang de na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka topa jenne. Coba. Itu kuncinya. Jadi iya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de napake perantara malaikat sempajang. Na iya mi mega tau de najamai ye. Melo pemilihan presiden tau, siselle siuja. Melo pemilihan kepala desa siselle siuja. Na maka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, tillau patunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakkeda kega bawang macenning, golla kessi. Toh? Iya, natanai te serena so, kega na presiden mati pilih ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu dia tu nisseng kega makanja. Pak dia pernah perintah. Makanya ko pedakuena magampang, na Puang Allah Taala nisseng maneng lo monri tu, assempajang sunnah hajat ko, assempajang sunnah istikharah, millau petunjuk, kegi-kegi macenning okko atimu iyanaro mutoddo. Iya matu ko suri monri tanai ko, nangka na pertanggung jawab, maka pura nak massempajang, na iya mero petunjuk naro jama, maka Puang Allah Taala salama iya takku. Pak iya nonri mappasanre. Iyo poko makkedaki, makkedai lanu makanja gare, kada engka koro lanu lala, lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mi tuli ita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook, tasalai YouTube, tasalai WA, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicarana YouTube tita, oh, make ko tu makalasi tu. Alena mato maki gua anu makalele napa napalaga tau napa menonton. Iya make ka makkokkoe. Sapara mijana tauwe. Banyak. Oh, ya kuitai makkokkoe. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia mako-mako, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dari kemudian engka. Nah, makanya Puang Allah Taala, we, ya tongan na renungan nggak takku malingi petunjuk. Iyo, pokok makanya yanu, makanya gare yanu, makanya angka to yanu gare iya nanti ya zaluman jahula, ada na pusa, ada na pacu pusa. Iya na mega makkokkoe, tapi dia tu kata kota pange, dia kata. Pada ibu-ibu kota pange, ya kong kesusahan, dia na pertama ko Facebook. Apa massempajang? Makai ka tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatama ko Facebook e, hatiku menyesal. Puh. Nappa makkibua gambara lope-lope reppa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Engkani ro ganggu, tappa natarini komentar yawana, sabar sai. Iya manenna tu. Iya. Iya, betul, Pak. Makkokko urusanna te mana mani nisseng. Nisseng mana urusanna te? Lettu Malaysia nisseng, kerian mau tangko Jakarta naseng. Purana bo sapeda yano ko Surabaya. Mapeddi do cilina yano ko Juppandang. Engka yano naseng mapeddi iso ko Tamo. Wih, nisseng mana? Engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Padahal sibolai. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ko budi. Hah? Degaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Siaga ni, Pak? Sijanna maccarama lebbi. Tette serani liwat. Maki, walengi kunci. Nasaba iyaro nabitta puraki dilodong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya berat. Kenroki mitau. Maka dia ko to melo mate mitau, Kak. Nabitta sudah meminta, aja puttalengngi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, aja kamu torong umatku. Puang Allah Ta'ala de Muhammad. Setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu sampai melere ko kampongnge engka imam, maja nengka imam tellungngesso ipamada napa mate sessa paga, mape nengka paboto we sanre-sanre ni naleppu. Biasa makkeda tai salama ipaboto e macilaka ku imam. Nasaba iya melo mita. Manengka imam makko pura sipamadang matinro si. Ih, naseng alena imam, pikko aje, passempajang ke jero anu paboto e, liu-liumi, nateppa laba, nyameng pega. Makkedani salama ipaboto e, macilaka ku imam. Apa ini cerita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga diruntuh pada musimnya. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawala memang nyokko lino sehingga matu isuri monri upatterru mitama surugaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau laibantu, padahal tau liwa jana. Makkeda malaikat, "Mana kamu bantu pun tau liwa jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, engka decenna, lawala memang ni okko lino sehingga de nagana lolongeng ko suruga. Itu penting. Ya, jaja tita silempu ipu ima ko madangi nappa maka ji ima patang nasi pamadang nappa leppu. Anggiro pe pabotoe de namadang na salama de. Weddi jaji ya tu ya le memang ni bonusna. Okko sure monri le galullu ni matteru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan lihat secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai Nabitta nillaui. Maka kendo siki mitau, iyampe aja ta mitau mate. Makkeda okki ki laleng kuburu mitau, napurani naisseng Nabitta, dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng Nabitta? Baca Suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubacamu iyatu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasengi tabaca lalo Suratul Mulk, tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni, satu kali saja. Cicemmu. Tabacai. Iya ko taamalkan iyatu, salah satu juga kelebihannya membaca Suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iyatu tau de nanre tana. Ko nabaca Suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Samo tabaraka to? Iya. Kenre siki mitau. Ko padang mahsyar. Nabi sampaikan, siapa yang membaca, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula," tiga kali atau tujuh kali, iyatu tauwe siakkatenniangeng lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapala'mo to? Tapala'mo, Bu? Tapala'i? Muhammad. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala, okkui atinna iyatu tau bacangi napatama, sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iya ko engka tau maderri tabbarebba arona tassela na degaga marigaga, tasuro baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iya ko engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuro baca, iya to tu pabburana. Makkeda itu te syahadat pammulang, iya matu tu namassu. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalani to? Kenro siki tau? Okkoki neraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, itu saksi tau rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna neraka. Makanya tu engka tu Nabi dikkalasiangngi malaikat. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi kan dekat sekali tu dengan Allah itu. Napodangi malaika'e makkeda, "Maga ro peddina ko to mate?" Makkeda malaika'e, "Mapeddi." Naseng, "Bunuh ka gare." Dalam kisah itu. "Pamate ka gare." Makkeda malaika'e, "De na cocok naseng de. Minta izin kepada Allah. Pamate ka, meka rasakan." Setelah dia dicabut nyawanya. Purai pamate, naseng tika gare lao neraka jokka-jokka. Lo mita neraka. Maccenni ko neraka nasai massu ka dulu monro ko bahaya ko. Masessa. Naseng tika gare lo suruga. Sisenna iti lo suruga nasai ya ko na melo monro de na massu. Sampai itu tidak mau keluar. Nasai massu, makkeda malaika'e de, nasai de, okko na monro manyameng ya ko. Makkeda malaika'e de na cocok tama te ko de na pole neraka nasai masa pole ni ona sibawa ko. Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui, naruntui pajjagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De natanai malaikat, neraka memang to langsung natanai Nabitta. He neraka. Meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe. Coba. Aga nasa neraka, engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummakmu Muhammad, nabacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Akkatellu, aka aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca itu. Istighfar jolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma antas salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan, ajirna minan nar. Karena itu hadis, memang neraka yang minta. Itu sederhana sekali, Pak. Karena begitu istighfar katellu. Nasaba tellu dosana passempajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa garaka de nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namo pada ganna busa wae ko tasi'e dosa engka nadampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma antas salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna nasempajang. Jaji ko engka tau de nabaca inadde, de na, tapi tau mabo. Apa nasengi sukku di badanna nappa madde. Iya. De to gaga ko makkoro di. Iya. Iya ridi de tabaca de namarigaga ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro to monro baca. Kamake ga tau makko tu, iya mi najamai naseng cocok, najamai te salamano. Iya. Tapi de to gaga ko tapangi de gaga. Hukkumi kampokku makega. Kemudian, aga pitonroi. Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkasnya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Eh, Puang." Dia minta itu. "Eh, Puang. Kan iyaro agagae asalamakeng. Dari semua ibadah hambaku, itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk umatku. Makkedai Puang Allah Ta'ala, pakipe Muhammad. Suroi ummatmu bacai essoi, akkaciceng ko wenni. Suroi baca iya paddoangeng akkaciceng ko essoi, akkaciceng ko wenni. Iya ko nabaca mui ciceng ko essoi, iya pajaming ise surugai. Ko mate iya tesso. Iya ko wenni na mate pajaming ise suruga. Puang Allah Ta'ala jaming. Inilah doa yang menyebabkan ibu sampai boro matanna Ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda Ibellisi, degaga nabi la yale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad. Napanrasa satu membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iyaro, tapala lalui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Ya ko rewaki matu lao bolata, kayak istighfar, mubba iya tu. Tapala iya, tapala, tabaca ciceng ko essoi, tabaca ciceng. Itu yang menjadi dari Allah. Namu iya rumah madai. Iya ko demo patulle iya rumah kada we demo paulle iya tu, Ustaz. Maka reji deni apala malampe ladde. Engka paddoangeng kaminang maponco. Walengi. To? Paddoangeng de naga coponco. Iya ko iya mopa de tapala makunru tongengi. Salawa lokko nabitta. Itu yang dipakai. Salawat ena. Itu doa yang paling pendek. Magi wakkeda paddoangeng salawat, karena salawat itu dua unsurnya. Iya tu salawat, Pak, ciddi lari lokko Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lokko nabitta. Jadi iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaikat mala iyaro, natilokko ki burukna nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi iya tu salawat dua bendaharana. Catatanna, satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntu ko suri monri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita kali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawat e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iya tu ko de nassalawat lao ri Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Maka kega na Ustaz, "Allahumma sholli ala Muhammad," silakan. Cuma iya ko iya, Pak, upakeangi Sayyidina. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Guru saya memberitahu, tadi Sayyidina. Pak, ko makkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad," de sekali Muhammad ni gaji tu muaseng. Maka ti kalau Muhammad Akbar, la Muhammad Yusuf, la Muhammad Gafur, la Muhammad mana muatu. Iyo, ko makkeda, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad," pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu, Pak. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapi gaiwi tabaca dalam setiap hari. Namu iya mero matteru tabaca, karena itu perbendaharanya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Acilakappa idi ku iya mopa de tulle pake. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangkat ya salawat Jibril. Iya sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya manna ro tabaca. Masseringi sallallahu ala Muhammad. Iya manna ro tabaca matteru. Iya ku iya mopa ro de tullei, atitta bawang na tapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ku iya mopa ro de tulle mate bawang. Takira iya napangolongengi mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupatturannu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nillau Nabitta ku yolona Puang Allah Ta'ala. Agampangengi kasi ummakku, gampangi. Jangan kau persulit. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Itu kanja'na, Pak. Jadi salama ki tu. De nametta ki tu to, tapi panutup. Ko de gaga tulle mala caramaku mappamula, pammulanna lettu cappana, iya idi pabbere jamaah upasengi, apa sisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng ko sempajang loroe, attokangi ati massempajang assara. Iya ko suju paccappureng ko sempajang assarae, attokangi ati untuk massempajang mangaribi. Iya natiasa sempajang teppettu. Apa narekko pura إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء وفي الأرض وفي البر وكلهم مخصوصين جميع الدين وكلهم مشايخنا مشايخ المشايخ وإلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin. Muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta, ba'asta Muhammadar rasula, basyiran wa nasira, qauluhul fasl wa hukmul adl, wa sunnatihir rusyd, wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan. Muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, wabil khusus Bapak Camat beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak, insya Allah, saya bersyukur bisa silaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, okko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas, itu istimewa. Surah istimewa. Walaupun sininna surah ku ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususnya. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kade Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah, itu satu surah. Itu tidak bisa mencegah orang dari fitnah Dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, itu istimewa. Maka di Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir Surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam satu tahun, itu 12 bulan. Keempat uleng, itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari empat bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, maka di Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arasy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Saparo wenni pintu langit dibuka. Jadi, ya ko meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama satu tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi ya ko meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Bengkulu Martapura, itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikan iyaro napake wali amalanna. Tapi tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkeda ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada 6 malam ini adalah hal khusus ya. Kemudian itu 6 malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti fi akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa. Yanzilu Isa bin Maryam min manaratil baidha, itu kata hadis. Akan turun dari manaratil baidha untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya saya sempajang Jumat. Dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewakan Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa isyae, sibawa yolona subuhe makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subuh lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikiri. Narekko macella'ni matanna essoe, ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu, tatutu'ni balu-balu takor. Atutu'ni. Aga pigau? Ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul A'udzu Birabbil Falaq, dan yang keempat adalah Qul A'udzu Birabbin Nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De' nappettu dalle' napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anakta narekko meloni labu matanna essoe, menre bola dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yopi di anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengi mappoto. Sunset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi isyae, pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba ni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunat mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribi isyae, 20 rakaat, dua rakaat sini pada salam. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat, pallawangenna mangaribi isya. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namarega qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkeda Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 tahun mettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam saja itu sudah 120 tahun. Berarti kan 10, berarti 60 tahun. Jadi lalenna siulengnge taccata yokko kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Itu baru sholat sunatnya. Sang umuru maponco tapi mabarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuru'na umma supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah itu kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi ta e di okko ya tapange, Desa Rumpie ya. Macilaka tongengi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih ukuran anggota ya, maka dah sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakana mi, tuli paccallanna mi, tuli caina mi. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati." Umat namo pada nawa-nawai. Apa tuli masih lemmopi? Masih takut, belum salah. Padahal Allah sudah jamin, 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi tidak diterima Puang Allah Ta'ala. Ya, dia mengatakan, daripada Nabi ta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabi ta, aja namalampe umuru'na umatku. Aja napada umatna mata berdahulu, umatna Nabi Musa, 1000 tahun umur. Umatna Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mau nakoro umatku ya. Cukup 60, 70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umatna Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya tu. 15 taung lai tanai. Iya. Begitu. Tania kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na umatku, na makkibua dosa, minimal 900 tahun berdosa. 900 na taung madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Jadi namu engka salana de' to metta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummakku, Puang. Willau'i. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Magai, Pak. Jadi iya ko dosa siddi kossoi, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Karena makkeda, nigi-nigi matana i decenna naiya tau salama iya. Tapi iya ko matana i jana naiya decenna, itu macilaka. Kadi Gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100, namo ko 100 mui ciddi deceng musalama toko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui ciddi, nakena 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalih." Iya ko pigaui ciddi deceng, mupagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabi, tapi iya ko dosa napigau ko, ciddi namucata. Coba. Mannia'mi bawang melo pigau deceng, kan memang nak, namo de' pernah jamai. Tapi iya ini pigau lalu mucata, iko de' pernah jamai. Coba, permintaannya Rasulullah. Tapi iya ronna ko manniai pigau dosa, na de' najamai, pancaji decengeng. Iya ko pura tassala natoba, pappada-pada narekko de' nengka natassala. Itu batena Nabi dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian yang ketiga, permintaan Nabitta. Iya tu Nabitta purai dulu ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembangan sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul. Nasaba ni ilullungeng lino. Kene kase purani putaraka lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkua keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akkua mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Nah, Ini pernah napagguru Nabitta. Cuma kadang idi demi niaccuri. Karena pura lulungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya Rasul itu tahu, "Ai, engka ummakku matu okko attapangnge, maka kuttu." Suroi massempajang, makkitanga. Maka lessi massempajang, tellumi aya nabaca naroko. Engka to matu suroi massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng, nisseng, kamu nisseng maneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, "Umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah." Sehingga iyaro Nabitta nilaui, makkeda, "E Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah. Disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta millau iya tu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro diolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta nisseng makkeda iyako haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitau jokka. Na appalanna massempajang ko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi iyako haji mi bawang ciceng mi lao sitau. Namu iyaro ko matu ko mega ni ummakku de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe, mattajeng te mappulo taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sakka, perintah wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. De natu nalolongeng tau kasiasie. Millaui, kasih perintah sedekah. Coba. Jadi itu turunanna apa? Haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada salat lima waktu yang wajib, kemudian ada salat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi ya idi magala e mampu. Nah, puasa sunnah na matu nassabari na masiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kuisuro massempajang sunnah, ya tau kuisuro mappuasa magala. Engka to tau kuisuro mappuasa nasanamu itu ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Jadi masing-masing engka tu de tu tambah di makkeda engka tu yanu de nengka napuasa sunnah, de namuasa Senin Kamis, de tu nengka najami. Cocok ni, tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai pada rupa tau makkeda, "Ai, de nengka runtu massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau." Jadi okkui passidakkana matu nassabari na masih. Engka tau okkui puasana nassabari na masih. Engka to tokkui sempajang sunnahna nassabari na masih. Engka to tokkui malappana atina nassabari na masih. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de nengka nappangewa ko bali bolana, tapi de napaja diceri bainena. Pasti engka kekuranganna tau. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namu ustaz e. Iya tu ampe jarang ustaz paccoi bainena lo maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nilaui, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe." Makanya ini saya kasih tahu ki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, assempajang lalo. Nasaba kapa de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyamengngi na, molli ko, ko manyamengngi na de nalo, sussai siseng nappa lo. Makkiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna tuli manontong mani sinetron, sisenna macanri lakkainna nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkedami, "Ollireng aja umpabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah." Iyanatu ampe upoda makkeda, iya ko sogiki na de tasukkuru, tajani pasti bangkaroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya, iyapa nahusu batena millau doang narekko engka passinga melo massinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, tapi karena dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura ja, kada magi ju masemmeng sina de to sadi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja masussa, narekkanna ko paccoba makkoro. Bettuanna masemmengngi, mapeddi alelewe, aja tamasussa. Laringi lao ri Puang Allah dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi de' iya katatapammu, Puang. Alengnga asabbarakeng, Puang." Pakiro, tapaleci Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syed Ali Juma mengatakan begini. Iya, kalimat, iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde. Tappa kasi de' wisseng dampengeng, pasti sapu-sapu. Karena kita merasa kasihan. Ko engka tadi getti cedde do cilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko-noko, manoko. Pasti leleng aju nappi barang tambai, mako matoto Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko paccoba malemmae, natappa takko maddareke ko, maga ga bicarana, maga manaje nako, maneng kau tu mako capa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa mako capa de, nappa de natambai. Nah, makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah malembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor itu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nillaui Nabi. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding pake. Ah, iyanatu ampai puasae kan engka, puasa Daud. Tennia je puasata, kan puasana mi Nabi Daud. Cuma Daud makanja, jadi lau Nabitta, jalai. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa sui buka ko bajai, ko mappuasa ko Siningi, buka ko Salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamisi. Itu di makkoro, si parella mi siesso mappuasa. Iya rasa puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa putih. Tania puasata itu, tania puasa Nabitta itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wettunna yaddempereng pole suruga lao ko lino, mabolong maneng alelena. Mabolong maneng. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena mapute. Mappuasa si siesso mapute maneng alena. Yaitu puasa putih. Oh, 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saum min ayyam, puasa mutih, maka padai ko mappuasa siuleng bujur. Itu pahalanya, Pak. Ya, coba. Jadi magala mappuasa na jamani ya, lo. Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkedaki puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahala le setor. Pak, iyaro Nabitta ko malaporo i malaika e mappuasai. Kapan itu di setor hari Kamis? Ka iyaro malaika e cicami siminggu mastor. Ini ko Kamisi. Makanya ko millau dongi ko Siningi, depa tu nai laporo, nappa icata. Esso Salasa tacata si, esso Araba icata si. Kamisi pi matu nappa laporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau doang berubah-ubah. Esso millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e mala saluto, nasa depa laporo, na berubah si. Makkiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko meki tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining melo sapeda, sapeda mataru melo. Aja muganti, iya muassempajang si, lasiko sapeda. Namoje tu idi, ko engka anakta makkoro ipakotoro to. Ka anakta ele miki lao kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajana si, mabbelikang ka baju baru. Sisenna bajana si, mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu taliangi. Pada kada dilengi saya mamakkoni. Tapi ko engka anakta ele-ele, mabbelikang ka sapeda, meki jokka kantoro, mabbelikang ka sapeda. Siminggu mi tuli makkeda anakta belikang ka sapeda, narekko engka sapedata, pasti dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hamba dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau tongeng. Aja napada ero, na esso Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika mapeddi ulu to. Sedih sakaraki kan jadi lapor to. Begitu. Tapahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agamae. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi nappuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso jajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, Nabitta magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Jadi itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi, yako meki maccori Nabitta, tappuasangngi esso jajiangetta. Yako esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Iya ko Sattu tajaji, appuasa Sattu ki. Makkeda Kiai Hamid Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasangngi esso jajiangenna degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejji mini desa kada soal to jaji. Iya, nani risa asso aga ji. Iya. Tapi makkeda baik ni Ustaz, tuli mappuasa sining apa kaya? Oh tidak, itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamanya. Siddi hadis dua hukumna. Esso Kamisi, kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru i mappuasai. Yopi di ko to sukkuru to. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa kan dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, nasa itu pasalama nabiku, maka Nabitta saya lebih berhak bersyukur sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso Sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre, de' napuasa. Salah ga? De' nasalah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, iyasengnge tau sukkuru ka maddupa-dupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe passidekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu kuatanna tauwe ko ipanre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli te manre nelo yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddimi wettu tololongeng appalang, iya nassara matu de' sinatama. Iya na de' nalo massempajang de' talolongeng. Iyo poko yolli te manre ciceng mi panre 40 essona de' nacappu kuatanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tauwe, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi e ko tamaki warungnge, ite-ite makkadong karo kasi tau manulle ro macipi-cipi pakkalinoanna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki baso manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tu masekke. Engka tongeng tu tau makkasekke. Ete lala-lala matana siganrusu alena manre. Asa tudang-tudangngi jolo manre ya. Kowe. Tau lemmu nyawana itu. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makura tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappa lenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre. Pasti massu iyatu mallala sappa tau jolo. Engka pa naruntuk nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre. Manre pi iyaro na tau kasiasi nappa manre to alena. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanre anrewe narekko de napura nassidekkang. Maka apa yang terjadi? De namelo api manre watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekke'na, de nanre api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna okki laleng api, de nanre api. Itunumo, de'mi nanrei. Makkeda magi, sipa'nami apie mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na apie, nasaba de namelo apie tunui anu mapaccing. Iyanatu nengka kongka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. De tu nengka nakanre api. Biasa. Aja mau tersinggung, ah. Saya ingin kasih resep satu. Hadisnya. Biasa tangkalinga istilah mula badu to. Biasa. Mula badu. Biasa, Bu. Mula badu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbukka ko ele'na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula badu. Age goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahang. Nala iyaro die nappa narekko ota, nappa nasillakeng. Aseng itaroi, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, polokko Nabi Ibrahim. Makkeda iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ele, langsung mo sidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo. Iyanatu ampai kongka pangelli ko elei, de tu namelo pagaratisi. Makkeda wede meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli. De to na iya maneng, Iya ko 10.000, na 2.000 meme tassumbang, de' namarigaga. Ambil 2.000 tapi niakangi pole koro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, degaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de' to nanre api. Itu barakah. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoa riolo mula balu. Iyo po anak monri narakko otai nappa nasillikeng. Pak de' napahang. De' to nakkoto atapangnge. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de' agaga, de' namemang makkasolang tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de' nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kaya mana itu napakai? De' gaga bacana. Keyakinan ni. Wettunna ikeppung ko tentara de' naga nonri lesse. Siddi palato keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattoka miati Pak Kahar, makkeda, iyaro sanjatae tau makkibuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de' namungkin yase akkibua na tau nakkibua na Puang Allah Ta'ala. De' nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibuai. Lai tembak de' nanre peluru, bajujunna mi sappo. Coba, de' gaga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin aga keyakinanna, makkeda namo massiddi sininna tau linoe melo solangi ka ko de' na Puang Allah Ta'ala de' marigaga. De' nakennai peluru. Dua ulama, de' gaga bacana tapi keyakinan. Iyo po nak munri makai ke bacana tapi de' gaga jaji. Gitu? Sebab tedding keyakinannya. Jadi, okko mi tu abbosewangnge. Iyanatu ampai to panrita ko aga mi yanre. Aja ji nateppa mumpu bae makkeda wae kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bembe dita nasau, de' gaga takanang. De' pa nanrei. Kan okko niro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Ini dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan manre bembe. Galak manre bembe. Tapi de' nakana, de' nakana kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya ko engka aga-aga memuanre, yakini bahwa likulli syai'in min nuri Muhammad. De' gaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de' napolokko Nur Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nur Muhammad. Kambing itu kan dari Nur Muhammad. Watakkalemu polokko tu Nur Muhammad. Masa Nur Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jadi iyanaro mettoka ngati. Makkeda polokko ko Nur Muhammad ipancaji, saya juga dari Nur Muhammad. Tama ko musiruntu moncaji pak. Anre de' nasolangi. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Aponco ladde bacana. Tapi ya bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Ini namanya, itu ulama kita mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, aga keistimewaan tahun baru ini, 10 pertama yang istimewa, itu makanya disebut walayalin asyr. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ko 10 Muharram kan, maka ropa saya, maka Pak balu plastik. Balu ni bakoro, balu ni pasero, balu, tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passero ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero 10 Muharram, nala sima. De' metto napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sima. Yopi di jelli bami den rissang. Ya ko melli passero 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sadena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi na memang tinro, nalagga itu passaringnge napa napangolo yase. Napongolo yase itu didinna ko passari, didi ko passari gemma, gemma na napongolo yase. Napongolo rewe ejunna. Itu nala sima. Apa iya ko engka panga, namo paramma aga napake, iya nagessai ademu tetap sedding. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iyaro passeroe, nelli 10 Muharram, itu de' napake, nagattung ki laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, pacuru itu ko tu laleng bempa. Kaka bempana tomatoa riolo, napacuru ko tu. Apa iya ko engka paddissengeng nakiri, te de' nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero sigaro ko tu rawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko napake takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba itu. Ko tu biasa-biasa makkeda nasubbu kalimpau. Iya itu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nak balanca tekko tu. Yopi di yali bami ni pasilappo. Tadi ini paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi, iya ko makkedai pemmali, berarti hikmah iya tu, tania hukum. Jadi, iya ko tajama iyaro, de tamadosa. Iya ko makkedai te pemmali, namoi pigau, de to madosa. Cuma engkami dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih, makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau i tollolongeng appalang, iya ko de nipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau i rogiko. Iya ko de mupigau i lolongeng appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi, aja tetap pala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigie, aja atau tetap pala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iya ko de tajjenne, makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya na mega paccarama rubai ye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau, i de mumadosa. Ko makerro itu? Puraki masempa, madosa kate ko masuk pole masigi, naji abio na napala yolo, naji atau na napala yolo, de na madosa. Rogi mi. Apa engka apa lakko je atau naji abio na napala yolo. Jaji de napigau, berarti rogi, tapi de na madosa. Yasengngi makruh. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatun bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau massu pole masigie, na aje atau na napala yolo bid'ah, isa neraka itu. Ko napalette tau ko bid'ah. Tapi iya ko makkedai makruh, de na nappangewang. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, ternyata makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka sunnah, bid'ah. Iya mani ro? Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de na pada pahanna. Ini mega tiap mangga ka paccarama bid'ah. Iya, banyak. Ustaz bid'ah naseng ero. Degaga dalelena. Makanya, upasang ya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah, itu mengakali. Oh, iya sengnge pamali, iya pigau i dosa, tapi iya ko mupigau i, baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Iya natu nangka tau maka Igi tau masserri masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Ina tu nah, karena itu kata mata temani betul. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali ri wenni ko bola. Pemali yaluluka waju jumatangang ipake. Pemali yaluluka waju ipake. Asa melo misessa. Pemali sanre okko daung pintue. Pemali pabbenni sessa saliweng bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre paliwa lima itu. Mega to manre makkoro. Kamanu ki olona, kabali koro, bale melo naro, maliwa limana makko. Pada eskapator limana. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, iya ko engka tau manre, de to napalliwengi limanna, iya meokkoi olona nala, maka iya tu tauwe, tania alena murusu i dalle'na nangka pole. Tauwe memang to murusukeng. Tapi iya ko engka tau manre napalliweng limanna, de napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya itu lari ke ilmu hikmah. Aga pi, makkunrai ko manre de nawedding nabukka sumpanna ko makkemai. Iyami ko tim nabuka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Nah, tutup timunna makon. Iyami ko timpui nabukai. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutup mui makkunrai, natutup mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tapahani? Iya tu timu riase'na makkunrai, iya napengaruhi timu yawana. Iya. De mopa tapahangi makkunrai tongang. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah was Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi itu ada semua. Sampai tu waju kan napake, itu cappur araba. Bagaimana toh? Padahal cuma kita kesalahan, nasaba yasengnge cappur araba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semuanya cappur araba. Padahal itu hanya sekali dalam satu tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, ini tiasa cappur araba. Karena 320.000 bala diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama satu tahun. Iya, makkeda to panrita pahikmah, aja mupigau acara koro. Aja mupabbotting nasaba onronna inno balae. Iyanatu nangka yaseng sholat sunat daf'il bala. Iya ko Jawae makkeda Rabu Wakkesa. Iya ko Ogie makkeda cappur araba. Iyo lengngula cappur araba. Padahal ciceng mi sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Iya, Le. Makkeda berarti maja iya Rasul, Ustaz. Oh, de, tania esso maja, cuma ditakdirkan hari itu bala diturunkan bertepatan pada hari itu. Tania esso maja. Walengngi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na Metola, engka sungi mana lolo ko rumah kesekkang. Iya ko rijanna pasae de gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae termagai, maja koro. Tania lorongnge maja, iya mero esso masekkangngi. Sama dengan hari tadi, tania esso maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama satu tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro. Ya mesti papahangiki. Pak mega tu tau salah paham. Naseng majai ya. Pak kebalikanna naseng makanjai berarti majai ya. De nakko. Gitu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko apa de tu noni manu laiye ko de nita malaika. Tania manu birang, manu lai. Pak itu manu birang makotok ni. De noni. Kega wettu noni manue? Melo itama subuh, berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua, sekitar jam 12 malam atau 11.30, itu sepertiga malam, malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, itu manu itu magampang. Itu nakka Nabitta, iya ko moni manu laiye, illau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya, iya tu ibadah, Pak. Magi nengka ibadah istimewa. Barakna. Subuh. Magi ro subuh na makanja. Iya ampai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sempajang subuh disaksikan para malaikat. Iya tu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppe lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppe itu. Ko subuh. Apa tau mateppe mi mulle mabbere jama subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna te ko subuh. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nanno malaikat e, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkatobba, kenapa makkatobba? Alhamdulillah. Tappa mangerro je. Kami matto atau macika memang ni matana natama sigi. Dari lalo katalu katulu-tulu de pernah pajak pakkatobba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyana tu nakkeda tau panrita. Kega wettu na mamma tinroe. Biasa ko assara. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkarudduki, biasa ko memang mangaribi itu cakkarudduki, karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat. Rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Itu ampai ko engka tau makkeda de topa nappai mangaji tajo tinro-tinro cedde. Elepi itu napi sedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangengnge iya tu wettue, passidekka iya tu wettue istimewa. Iyana tu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loroi 10 sebbu, massidekka ko subuh 10 sebbu, tette yase passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahanni? Iya tu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyana tu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namo 2 sebbu me, Pak. Pak, engka to tu tau naseng iya de ulle po sarai tu sta subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100 sebbu marippe ni. Cocok sa, tapi rogi ki. Apa iya tu malaikat e makhluk terhormat pada mi robot e. Iya ko massumbang nillau doang, iya ko de tassumbang maka de istirahat, tanggal 1 pas nillau doang. Apa kiro? Iyana tu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla katana. Namo 2 sebbu mi, Pak, ko rutin mui karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahani? Aja na waktu dok mau kaya tapi sisami siminggu, sisami sulang. Tanggal 1, menyanyi mana malaikat itu? Acicami millau doang nasaba istirahat. Kan makkiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali itu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, depa napaja noki naibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. Depa kasi naselesai tugasku, catat ina nabaca si. Iya, tapi aja nopodangi ya. Cai matu malaikat, makkeda aja nastasi mappaggurung. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak, Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mengajarkan. Biasanya minta khusus orang saya kasih. Makin. Engka tu dua tellu paddoangeng, memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladda, Said Al-Barki itu. Lo makkalompo jingnge lo bolana. Jaji ero jingnge makkalompo, natipung gawana, lo bolana Asi Barki. Napodangi makkeda, "He, Asi Barki. Iyaro wirid e mubacai onna, makkibbuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangengngi ko tauwe. Iya ko de to muappagguruangengngi ko tauwe, jaminanna de lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muappagguruangengngi ko tauwe." Coba. Apa iya ko nissengngi tauwe iya tu paddoangengnge manrasa ka. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Iya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu. Pada di imangnge pegawai syara, nasaba ko mi masigi e monro tu. Jarang majjama, degaga waktu kesempatan mengurusi umat. Engka metu tu paddoangenna. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya, nengka modi okko tu kampongnge, pasti engka tau wawangi. Tapi tania pegawai syara aja natapake. Iya, tau mengurus agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, temi guru te pakai matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri, oh, ada jamaah kasih dikasih, maderri ka manu saya. Makanya maderri rupa doangan kalau salah dibaca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak, kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Tapala. Ah, jangan tapala. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Iya, tak ada engka ni sama, sebenarnya ulama kita tahu. Cuma dia makkeda aja nanya Pak Guru mana, nalumu maneng itu. Itu jadi masalah. Iya, nama kutu makkareso. Itu pammasena. Tapi ciddi upasana ladda ki, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya ko madosaki makkeda makkoka ustaz makkoka, ah, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu kagak tellu mun pacci siseng. Mappangajamu tu matu sempajangi ko marepa ditajama. Apa pasti mapparingerrang? Makkeda we aga ro naseng te makkeda tuli lo salib lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kiro salah. Pasti mapparingerrangi tu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Syukur laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul itu. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijami memang itu sempajang. Makanya tu kodang ko engka tau betta maderri makkeda, ah, de, ampa sempajangku. Sempajang. Leggamu mati tu sipa make tu ko mujamani sempajang. Iya na mattemma na sempajang, Pak, insyaallah. Iya mi ko makkeda paja Pak Boto napa massempajang aku mati. Ampi kau. Ijamai sempajang. Nah, iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladde. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ku lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engka na doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang, nengka mo doa musafir. Coba. Ka sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana suruh Nabi to massempajang? Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami si pini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewa, na depa tu nilaporo, paddoangetta tengka na rewa. Nama-nama gare. Itu. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne, assempajakko masija. Apa de' perantara malaikat itu, langsung Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Apa de' tu gaga ibadah kecuali salat, itu ndak ada campurannya. De' na itu, de' campuran, kiasa de' campuran. Iya ko mappuasa te nanontong televisi, batal ga puasana? De'. Tapi aja ni gare tanontong televisi, tana batal. Lao ita Makkah melaksanakan ibadah haji, na HP, de' na batal hajinna. Maccurita, de' na batal, manre, de' na batal. Tapi assempajang ni gare tanre napa maccurita. Tana batal. Jadi satu-satunya yang tidak bisa campur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de' tu gaga ibadah ipigau terbebas betul itu kecuali sholat. Iya ko to millau doang, itu mangolo timorang, tapi ko to massempajang de' na cocok. Nappa ni ko to millau doang, namo to massulara ponco jaji to. Tapi ko massempajang de' na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka topa jenne. Coba. Itu kuncinya. Jadi iya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de' napake perantara malaikat, sempajang. Na iya mi mega tau de' najamai ye. Meloi pamilihan presiden tau, siselle siuja. Meloi pamilihan kepala desa siselle siuja. Na maka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, tillau patunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakkeda kega bawa macenning, bola kessi. No? Iya, natanai te serena so, kega na presiden mati pilo ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu dia tulis segera kega makanja. Pak dia pernah perintah. Maka dia ko peda kuena magampang, na Puang Allah Ta'ala ni samala lo monri tu, assempajang sunnah haja ko, assempajang sunnah istihara, millau patunjuk, kegi-kegi macenning okko atimu iyanaro mutoddo. Iya matu ko suri monri tanai ko, nangka pertanggungjawab, maka pura nak massempajang, na iyaro patunjuk naro jama, maka dia Puang Allah Ta'ala salama iya takku. Pak iya nonri mappasanre. Iyo poko makkedaki, makkedai lanu makanja gare, kada engka koro lanu lala, lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mi tuli ita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook, tasalai YouTube, tasalai WA, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicarana YouTube tita, oh, make ke kutu makalasi tu. Alena mato maki gua anu makalele napa napallaga tau, napa manontong. Iya make ke makkukkoe. Sapara mijana tauwe. Banyak. Oh, ya kuitai makko apa. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia makko-makko, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dari kemudian engka. Nah, makanya Puang Allah Ta'ala, we, iya tongan na renungan atakku malingi petunjuk. Iyo, pokok makanya yanu, makanya gare yanu, makanya engka to yanu gare iya, nanti ya selalu manjahula, ada na pusa, na di na pacung pusa. Iya na mega makko pae, tapi dia tu kata kota pangi, dia kata, dia kata. Pada ibu-ibu kota pangi, ya kong kesusahan, dia na patama ko Facebook. Apa massempajang? Makai ka tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatama ko Facebook e, hatiku menyesal. Puh. Nappa makkibua gambara lope-lope reppa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Engkani ro ganggu, tappa natarini komentar yawana, sabar sai. Iya manenna tu. Iya. Iya betul, Pak. Makkokko urusanna te mana mani nisseng. Nisseng mana urusanna te? Lettu Malaysia nisseng, kerian mau tangko Jakarta naseng. Purana bo sapeda yano ko Surabaya. Mapeddi do cilina yano ko Juppandang. Engka yano naseng mapeddi iso ko Tamo. Wih, nisseng mana? Engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Padahal sibola ini. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ko budi. Ah? Degaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Siaga ni, Pak? Sijanna maccarama lebbi. Tette serani liwat. Maki, walengi kunci. Nasaba iyaro nabitta puraki dilodong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya berat. Kenroki mitau. Maka dia ko to melo mate mitau, Kak. Nabitta sudah meminta. Aja puttalengi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, aja kamu tarong umatku. Puang Allah Ta'ala de Muhammad. Setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu sampai meneri ke kampungnya engka imam, Maje nangka ima tellung esso ipamadang nappa mate sessa paga. Mape nangka paboto we sanre-sanre na naleppu. Biasa makkeda tai salama ipaboto e macilaka ku imang. Nasaba iya melo nita. Manengka imang makko pura sipamadang matinro si. Ih, naseng alena imang, pikko aje, passempajang ke jero anu paboto e, liu-liumi, nateppa laba, nyameng pega. Makkedani salama ipaboto e, macilaka ku imang. Apa yang ita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga diruntuh pada musimnya. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawala memang yokko lino, sehingga matu isuri monri upatterru ditama surugaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau laibantu, padahal tau liwa jana. Makkeda malaikat, "Maneng kamu bantu pun tau liwa jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna, lawala memang ni okko lino sehingga de nagana lolongeng ko suruga." Itu penting. Ya, jaya tita silempu ipu ima ko madangi napa maka ji ima patang esso ipamadang napa leppu. Magi ro pe pabotoe de na madang na salama de. Wedding jaji ya tu tau yale memang ni bonusna. Okko sure monri le galullu ni matteru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan lihat secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai Nabitta nillaui. Makkeda kenda siki mitau, iyampe aja ta mitau mate. Makkeda ki laleng kuburu mitau, napurani naisseng Nabitta, dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng Nabitta? Baca suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubaca mu iyatu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasengi tabaca lalo suratul Mulk, tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni, satu kali saja. Cicemmu. Tabaca. Iya ko taamalkan iya tu, salah satu juga kelebihannya membaca suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iya tu tau de nanre tana. Ko nabaca suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Isamo tabaraka to? Iya. Kenro siki mitau. Ko padang mahsyar. Nabi sampaikan, siapa yang membaca, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula," tiga kali atau tujuh kali, iya tu tauwe siakkatenniangeng lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapalak mo to? Tapalak mo? Tapalak i? Muhammad. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala, okkui atinna iyatu tau bacangi napatama, sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iya ko engka tau maderri tabbarebba arona tassela na degaga marigaga, tasuro baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iya ko engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuro baca, iya to tu pabburana. Makkeda itu te syahadat pammulang, iya matu tu namassu. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalani to? Kenro siki tau. Okko ki neraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, itu saksi tahu rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna neraka. Makanya tu engka tu Nabi dikalasiangi malaikat. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi kan dekat sekali tu dengan Allah itu. Napodangi malaika'e makkeda, "Maga ro peddina ko to mate?" Makkeda malaika'e, "Mapeddi." Nasang, "Bunuh ka gare." Dalam kisah itu. "Pamate ka gare." Makkeda malaika'e, "De na cocok naseng de. Minta izin kepada Allah. Pamate ka, meka rasakan." Setelah dia dicabut nyawanya. Purai pamate, naseng tika gare lao neraka jokka-jokka. Lo mita neraka. Maccanni ko neraka nasai massu ka dulu monro ko bahaya ko. Masessa. Naseng tika gare lao suruga. Sisenna iti lao suruga nasai ya okko na melo monro de na massu. Sampai itu tidak mau keluar. Nasai de massu, makkeda malaika de, nasai de, okko na monro manyameng ya ko. Makkeda malaika de na cocok tama te ko de na pole neraka nasai masa pole ni ona sibawa ko. Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui, naruntui pajjagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De natanai malaikat, neraka memang to langsung natanai Nabitta. He neraka, meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe? Coba. Aga nasa neraka, engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummatmu Muhammad, nabacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Akkatellu, maka aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca itu. Istighfar jolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma antas salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan, ajirna minan nar. Karena itu hadis memang neraka yang minta. Itu sederhana sekali, Pak. Karena begitu istighfar katellu. Nasaba tellu dosana passempajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa garaka de' nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namo pada egana busa wae ko tasi'e dosa engka tina dampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma anta salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna na sempajang. Jaji ko engka tau de' nabaca inadde, de' nabaca, tapi tau mabo. Apa nasengi sukkuni badanna nappa madde. Iya. De' to gaga ko makkoro di. Iya. Iyaro idi de' tabaca, de' namarigaga ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro to monroe baca. Kamake ka tau makko tu, iyami najamai naseng cocok, najamai te salamana. Iya. Tapi de' to gaga ko tapangi de' gaga. Hukumi kampungku makai ga. Kemudian, aga pitonroi? Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkasnya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Eh, Puang." Dia minta itu. "Eh, Puang. Kan iyaro agagae asalamakeng. Dari semua ibadah hambaku, itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk umatku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pakipe Muhammad, suroi ummatmu bacai akkacicca essoi, akkacicca ko wenni." Suroi baca iya paddoangeng akkacicca ko essoi, akkacicca ko wenni. Iya ko nabaca mui cicca ko essoi, iya pajaming isa surugai. Ku mate iya tesso. Iya ko wenni na mate pajaming isa suruga. I Puang Allah Ta'ala jaming. Inilah doa yang menyebabkan ibu sampai boro matanna ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda ibellisi, "De' gaga nabi la yale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Napanrasa-rasa to membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iyaro, tapala lalui. Allahumma anta rabbi illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Ya ko rewaki matu lo bolata, kayak istighfar, mubba iya tu. Tapala iya. Tapala, tabaca cicca ko essoi, tabaca cicca. Itu yang menjadi dari Allah. Namu iyaro mammadai. Iya ko demo patulle iyaro makkeda, "Weh, demo paulle iya tu, Ustaz." Maka reji deni apala malampe ladde. Engka paddoangeng kaminang maponco. Walengngi. To? Paddoangeng de naga coponco. Iya ko iya mopa de tapala makunru tongengngi. Salawa lokko Nabitta. Itu yang dipakai. Salawat ena. Itu doa yang paling pendek. Magi makkeda paddoangeng salawat, karena salawat itu dua unsurnya. Iya tu salawat, Pak, ciddi lari lokko Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lokko Nabitta. Jadi iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaikat mala iyaro, natilokko ki buru'na Nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi iya tu salawat dua bendaharana. Catatanna, satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntu ko surimonri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita kali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawat e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iyatu ko de nassalawat lao ri Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Makkeda kegana, Ustaz, Allahumma sholli ala Muhammad, silakan. Cuma iya ko iya, Pak, upakeangi Sayyidina. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Guru saya memberitahu, tadi Sayyidina. Pak, ko makkeda bang, Allahumma sholli ala Muhammad, di sekala Muhammad ni gaji tu muaseng. Maka ti kalau Muhammad Akbar, la Muhammad Yusuf, la Muhammad Gafur, la Muhammad mana muatu. Iya, ko makkeda Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu, Pak. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapi gaiwi tabaca dalam setiap hari. Namu iya mero matteru tabaca, karena itu perbendaharaannya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Acilakappa idi ku iya mopa de tulle pake. Makami ponco, Pak. Iya ko mangkat ya salawat Jibril. Iya sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya banna lo tabaca. Masseringi sallallahu ala Muhammad. Iya banna lo tabaca matteru. Iya ku iya mopa ro de tullei, atitta bawang na tapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ku iya mopa ro de tullei mate bawang. Takira iya napangolongengi mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Taala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupetturannu pole ri pammasena Puang Allah Taala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nillau Nabitta ku yolona Puang Allah Taala. Agampangengi kasi ummakku, gampangi. Jangan kau persulit. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Itu kanja'na, Pak. Jadi salama ki tu. De nametta ki tu to, tapi penutup. Ko degaga tulle mala caramaku mappamula pammulanna lettu cappana, iya idi pabbere jamaah upasengi, apa sisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng ko sempajang loroe, attokangi ati massempajang assara. Iya ko suju paccappureng ko sempajang assarae, attokangi ati untuk massempajang mangaribi. Iyana tiaseng sempajang teppettu. Apa narekko pura إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء وفي الأرض وفي البحر وكلهم مخصوصين جميع الدين وكلهم مشايخنا مشايخ المشايخ وإلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا، قوله الفصل وحكمه العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، وبالخصوص Bapak Camat beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak Polkes. Insya Allah, saya bersyukur bisa silaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, ukko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas, itu istimewa. Surah istimewa. Walaupun sininna surah ku ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususnya. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kade Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnatud dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah, itu satu surah. Itu tidak bisa mencegah orang dari fitnatud dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, itu istimewa. Maka di Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir Surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam 1 tahun itu 12 bulan. Keempat uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, maka di Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arasy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Saparo wenni pintu langit dibuka. Jadi, yako meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi, yako meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Bengkulu Martapura itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikan iyaro napake wali amalannya. Tapi tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkada ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada enam malam ini adalah hal khususnya. Kemudian, itu enam malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti di akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa. Yanzilu Isa bin Maryam min manaratil baidha, itu kata hadis. Akan turun dari manaratil baidha untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya saya sempajang Jumat. Dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu surup, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu surup. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa isyae, sibawa yolona subuhe makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subuh lettu wettu surup, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikiri. Narekko macella'ni matanna essoe, ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, ukkunitu onrong makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu, tatutu'ni balu-balu takoro. Atutu'ni. Aga pigau? Ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul A'udzu Birabbil Falaq, dan yang keempat adalah Qul A'udzu Birabbin Nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De nappettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anatta narekko meloni labu matanna essoe, menre bola dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Ko idi anak-anakta ko melabu matanna esso, massu manengngi mappoto. Sunset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba ni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunat mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribi issae, 20 rakaat, dua rakaat sini pada salam. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat, pallawangenna mangaribi issae. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namariga qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkeda Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam saja itu sudah 120 tahun. Berarti kan 10, berarti 60 tahun. Jadi lalenna siulengnge taccata yako kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Itu baru sholat sunatnya. Sang umuru maponco tapi mabarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuruna umma supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillawanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah itu kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigita e di okko ya tapange, Desa Lumpia ya. Macilaka tongengi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar. Dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih ukuran anggota ya, maka dah, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakana mi, tuli paccallanna mi, tuli caina mi. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati." Umatna mopa nawa-nawai. Apa tuli masih lemmopi? Masih takut, belum selamat. Padahal Allah sudah jamin, 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi tidak diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, daripada Nabi, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku. Aja napada umma'na mata berdahulu, umma'na Nabi Musa, 1000 taung umuru. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro ummakku ya. Cukup 60, 70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellung esso mi napaja, tellung esso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya tu. 15 taung lai tanai. Iya. Begitu. Tanya kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibua dosa, minimal 900 tahun berdosa. Asirara tu na tau madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Ya, jadi namu engka salana de to metta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummakku, Puang. Willau'i. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Magai, Pak. Jadi iya ko dosa siddi kossoi, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Kan makkeda, nigi-nigi matane i decenna naiya tau salama iya. Tapi iya ko matane i jana naiya decenna, itu macilaka. Jadi Gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100, ko 100 mui cidi deceng musalama toko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui nakenna 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigaui cidi deceng, mupagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkedai Nabitta, tapi iya ko dosa napigau ko, cidi namucata. Coba. Mannia'mi bawang melo pigau deceng, kame menna, namo de pernah jamai. Tapi iya ini pigau lalu mucata, iko de pernah jamai. Coba, permintaannya Rasulullah. Tapi iya ronna ko manniai pigau dosa, na de najamai, pancaji decengeng. Iya ko pura tassala na toba, pappada-pada na rekko de nengka tassala. Itu batena Nabitta. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Iya tu Nabitta purai dulu ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembangan sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul. Nasaba ni ilullungeng lino. Kene kase purani putarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkua keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akkua mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Nah, ini pernah Pak Guru Nabitta. Cuma kadang ini dia ini curi. Karena pura lulungeng lino Nabitta, di tamaneng. Makanya Rasulullah itu tahu, ai, engka ummakku matu okko tapange maka kuttu. Suruh massempajang, makitanga. Maka lessi massempajang, tellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suruh massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng, nisseng. Kamani semaneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, "Umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah." Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah. Disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta nillaui iyatu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro diolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta nisseng, makkeda iya ko haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitau jokka. Na appalanna massempajang ko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi iya ko haji mi bawang, ciceng mi lao sitau. Namu iyaro ko matu ko mega ni ummakku de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe, mattajeng te 10 taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sakka, perintah wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. De natu nalolongeng tau kasiasie. Millaui, kasih perintah sedekah. Coba. Jadi itu turunanna, Pak, haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, sholawat sunnah. Ada sholat lima waktu yang wajib, kemudian ada sholat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi ya idi magala e mampu. Nah, puasa sunnah na matu nassabari na masiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kuisuro massempajang sunnah, ya tau kuisuro mappuasa magala. Engka to tau kuisuro mappuasa nasanamu itu ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Jadi masing-masing engka tu de tu tau di makkeda ketiga anu de nengka puasa sunnah, de na muasa ning Kamis, de tu nengka jami. Cocok ni, tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai pada rupa tau makkeda, "Ai, de nengka runtu massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau." Jadi ukkui passidakkana matu nassabari na masih. Engka tau ukkui puasana nassabari na masih. Engka to tokki sempajang sunnahna nassabari na masih. Engka to tokki malappana atina nassabari na masih. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de nengka nappangewa ko bali bolana, tapi de napaja diceri bainena. Pasti engka kekuranganna tau. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namu ustaz e. Iya tu ampe jarang ustaz paccoi bainena lo maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu." Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe. Kanya ini saya kasih tahu ki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, assempajang lalo. Nasaba kapang de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyamengngi na molli, ko manyamengngi na de nalo, sussai siseng nappa lo. Makkiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, oh, kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna tuli manontong mani sinetron, sisenna macanri lakkainna nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai, makkedami, "Ollireng aja umpabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah." Iyanatu ampe aku dah makkeda, iya ko sogiki na de tasukkuru, tajani pasti bangkaroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya, iyapa nahusu batena millau doang narekko engkai passinga melo massinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, karena dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura ja, kada magi masemmeng sina de to sadi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja masussa, narekkanna ko paccoba makkoro. Bettuanganna masemmengngi, mapeddi alelewe, aja tamasussa. Laringngi lao ri Puang Allah dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi ude iya katatapammu, Puang. Alengnga asabbarakeng, Puang." Pakkiro, tapalecei Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini. Iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde. Tappa kasi de wisseng dampengeng, pasti sapu-sapu. Karena kita merasa kasihan. Ko engka tadi getti cedde do cilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko-noko, manoko. Pasti lele ngaju nappa barang tambai, makko matoto Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko paccoba malemmae, natappa takko maddarekeko, maga ga bicarana, maga manaje nako, maneng kau tu makko capa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa makko capa de, nappa de natambai. Makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah malembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor itu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nilawi Nabi. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding pake. Iyanatu ampai puasae kan engka, puasa Daud. Tennia je puasa te, kan puasana mi Nabi Daud. Cuma Daud makanja, jadi lau Nabitta, jeleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa sui buka ko bajai, ko mappuasa ko Siningi, buka ko Salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamisi. Itu di makkoro, si parella ni sesso mappuasa. Dirasa puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa putih. Tania puasa itu, tania puasa Nabitta itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wattunna yaddempereng pole suruga lao ko lino, mabolong maneng alelena. Mabolong maneng. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena pute. Mappuasa si siesso maneng alena. Yaitu puasa putih. Oh, 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saumin ayat puasa mutih, maka padai ko mappuasa siuleng bujur. Itu pahalanya, Pak. Coba. Jadi magala mappuasa na jamani iyaro. Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkeda diki puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahala le store. Pak, iyaro Nabitta ko malaporo i malaika e mappuasai. Kapa itu di store hari Kamis. Ka iyaro malaika e cica mi siminggu mastor. Jadi ko Kamisi. Makanya ko millau dongi ko Siningi, depa tu nai laporo, nappa icata. Esso Salasa tacata si, esso Araba icata si. Kamisi pi matu nappa laporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau doang berubah-ubah. Esso millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e mala saluto, naseddi pa laporo, na berubah si. Makkiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko meki tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko susini melo sepeda, sepeda motor melo. Aja muganti, iya muassempajang si, lo siko sepeda. Namuji tu idi, ko engka ana'ta makkoro, makkotoro to. Engka ana'ta ele miki lo kantoro, mabbelikang ka sepeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajana si, mabbelikang ka baju baru. Sisenna bajana si, mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu taliangi. Mana kena dilengi saya mamakkoni. Tapi ko engka ana'ta ele-ele, mabbelikang ka sepeda, meki jokka kantoro, mabbelikang ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda ana'na belikang ka sepeda, narekko engka sepedata, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hamba dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau tongeng. Aja na pada ro, na susini millau sepeda, salasa millau motor, araba millau oto. Namo malaikat mapeddi ulu to. Sedih sekarang kita jadi lapor to. Begitu. Tapahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agamae. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi napuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso jajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, Nabitta magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Jadi itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi yako meki maccori Nabitta tappuasang esso jajiangetta. Yako esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Yako Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkeda Ki Hani Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasang esso jajiangenna degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejji mi di desa kada soal to jaji. Ena ni risa asso aga ji. Iya. Tapi makkeda baik ni Ustaz, tuli mappuasa Sining apa kaya? Oh tidak, itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamanya. Siddi hadis dua hukumna. Esso Kamisi, kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Yopi di ko to sukkuru to. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa kan dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, nasa itu pasalama nabiku, makkedai Nabitta, saya lebih berhak bersyukur, sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso Sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru'i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. De'na puasa. Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, iyasengnge tau sukkuru ka maddupa-rupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe passidekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu kuatanna tau tu panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli te manre nelo yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddimi wettu tololongeng appalang, iya nassara matu de sina tama. Iya na de nalo massempajang de talolongeng. Iyo poko yolli te manre ciceng mi panre 40 essona de nacappu kuatanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi ko tamaki warungnge, ite-ite makkeda engka ro kasi tau nulle ro macipi-cipi pakkalinoanna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki bakso, manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja to masekke. Engka tongeng tu tau makkasekke. Ete lala-lala matana siganrusu alena manre. Asa tudang-tudangi jolo wanre ya. Owe. Tau lemmu nyawana itu. Iya. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makura tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappalenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasi-asi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu iyatu mallala sappa tau jolo. Engkapa naruntu nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi iyaro na tau kasi-asi, nappa manre to alena. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanre anrewe narekko de napura nassidekkang, maka apa yang terjadi? De namene lao api manre watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekka'na, de nanre api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna okki laleng api, de nanre api. Itunumo, de'mi nanre. Makkeda magi, sipa'nami apie mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na apie, nasaba de' namelo apie tunui anu mapaccing. Iyanatu nengka ko engka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. De'to nengka nakanre api. Biasa. Aja mo tersinggung, kan? Saya ingin kasih resep satu. Hadisnya. Biasa tangkalinga istilah mula madu to. Biasa. Mula madu. Biasa, Bu. Mula madu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbukka ko ele'na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula madu. Age goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de' napahang. Nala iyaro die nappa narekko ota, nappa nasillakeng. Aseng itaro, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, polokko Nabi Ibrahim. Makkeda iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ele, langsung mo sidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo. Iyanatu ampai ko engka pangelli ko ele'i, de' tu namelo pagaratisi. Makkeda, "We, de' meka malai sima. De' pagaga, idi nappa idi mangelli." De' to na iya maneng. Iyako 10.000, na 2.000 meme tassumbang, de' namarigaga. Ambil 2.000 tapi niakangi polokko ro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, de' gaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de' to nanre api. Itu barakah. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae riolo mula balu. Iyopo anak monri narakko otai nappa nasillikeng. Pak de' napahang. De' to nakko to atapangnge. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi dia gaga, de' namelo makkasolang tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de' nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kayak mana itu napake? De' gaga bacana. Keyakinan mi. Wettunna ikeppung ko tentara de' naga nonri lesse. Siddi palato keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattoka miati Pak Kahar, makkeda, "Iyaro sanjatae tau makkibuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de' namungkin yase akkibuana tau, nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De' nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibuai. Lai tembak de' nanre piluru, bajujunna mi sappo." Coba, de' gaga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin aga keyakinanna, makkeda namo massiddi sininna tau linoe melo solangi ka ko de' na Puang Allah Ta'ala de' marigaga. De' nakennai piluru. Dua ulama, de' gaga bacana tapi keyakinan. Iyopo anak munri makai ke bacana tapi de' gaga jaji. Gitu? Sebab tedding keyakinannya. Jadi, okko mi tu abo sewange. Iyanatu ampai to panrita ko aga mi yanre. Aja ji nanteppa mupu bae makkeda wae kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bembe dita nasa, oh, de' gaga takanang. De' pa nanrei. Kalau ko niro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Ini dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan manre bembe. Magalak manre bembe. Tapi de' nakenna kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya ko engka aga-aga melo muanre, yakini bahwa likulli syai'in min nuri Muhammad. De' gaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de' napolokko Nur Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nur Muhammad. Kambing itu kan dari Nur Muhammad. Watakkalemu polokko tu Nur Muhammad. Masa Nur Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jaji iyanaro mettokeng ati. Makkeda polokko ko Nur Muhammad ipancaji, saya juga dari Nur Muhammad. Tama ko musiruntu moncaji pak. Anre de' nasolangi. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Aponco ladde bacana. Tapi ya bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Dia nomor, itu ulama kita mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, aga keistimewaan tahun baru ini, 10 pertama yang istimewa, itu makanya disebut walayalin asyar. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ko 10 Muharram kan, maka ropa saya, maka pabbalu plastik. Baluni bakoro, baluni passero, balu. Tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passare ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero 10 Muharram, nala sima. De metto napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sima. Yopi di jellibami de rissang. Iya ko melli passero 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sadena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi na memang tinro, nalegga itu passaringnge napa napangolo yase. Napangolo yase itu didinna ko passari, didi ko passari gemma, gemma na napangolo yase. Napangolo riawe ejunna. Itu nala sima. Apa iya ko engka panga, namo paramma aga napake, iya nagessai ademu tetap sedding. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iyaro passeroe, nelli 10 Muharram, itu de napake, nagattung mi ku laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, nacupa-curu itu ko tu laleng bempae. Kaka bempana tomatoa riolo, napacuru ko tu. Apa iya ko engka paddissengeng nakiri te de nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero sigaro ko tu rawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko napake takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba itu. Ko tu biasa makkeda nasubu kalimpau. Iya itu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nak balanca tekko tu. Yopi di jellibami ni pasilappo. Tadi ni paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi, iya ko makkedai pemmali, barang engkami dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih, makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau i tololongeng appalang, iya ko de nipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau i rogiko. Iya ko de mupigau i lolongeng appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi, aja tetap pala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigie, aja atau tetap pala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iya ko de tajjenne, makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya na mega paccarama rubai ye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau i de mumadosa. Ko makerro itu? Puraki masempa, madosa kate ko massu pole masigi naji abio na napala yolo, naji atau na napala yolo, de na madosa. Rogi mi. Apa engka appalakko je atau naji abio na napala yolo. Jaji de napigau berarti rogi, tapi de na madosa. Yasengngi makruh. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatun bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau massu pole masigie, na aje atau na napala yolo bid'ah, isa neraka itu. Ko napalette dalam ko bid'ah. Tapi iya ko makkedai makruh, de na nappangewang. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, ternyata makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka sunnah, bid'ah. Iya mani ro? Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de na pada pahanna? Ini mega tiap mangga ka paccarama bid'ah. Iya. Banyak. Ustaz bid'ah naseng ero. Degaga dalelena. Makanya, upasang ya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah, itu mengakali. Oh, iya sengnge pamali, iya pigau i dosa, tapi iya ko mupigau i, baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Iya natu nangka tau makan. Igi tau masserri tengnga benni, masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Ina tu nah, karena itu kata mata temani betul. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali ri wenni ko bola. Pemali yaluluka waju jumatangang ipake. Pemali yaluluka waju ipake. Asa melo mi sessa. Pemali sanre okko daung pintue. Pemali pabbenni sessa saliwa bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre paliwa lima itu. Mega to manre makkoro. Kamanu kiolo nang kabalo koro balai melo naro maliwa lima na makko. Pada eskapator lima. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, iyako engka tau manre, de' to napalliwengi limanna, iya meokko yolona nala, maka iya tu tauwe, tania alena murusu dalle'na nangka pole, tauwe memang to murusukeng. Tapi iyako engka tau manre napalliweng limanna, de' napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de' tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya itu lari ke ilmu hikmah. Aga pi, makkunrai ko manre de' nawedding nabukka sumpanna ko makkemai. Iyami ko tim nabuka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De' nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Natutup timunna makon. Iyami ko timpui nabukai. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutup mui makkunrai, natutup mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tabahani. Iya tu timu riase'na makkunrai, iya napengaruhi timu yawana. Iya. De' mopa tapahangi makkunrai tongang. Iya. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah was Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi itu ada semua. Sampai to Wajo kan napake. Itu cappur raba. Bagaimana toh? Padahal cuma kita kesalahan, nasaba yasengnge cappur raba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semana cappur raba. Padahal itu hanya sekali dalam satu tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, ini tiasa cappur raba. Karena 320.000 bala diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama satu tahun. Iya, makkeda itu panrita pahikmah, aja mupigau acara koro. Aja mupabbotting nasaba onronna inno balae. Iyanatu nangka yaseng sholat sunat daf'il bala. Iya ko Jawae makkeda Rabu Wakessa. Iya ko Ogie makkeda cappur raba. Iyo lengula cappur raba. Padahal ciceng mi sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Iya, Le. Makkeda berarti maja iya Rasul, Ustaz. Oh, de', tania esso maja, cuma ditakdirkan hari itu bala diturunkan bertepatan pada hari itu. Tania esso maja. Walengi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na Metola, engka sumi mana lolo ko rumah Sakkang. Iya ko rijanna pasae de' gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena magai, maja koro. Tania lorongnge maja, iya mero esso masakkangnge. Sama dengan hari tadi, tania esso maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama satu tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro. Ya mesti papahangiki. Pak, mega tu tau salah paham. Nasa majai ya. Pak, kebalikanna nasa makanjai berarti majai ya. De' nakko. Gitu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko apa de' tu noni manu laiye ko de' nita malaika. Tania manu birang, manu lai. Pak, itu manu birang makotok ni. De' noni. Kega wettu noni manue? Melo itama subuh, berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua, sekitar jam 12 malam atau 11.30, itu sepertiga malam, malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, iya tu manu itu magampang. Itu nakka Nabitta, iya ko moni manu laiye, illau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya, iya tu ibadah, Pak. Magi nengka ibadah istimewa. Bara'na. Subuh. Magi ro subuh na makanja. Iya ampai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sampajang subuh disaksikan para malaikat. Iya tu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppe' lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppe' itu. Ko subuh. Apa tau mateppe' mi mulle mabbere jama subuh itu? Magai, magampang ladde' matinro matanna te ko subuh. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nanno malaikat e, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkeda pakkatobba, alhamdulillah. Tappa mangerro je. Kami matto atau macika memang ni matanna natama masigi. Dari lalo katellu katulu-tulu de'pa napaja pakkatobba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita. Kega wettu namamma tinroe. Biasa ko assara. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkarudduki, biasa ko memang mangaribi itu cakkarudduki, karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat. Rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Itu ampai ko engka tau makkeda de' topa nappai mangaji tajo tinro-tinro cedde'. Elepi itu napi sedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangengnge iya tu wettue, passidekka iya tu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loloi 10.000, massidekka ko subuh 10.000, tette yaseng passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahanni? Iya tu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyanatu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namo 2.000 mega. Pak, engka to tu tau naseng iya de ulle po sarai tu sta subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100.000, marippe ni. Cocok sa, tapi rogi ki. Apa iya tu malaika e makhluk terhormat, pada mi robot e. Iya ko massumbang nillau doang, iya ko de tassumbang maka de istirahat, tanggal 1 pas nillau doang. Apa kiro? Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla katana. Namo 2.000 mi, Pak, ko rutin moi karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahani? Aja na waktu dok mau kaya tapi sisami siminggu, sisami siuleng. Tanggal 1, menyanyi mana malaikat itu? Taccica mi millau doang nasaba istirahat. Kan makkiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali tu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, depa napaja noki naibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. Depa kasi naselesai tugasku, catat ina nabaca si. Iya, tapi aja nopodangi ya. Cai matu malaikat, makkeda iya nastasi mappaggurung. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak, Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mengajarkan. Biasanya minta khusus orang saya kasih, maki. Engka tu dua tellu paddoangeng, memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladde, Said Al-Barki itu, lo makkalompo jingnge lo bolana. Jaji ero jingnge makkalompo, natipu gawana, lo bolana Asi Barki. Napodangi makkeda, "He, Asi Barki. Iyaro wirid e mubacai onna, makkibuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangengngi ko tauwe. Iya ko de to muappagguruangengngi ko tauwe, jaminanna de lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muappagguruangengngi ko tauwe." Coba. Apa iya ko nissengngi tauwe iya tu paddoangengnge manrasa ka. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Iya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu. Pada di imangnge pegawai syara' nasaba ko mi masigi monro tu. Jarang majjama, degaga waktu kesempatan mengurusi umat. Engka metu tu paddoangenna. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya, nengka modi okko tu kampongnge, pasti engka tau bawangi. Tapi tania pegawai syara' aja natapake. Iya, tau mengurus agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, temi guru te pakai matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri, oh, ada jamaah kasih dikasih, maderri ka manu saya. Makanya maderri rupa doang kalau salah dibaca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak, kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Tapala. Ah, jangan tapala. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Ije takkeda, engka nisseng ustaz. De, sebenarnya ulama kita tahu. Cuma dia makkeda aja nanya Pak Guru mana, nalomo maneng itu. Itu jadi masalah. Iya, nama kutu makkareso. Itu pammasena. Tapi ciddi upasana ladde ki, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya ko madosaki makkeda makkoka ustaz makkoka, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu kagak tellu mun pacci siseng. Mappangajamu tu matu sempajangi ko marepa ditajama. Apa pasti mapparingerrang? Makkeda we aga ro naseng te makkeda tuli lo salib lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kiro salah. Pasti mapparingerrang itu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Syukur laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul itu. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijami memang itu sempajang. Makanya tu kodang ko engka tau betta maderri makkeda, de, ampa sempajangku. Sempajang. Leggamu mati tu sipa make tu ko mujamani sempajang. Iya na mattemma na sempajang, Pak, insyaallah. Iyami ko makkedai paja pabboto nappa massempajang, ako mate. Ampigau. Jamai sempajang. Nah, iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladde. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ku lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engkana doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang, nengka mo doa musafir. Coba. Kan sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana suruh Nabi to massempajang? Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami sipi nilaporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewe, na depa tu nilaporo, paddoangetta tengka narewe. Nama-nama igare. Itu. Iyana tu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne, assempajang ko masija. Apa de Perantara malaikat itu langsung Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Apa de tu gaga ibadah kecuali salat, itu ndak ada campurannya. De na itu, de campuran, kiasa de campuran. Iya ko mappuasa te nonton televisi batal ga puasana? De. Tapi aja ni gare tanonton televisi tana batal. Lao wita Makkah melaksanakan ibadah haji. Nah, HP, de' na batal hajinna. Maccurita, de' na batal. Manre, de' na batal. Tapi assempajang ni gare tanre napa maccurita. Karena batal. Jadi satu-satunya yang tidak bisa campur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de' tu gaga ibadah ipigau, terbebas betul itu kecuali sholat. Iya, ko to millau doang, itu mengeruti moral, tapi ko to massempajang de' na cocok. Nappa ni ko to millau doang, namo to massulara ponco jaji to. Tapi ko massempajang de' na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka topa jenne. Coba. Itu kuncinya. Jadi iya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de' napake perantara malaikat, sempajang. Na iya mi mega tau de' najamai. Meloi pamilihan presiden tau, siselle siuja. Meloi pamilihan kepala desa siselle siuja. Na maka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, tillau patunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakkeda kega bawa macenning, bola kessi. No? Iya, natanai te serena so, kega na presiden mati pile ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu dia tulis kega, kega makanja. Pak dia pernah perintah. Makanya ko peda kuena magampang, na Puang Allah Ta'ala ni samana lo monri tu, assempajang sunnah haja ko, sempajang sunnah istihara, millau petunjuk, kegi-kegi macenning okko atimu iyanaro mutoddo. Iya matu ko, ko suri monri tanai ko, nangka na pertanggungjawab, maka pura nak massempajang, na iya mero petunjuk, na ro jama, maka dia Puang Allah Ta'ala salama, iya takku. Pak, iya nonri mappasanre. Iya, poko makkedaki, makkedai lanu makanja gare, kada engka koro lanu lala, lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mi tuli ita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook, tasalai YouTube, tasalai WA, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicarana YouTube tita, oh, make ke kutu makalasi tu. Alena mato maki gua anu makalele napa napallaga tau, nappa manontong. Iya make ke makkokkoe. Sapara mijana tauwe. Banyak. Oh, ya kuitai makko apa. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia makko-makko, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dari kemudian engka. Nah, makanya Puang Allah Ta'ala, we, ya tongan na renungan nggak takku malingi petunjuk. Iyo, pokok makanya yanu, makanya gare yanu, makanya angka to yanu gare iya nanti ya selalu manja hula, ada na pusa, ada na pacu pusa. Iya na mega makko pae, tapi dia tu kata kota pangi dia gaga, dia gaga. Pada ibu-ibu kota pangi, ya kong kesusahan dia na patama ko Facebook. Apa massempajang? Makai ka tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatama ko Facebook e, hatiku menyesal. Puh. Nappa makkibua gambara lope-lope reppa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Engkani ro ganggu, tappa natarini komentar yawana, sabar sai. Iya manenna tu. Iya. Iya, betul, Pak. Makkokko urusanna te mana mani nisseng. Nisseng mana urusanna te? Lettu Malaysia ni sekerian mau tangko Jakarta nasa. Purana bo sapeda yanu ko Surabaya. Mapeddi docili na yanu ko Juppandang. Engka yanu nasa mapeddi iso ko Tamo. Wih, nisseng maneng engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Padahal sibolai. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ko Budi. Hah? Degaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Siaga ni, Pak? Sijanna maccarama lebbi. Tette serani liwat. Maki, walengi kunci. Nasaba iyaro nabitta puraki dilodong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya berat. Kenroki mitau. Makkeda ko to melo mate mitau ka. Nabitta sudah meminta. Aja puttalengi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, aja kamu tarong umatku. Puang Allah Ta'ala de Muhammad. Setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu sampai meneri ko kampungnya engka imam, maji nangka imam tellung ngasui pamada napa mate sessa paga, mape nangka paboto we sanre-sanre na leppu. Biasa makkeda tai salama i paboto e macilake ku imam. Nasaba iya melo nita. Manengka imam makko pura sipamadang matinro si. Naseng alena imam, pikko aje, passempajang ke jero anu paboto e, liu-liumi, nateppa laba, nyameng pega. Makkedani salama i paboto e, macilake ku imam. Apa yang ita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga runtu padahal musimnya. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawala memang okko lino sehingga matu isuri monri upatterru mitama surugaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau laibantu, padahal tau liwa jana. Makkeda malaikat, "Maneng kamu bantu pun tau liwa jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna, lawala memang ni okko lino sehingga de nagana lolongeng ko suruga." Itu penting. Ya, jaya tita silempu ipu ima ko madangi napa maka ji ima patang ngasui pamadang napa leppu. Manggiro pe pabotoe de na madang na salama de. Wedding jaji ya tu tau yale memang ni bonusna. Okko sule monri le galullu ni matteru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan lihat secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai Nabitta nillaui. Makkeda kenda siki mitau, iyampe aja ta mitau mate. Makkeda ki laleng kuburu mitau, napurani naisseng Nabitta, dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng Nabitta? Baca suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubaca mu iyatu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasangi tabaca lalo suratul Mulk, tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni, satu kali saja. Cicemmu. Tabaca. Iya ko taamalkan iyatu, salah satu juga kelebihannya membaca suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iyatu tau de nanre tana. Ko nabaca suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Samo tabaraka to? Iya. Kenro siki mitau. Ko padang mahsyar. Nabi sampaikan, siapa yang membaca "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula" tiga kali atau tujuh kali, iya tu tauwe siakkatenniangeng lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapalak moto? Tapalak moto? Tapalak Muhammad. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala, okkui atinna iyatu tau bacangi napatama, sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iya ko engka tau maderri tabbarebba arona tassela na degaga marigaga, tasuro baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iya ko engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuro baca, iya to tu pabburana. Makkeda itu te syahadat pammulang, iya matu tu namassu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalak ni to? Kenro siki mitau. Okko ki neraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, itu kasih tahu rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna neraka. Makanya tu engka tu Nabi ciddi kalasiangngi malaikat. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi, kan dekat sekali itu dengan Allah itu. Napodangi malaika'e, makkeda, "Maga ro peddina ko to mate?" Makkeda malaika'e, "Mapeddi." Naseng, "Bunuh ka gare." Dalam kisah itu. "Pamate ka gare." Makkeda malaika'e, "De na cocok," naseng, "De, minta izin kepada Allah. Pamate ka, meka rasakan." Setelah dia dicabut nyawanya, purai pamate, naseng, "Tika gare lo naraka jokka-jokka." Lo mita naraka. Maccanni ko lo naraka, nasai massu ka dulu monro ko, bahaya ko. Masessa. Naseng, "Tika gare lo suruga." Sisenna ti lo suruga, naseng, "Ya okko na melo monro, de na me massu." Sampai itu tidak mau keluar. Naseng, "De massu." Makkeda malaika'e, "De," nasai, "De, okko na me monro, manyameng ya ko." Makkeda malaika'e, "De na cocok tama te ko de na pole naraka," naseng, "Masa pole ni ona sibawa ko." Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui, naruntui pajjagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De natanai malaikat, neraka memang to langsung natanai Nabitta. "He neraka, meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe?" Coba. Aga nasa neraka, engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummakmu Muhammad, nabacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Akkatellu, aka aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca itu. Istighfar jolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma antas salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan Ajirna minan nar. Karena itu hadis, memang neraka yang minta. Itu sederhana sekali, Pak. Karena begitu istighfar katellu. Nasaba tellu dosana passempajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa gerakan de nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namo pada ganna busa wae ko tasi'e dosa engka tina dampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma antas salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna nassempajang. Jaji ko engka tau de nabaca inadde, de nabaca, tapi tau mabo. Apa nasengi sukku di badanna nappa madde. Iya. De to gaga ko makkoro di. Iya. Iyaro idi de tabaca, de namarigaga ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro to monroe baca. Kamake ka tau makko tu, iyami najamai naseng cocok, najamai te salamano. Iya. Tapi de to gaga ko tapangi de gaga. Hukkumi kampokku makega. Kemudian, aga pitonroi? Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkasnya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Eh, Puang." Dia minta itu. "Eh, Puang. Kan iyaro agagae asalamakeng. Dari semua ibadah hambaku, itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk umatku." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Pakipe Muhammad, suroi ummakmu bacai akkacicca essoi, akkacicca ko wenni." Suroi baca iya paddoangeng akkacicca ko essoi, akkacicca ko wenni. Iya ko nabaca mui cicca ko essoi, iya pajaming isa surugai. Ku mate iya tesso. Iya ko wenni na mate pajaming isa suruga. I Puang Allah Ta'ala jaming. Inilah doa yang menyebabkan ibu sampai boro matanna ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda ibellisi, "Degaga nabi la yale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Napanrasa-rasa to membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iyaro, tapala lalu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Ya ko rewaki matu lo bolata, kayak istighfar, mubba iya tu. Tapala iya, tapala, tabaca cicca ko essoi, tabaca cicca. Itu yang menjadi dari Allah. Namu iyaro mammadai. Iya ko demo patulle iyaro makkeda, "Weh, demo pa ulle iya tu, Ustaz." Maka reji deni apala malampe ladde. Engka paddoangeng kaminang maponco. Walengngi. To? Paddoangeng de naga coponco. Iya ko iya mopa de tapala makunru tongengngi. Salawa lokko nabitta. Itu yang dipakai. Salawat ena. Itu doa yang paling pendek. Magi makkeda paddoangeng salawat, karena salawat itu dua unsurnya. Iya tu salawat, Pak, ciddi lari lokko Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lokko Nabitta. Jadi iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaika mala iyaro, natilokko ki buru'na Nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi, iyatu salawa'e dua bendaharana. Catatanna, satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntu ko esso ri monri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita kali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawa'e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iyatu ko de nassalawa lao ri Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Makkeda kegana, Ustaz, Allahumma shalli ala Muhammad, silakan. Cuma iya ko iya, Pak, upakeangi Sayyidina. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Guru saya memberitahu, tadi Sayyidina. Pak, ko makkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad, de sekali Muhammad ni gaji tu muaseng. Maka ti kalau Muhammad Akbar, la Muhammad Yusuf, la Muhammad Gafur, la Muhammad mana muatu. Iya ko makkeda Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu, Pak. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapi gaiwi tabaca dalam setiap hari. Namu iya mero matteru tabaca, karena itu perbendaharaannya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Acilakappa idi ku iya mopa de tulle pake. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangkat ya salawat Jibril. Iya sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya maneng ro tabaca. Masseringi sallallahu ala Muhammad. Iya maneng ro tabaca matteru. Iya ku iya mopa ro de tullei, atitta bawang na tapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ku iya mopa ro de tullei mate bawang. Takira iya napangolongengi mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupetturannu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nillau Nabitta ku yolona Puang Allah Ta'ala. Agampangengi kasi ummakku, gampangi. Jangan kau persulit. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Itu kanja'na, Pak. Jadi salama ki tu. De nametta ki tu to, tapi panutup. Ko de gaga tulle mala caramaku mappamula, pammulanna lettu cappana, iya idi pabbere jamaah upasengi, apa sisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng ko sempajang loroe, attokangi ati massempajang assara. Iya ko suju paccappureng ko sempajang assarae, attokangi ati untuk massempajang mangaribi. Iyana tiaseng sempajang teppettu. Apa narekko pura إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء وفي الأرض وفي البر وكلهم مخصوصين جميع الدين وكلهم مشايخنا مشايخ المشايخ وإلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا، قوله الفصل وحكمه العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، وبالخصوص Bapak Camat beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak Polkan. Insya Allah, saya bersyukur bisa silaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, ukko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Korang, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas, itu istimewa. Surah istimewa. Walaupun sininna surah ilalenna Korang istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususnya. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kade Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah, itu satu surah. Itu tidak bisa mencegah orang dari fitnah Dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu istimewa. Maka di Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir Surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam 1 tahun itu 12 bulan. Keempat uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, maka di Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arasy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Separo wenni pintu langit dibuka. Jadi, yako meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi, yako meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Bengkulu Martapura itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikan iyaro napake wali amalanna. Tapi tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkada ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada enam malam ini adalah hal khususnya. Kemudian, itu enam malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti di akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa. Yanzilu Isa ibnu Maryam min manaratil baidha, itu kata hadis. Akan turun dari manaratil baidha untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya sempajang Jumat. Dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau berzikir. Pallawangenna mangaribie sibawa isyae, sibawa yolona subuhe makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribi sibawa monrinna sempajang subuh lettu wettu suruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella ni matanna essoe, ko macella ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu, tatutu ni balu-balu takoro. Atutu ni. Aga pigau? Ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul a'udzu birabbil falaq, dan yang keempat adalah Qul a'udzu birabbin nas. Empat surah ini. Ko macella ni matanna essoe, melo ni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya empat surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De napettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anatta narekko melo ni labu matanna essoe, menre bola dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yopi di anak-anakta ko melo labu matanna essoe, massu manengi mappoto. Sunset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae, pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba ni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunat mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribi issae, 20 rakaat, dua rakaat sini pada salam. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat, pallawangenna mangaribi issae. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna, disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namariga, qul ya ayyuhal kafirun, atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkedai Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam 10 saja, itu sudah 120 tahun. Berarti kan 10, berarti 60 tahun. Jadi lalenna siulengnge, taccata yako kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Itu baru sholat sunatnya. Sang umuru maponco tapi mabbarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuruna umma supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillawanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah itu kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi ta di okko ya tapange, desa rumpia ya. Macilaka tongengi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar. Dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih ukuran anggota ya, maka dah, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakana mi, tuli paccallanna mi, tuli caina mi. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu, dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati." Umatna mopa nawa-nawai. Apa tuli masih lembopi? Masih takut, belum selamat. Padahal Allah sudah jamin, 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi tidak diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, lagi pada Nabi, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na umatku. Aja napada umatna mata berdahulu, umatna Nabi Musa, 1000 tahun umur. Umatna Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro umatku ya. Cukup 60-70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Iya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa 3 esso mi napaja, 3 esso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya tu. 15 taung lai tanai. Iya. Begitu. Tanya kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibua dosa, minimal 900 tahun berdosa. Asirara tu na tau madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Jadi namu engka salana de to metta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummakku, Puang. Willau'i. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Magai, Pak. Jadi iya ko dosa siddi kossoi, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Karena makkeda, nigi-nigi matana i decenna naiya tau salama iya. Tapi iya ko matana i jana naiya decenna, itu macilaka. Jadi Gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100, namo ko 100 mui ciddi deceng musalama toko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigau i ciddi, na kena 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalih." Iya ko pigau i ciddi deceng, mupagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabitta, tapi iya ko dosa napigau ko, ciddi na mucata. Coba. Mannia'mi bawang melo pigau deceng, kame menna, namo de pernah jamai. Tapi iya ina pigau lalu mucata, iko de pernah jamai. Coba, permintaannya Rasulullah. Tapi iya ronna ko manniai pigau dosa, na de najamai, pancaji decengeng. Iya ko pura tassala na toba, pappada-pada na rekko de nengka na tassala. Itu batena Nabitta. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Iya tu Nabitta pura dulu ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembangan sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul. Nasaba ni ilullungeng lino. Kene kase purani putarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkua keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akkua mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Nah, ini pernah Pak Guru Nabitta. Cuma kadang ini dia ini accuri. Karena pura lulungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya Rasulullah itu tahu, ai, engka ummakku matu, okko tapange maka kuttu. Suruh massempajang, makitanga. Maka lessi massempajang, tellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suruh massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng, nisseng. Kamani semanang. Sehingga Rasul itu mengatakan, "Umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah." Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "Eh, Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah. Disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta nillaui itu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro diolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta nisseng, makkeda iya ko haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitau jokka. Na appalanna massempajang ko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi iya ko haji mi bawang, ciceng mi lao sitau. Namu iyaro ko matu ko mega ni ummakku de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe, mattajeng te 10 taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sakka, perintah wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. De natu nalolongeng tau kasiasie. Millaui, kasih perintah sedekah. Coba. Jadi itu turunanna apa? Haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada sholat lima waktu yang wajib, kemudian ada sholat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi ya idi magala e mampu. Nah, puasa sunnah na matu nassabari na masiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kuisuro massempajang sunnah, Nah, iya to ku isuro mappuasa magala. Engka to ku isuro mappuasa naseng namo tu Ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Jadi masing-masing engka tu de tu tambah di makkeda engka tu anu de nengka napuasa sunnah, de namuasa Senin Kamis, de tu nengka najami. Cocok ni, tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai pada rupa tau makkeda, ai de nengka runtu massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau. Jadi ukkui passidakkana matu nassabari na masih. Engka tau ukkui puasana nassabari namasei. Engka to tokki sempajang sunnana nassabari namasei. Engka to tokki malappana atinna nassabari namasei. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de nengka nappangewa ko bali bolana, tapi de napaja diceri bainena. Pasti engka kekuranganna tau. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namu ustaz e. Iya tu ampe jarang ustaz paccui bainena lo maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe. Makanya ini saya kasih tahu ki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, assempajang lalo. Nasaba kapa de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyamangi na, molli ko, ko manyamangi na de nalo sussai siseng nappa lo. Makiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, oh, kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna tuli manontong mani sinetron, sisenna macanri lakkainna nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkedami, ollireng aja umpabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iyanatu ampe aku dah makkeda iya ko sogiki na de tasukkuru, tajani pasti bangkaroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppe ko narekko engka masalah nahadapi. Iya, iyapa nahusu batena millau doang narekko engka passinga melo massinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, karena dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura ja, kada magi ju masemmeng sina de to sadi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja masussa, narekkanna ko paccoba makkoro. Bettuanganna masemmengngi, mapeddi alelewe, aja tamasussa. Laringngi lao ri Puang Allah dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi ude iya katatapammu, Puang. Alengnga asabbarakeng, Puang." Pakiro, tapalecei Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini. Iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde. Tappa kasi dewi dampengeng, pasti sapu-sapu. Karena kita merasa kasihan. Ko engka tadi getti cedde do cilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko-noko, manoko. Pasti lele ngaju nappa barang tambai, makko matoto Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko paccoba malemmae, natappa takko maddareke ko, pake ga bicarana, maga manaje nako, maneng kau tu makko capa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa makko capa de, nappa de natambai. Nah, makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah malembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor itu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nillaui Nabi. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding pake. Iyanatu ampai puasae kan engka, puasa Daud. Tennia je puasa te, tongenna puasana mi Nabi Daud. Cuma Daud makanja, jadi lau Nabitta, jeleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa sui buke ko bajai, ko mappuasa ko siningi buke ko salasai. Mappuasa si ko rabai, buka si ko kamisi. Itu di makkoro, si parella ni sesso mappuasa. Dia rasa puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa putih. Tania puasa itu, tania puasa Nabitta itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wettunna yaddempara pole suruga lao ko lino, mabolong maneng alelena. Mabolong maneng. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena pute. Mappuasa si siesso maneng alena. Yaitu puasa putih. Oh, 13, 14, 15 ompona ulangi setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saum min ayyam, puasa muti, maka padai ko mappuasai siuleng bujur. Itu pahalanya, Pak. Coba. Jadi magala mappuasa na jamani iyaro. Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkeda diki puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onronna pahala le setor. Pak, iyaro Nabitta ko malaporo i malaika e mappuasai. Kapa itu di setor hari Kamis. Ka iyaro malaika e cica mi siminggu mastor. Ini ko Kamisi. Makanya ko milodongi ko siningi, depa tu nai laporo, napai catat. Esso Salasa tacatat si, esso Raba icatat si. Kamisi pi matu napai laporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau doang berubah-ubah. Esso millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e mala saluto, nasa depa laporo, na berubah si. Makiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko meki tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko sining melo sapeda, sapeda matteru melo. Aja muganti, iya muassempajang si, lo siko sapeda. Namoje tu idi, kong kana ta makkoro ipakotoro to. Kana ta ele miki lo kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajana si, mabbelikang ka baju baru. Sisenna bajana si, mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu taliangi. Pada kada dilengi sa iya mamakkoni. Tapi kong kana ta ele-ele, mabbelikang ka sapeda, meki joka kantoro, mabbelikang ka sapeda. Siminggu mi tuli makkeda anakna belikang ka sapeda, narekko engka sapeda ta pasti dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hamba dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau tongeng. Aja na pada ro, na esso sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaikat mapeddi ulu to. Sedih sakaraki kan jadi lapor to. Begitu. Tapahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agamae. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa sining. Magi nappuasa sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso sining nasaba esso jajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, Nabitta magi tappuasa esso sining, makkeda Nabitta nasaba esso sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Jadi itu puasa siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi yako meki maccori Nabitta tappuasang esso jajiangetta. Yako esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Yako Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkeda Kiai Hanim Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasang esso jajiangenna degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejji mi di desa kada suara to jaji. Ena ni risa asso aga ji. Iya. Tapi makkeda baik ni Ustaz, tuli mappuasa sining apa kaya? Oh tidak, itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamanya. Siddi hadis dua hukumna. Esso Kamisi kan pahala di setor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Yopi di ko to sukkuru to. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa kan dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, nasa itu pasalama nabiku, makkedai Nabitta, saya lebih berhak bersyukur, sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru'i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. De'na puasa. Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, iyasengnge tau sukkuru ka maddupa-rupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe passidekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu kuatanna tau ko panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli te manre nelo yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddimi wettu tololongeng appalang, iya nassara matu de sina tama. Iya na de nalo massempajang de talolongeng. Iyo poko yolli te manre ciceng mi panre 40 essona de nacappu kuatanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi e ko tamaki warungnge, ite-ite makkadong karo kasi tau nulle ro macipi-cipi pakkalinoanna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki bakso, manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tu masekke. Katonga tu tau maka sekke. Ete lala-lala matana siganrusu alena manre. Asa tudang-tudangi jolo wanre ya. Kowe. Tau lemmu nyawana itu. Iya. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makura tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappa lenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu iyatu mallala sappa tau jolo. Engka pa naruntuk nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi iyaro na tau kasiasi, nappa manre to alena. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanre anrewe narekko de napura nassidekkang. Maka apa yang terjadi? De namene lao api manre watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekka'na, de nanre api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna okki laleng api, de nanre api. Itunumo, de'mi nanrei. Makkeda matti, sipa'nami apie mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na apie, nasaba de' namelo apie tunui anu mapaccing. Iyanatu nengka kongka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. De'to nengka nakanre api. Biasa. Aja mo tersinggung, kan? Saya ingin kasih resep satu. Hadisnya. Biasa tangkalinga istilah mula badu, toh? Biasa. Mula badu. Biasa, Bu? Mula badu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbuka ko ele'na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula badu. Age goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de' napahang. Nala iyaro die nappa narekko ota, nappa nasillakeng. Aseng itaro, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, polokko Nabi Ibrahim. Makkeda iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ele, langsung mo sidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo. Iyanatu ampai kongka pangelli ko ele'i, de' tu namelo pagaratisi. Makkeda, "We, de' meka malai sima. De' pagaga, idi nappa idi mangelli." De' to na iya maneng. Iyako 10.000, na 2.000 meme tassumbangeng, de' namarigaga. Ambil 2.000 tapi niakangi polokko ro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, de' gaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de' to nanre api. Itu barakah. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae riolo mula balu. Iyopo anak monri narakko otai nappa nasillikeng. Pak, de' napahang. De' to nakko to atapangnge. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de' agaga, de' namelo makkasolang tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de' nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kayak mana itu napake? De' gaga bacana. Keyakinan mi. Wettunna ikeppung ko tentara de' naganong rilesse. Siddi palato keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattoka miati Pak Kahar, makkeda, "Iyaro sanjatae tau makkibuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de' namungkin yase akkibuana tau, nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De' nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibuai. Lai tembak de' nanre piluru, bajujunna mi sappo." Coba, de' gaga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta kemui ngaga keyakinanna. Makkeda namo massiddi sininna tau linoe melo solangi ka ko de' na Puang Allah Ta'ala de' marigaga. De' nakennai piluru. Dua ulama, de' gaga bacana tapi keyakinan. Iyopo nak munri makai ke bacana tapi de' gaga jaji. Gitu? Sebab tedding keyakinannya. Jadi, okko mitu abu siwange, iyanatu ampai to panrita ko aga mi yanre. Aja ji nang teppa mupu bae makkeda wae kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bembe dita nasau, de' gaga takanang. De' pa nanrei. Kalau koniro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Ini dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan Manre bembe, magalak manre bembe. Tapi de' nakenna kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya ko engka agaga memuanre, yakini bahwa likulli syai'in min nuri Muhammad. Degaga agaga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de napole ko Nur Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nur Muhammad. Kambing itu kan dari Nur Muhammad. Watakkalemu pole ko tu Nur Muhammad. Masa Nur Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jadi iyana ro mettokang ati. Makkeda pole ko Nur Muhammad ipancaji, saya juga dari Nur Muhammad. Tama ko musiruntu moncaji pak. Anre de nasolangi. Iyatu nakkeda alai pabbura. Maponco ladde bacana. Tapi ya bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Itu ulama kita mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, aga keistimewaan tahun baru ini, 10 pertama yang istimewa, itu makanya disebut walayalin asyar. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ko 10 Muharram kan, maka ropa saya, maka pabbalu plastik. Balu ni bakoro, balu ni pasero, balu, tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passare ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero 10 Muharram, nala sima. De metto napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sima. Yopi di liba mi den risam. Ya ko melli passero 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sadena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi na memang tinro, nalegga itu passarengnge napa napangolo yase. Napongolo yase itu didinna ko passare, didi ko passare gemma, gemma na napong riase. Napong riawe ejunna. Itu nala sima. Apa iya kongka panga, namo paramma aga napake. Iya nagessai ademu tetap seddikko. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iya lo passero e. Nelli 10 Muharram, itu de napake, nagattung mi laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, napacudu itu ko tu laleng bempa. Kaka bempana tomatoa riolo, napacuru ko tu. Apa iya kongka paddissengeng nakiri te de nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero sigaro ko tu rawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko napake takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba itu. Ko tu biasa makkeda nasubu kalimpau. Iya itu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nak balanca tekko tu. Yopi di yalibami ni pasilappo. Tadi ni paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi, iya ko makkedai pemmali, berarti hikmah itu, tania hukum. Jadi, iya ko tajama iyaro, de tamadosa. Iya ko makkedai te pemmali, namoi pigau, de to madosa. Cuma engkami dampakna ko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih, makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau i tololongeng appalang, iya ko de nipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau i rogiko. Iya ko de mupigau i lolongeng appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi, aja tetap pala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigi, aja atau tetap pala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iya ko de tajjenne, makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya na mega paccarama rubai ye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau i de mumadosa. Ko makerro itu? Puraki masempa madosa kate ko masuk pole masigi e naje abio na napala yolo, naje atau na napala yolo, de na madosa. Rogimi. Apa engka appalakko je atau naje abio na napala yolo. Jaji de napigau berarti rogi, tapi de na madosa. Yasengnge makruh. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau masuk pole masigi e, na aje atau na napala yolo bid'ah, isa neraka itu. Ko napalette telo ko bid'ah. Tapi iya ko makkedai makruh, de na nappangewang. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, tania na makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka ada sunnah, bid'ah. Iya maniro? Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak dena pada pahanna? Ini mega tiap mangga kak paccarama bid'ah. Iya, banyak. Ustaz bid'ah naseng ero. Degaga dalelena. Makanya, upasang ya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah, itu mengakali. Oh, iya sengnge pamali, iya pigaui dosa, tapi iya ko mupigaui, baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Iyanatu nangka tau makkeda, igi tau masserri tengnga benni, masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Inatu nah, karena itu kata mata temana betul. Oke, karena memang ada kitabnya khusus. Pemali ri wenni ko bola. Pemali yalluluka waju jumatangangnge ipake. Pemali yalluluka waju ipake. Asa melo mi sessa. Pemali sanre okko daung pintue. Pemali pabbenni sessa saliweng bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre paliwa lima itu. Mega to manre makkoro. Kemanu okki olona, kebali koro, balai melo naro, maliwa lima na makko. Pada eskapator lima. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, iya ko engka tau manre, de to napalliwengi limanna, iya meokko yolona nala, maka iya tu tauwe, tania alena murusu i dalle'na nangka pole. Tauwe memang to murusukeng. Tapi iya ko engka tau manre napalliweng limanna, de napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya pakai, makanya itu lari ke ilmu hikmah. Agapi, makkunrai ko manre de nawedding nabukka sumpanna ko makkemai. Iyami ko tim nabuka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Nah, tutup timunna makon. Iyami ko timpui nabukai. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutup mui makkunrai, natutup mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tabahani. Iya tu timu riase'na makkunrai, iya napengaruhi timu yawana. Iya. De mopa tapahangi makkunrai tongang. Iya. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah was Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudusi itu ada semua. Sampai tu waju kan napake. Itu cappu araba. Bagaimana tuh? Padahal cuma kita kesalahan, nasaba yasengnge cappu araba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semana cappu araba. Padahal itu hanya sekali dalam satu tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, ina tiasa cappu araba. Karena 320.000 balak diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama satu tahun. Iya, makkeda itu panrita pahikmah, aja mupigau acara koro. Aja mupabotting nasaba onronna inno abalae. Iyanatu nangka yaseng sholat sunat dafil bala. Iya ko Jawae makkeda Rabu wakkessa. Iya ko Ogie makkeda cappu araba. Iyo lengula cappu araba. Padahal ciceng misi tau hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Iya, be. Makkeda berarti maja iya Rasul, Ustaz. Oh, de, tania esso maja, cuma ditakdirkan hari itu balak diturunkan bertepatan pada hari itu. Tania esso maja. Walengi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na metola, engka sumi mana lolo ko rumah kasekkang. Iya ko rijanna pasae de gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena mage, maja koro. Tania lorongnge maja, iya mero essoe masekkangnge. Sama dengan hari tadi, tania essoe maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama satu tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro. Ya mesti papahangiki. Pak mega tu tau salah paham. Nasa majai ya. Pak kebalikanna nasa makanjai berarti majai ya. De nakko. Gitu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko apa de tu noni manu laiye ko de nita malaika. Tania manu birana, manu lai. Pak itu manu bira makoto mi. De noni. Kega wettu noni manue, melo itama subuh berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua sekitar jam 12 malam atau setengah 12, itu sepertiga malam malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, iya tu manu itu magampang. Yang terangkan Nabitta, iya ko moni manu laie, ilau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya, iya tu ibadah, Pak. Magi nengka ibadah istimewa. Barakna. Subuh. Magi ro subuh na makanja. Iya mpai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sampai subuh disaksikan para malaikat. Iya tu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppe lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppe itu. Ko subui. Apa tau mateppe mi mulle mabbere jama subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna te ko subui. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang to tu nanno malaikat e, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkeda pakkatobba, "Alhamdulillah." Tappa mangerro je. Kami matto tau, macika memang ni matana, natama masigi. Dari lalo katellu, katulu-tulu, de pernah pajak pakkatobba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyana tu nakkeda tau panrita. Kega wettu na mamma tinroe. Biasa ko assara. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkarudduki. Biasa ko memang mangaribi itu cakkarudduki. Karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat. Rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Itu ampai ko engka tau makkeda de topa nappai mangaji tajo tinro-tinro cedde. Elepi itu nappai sedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangeng iya tu wettue, passidekka iya tu wettue istimewa. Iyana tu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loloi 10 sebbu, massidekka ko subuh 10 sebbu, tette yase passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahanni? Iya tu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyana tu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namo 2 sebbu me, Pak. Pak, kato tu tau nasi ade ulle po saraya tu sta subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100 sebbu, marippe ni. Cocok sa, tapi rogi ki. Apa iya tu malaikat e makhluk terhormat, pada mi robot e. Iya ko massumbang dilodong, iya ko de tassumbang maka de istirahat, tanggal 1 pas nilodong. Apa kiro? Iyana tu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla katana. Namo 2 sebbu mi, Pak, ko rutin moi karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahanni? Aja na waktu dok mau kaya tapi sisami siminggu, sisami sulang. Tanggal 1, menyanyi mana malaikat itu? Accica mi milodong nasa istirahat. Kan makkiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali tu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, depa napaja noki na ibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. Depa kasi na selesai tugasku, catat ina nabaca si. Iya, tapi aja nopodangi iyaro. Cai matu malaikat makkeda iya na ustaz mappagurung. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mengajarkan. Biasanya minta khusus orang saya kasih. Maki, engka tu dua tellu paddoangeng, memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladde, Said Al-Barki itu. Lo makkalompo jingnge lo bolana. Jaji ero jingnge makkalompo, natipu gawana, lo bolana Asi Barki. Napodangi makkeda, "He, Asi Barki. Iyaro wirid e mubacae onna, makkibbuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangengngi ko tauwe. Iya ko de to muappagguruangengngi ko tauwe, jaminanna de lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muappagguruangengngi ko tauwe." Coba. Apa iya ko nissengngi tauwe iya tu paddoangengnge manrasaka. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Iya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu. Pada di imangnge pegawai syara' nasaba ko mi masigi monro. Jarang majjama, degaga waktu kesempatan mengurusi umat. Engka metto tu paddoangenna. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya nengka modi okko tu kampongnge pasti engka tau wawangi. Tapi tennia pegawai syara' aja natapake. Iya, tau mengurus agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, temi guru te pakai matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri ko ada jamaah kasih dikasih, maderri ka manu sedih. Makanya maderri rupa doang kalau salah dibaca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak, kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Tapalai. Ah, jangan tapalai. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Ije takkada engka nisseng ustaz. De, sebenarnya ulama kita tahu. Cuma de makkada aja nanya Pak Guru mana, nalomo maneng itu. Itu jadi masalah. Iya, namakuttu makkareso. Itu pammasena. Tapi ciddi upasana ladda ki, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya ko madosaki makkada makkoka ustaz makkoka, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu kagak tellu mempacci siseng. Mappangajamu tu matu sempajangi ko marepa ni tajama. Apa pasti mapparingerrang? Makkada we aga ro naseng te makkada tuli lo salep lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kiro salah. Pasti mapparingerrangi tu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Syukur laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul itu. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijamin memang itu sempajang. Makanya tu podang ko kata betta madari makkada, de, ampa sempajakku. Sempajang. Leggamu mati tu sipa make tu ko mujamani sempajang. Iya na mattemma na sempajang, Pak, insyaallah. Iya mi ko makkada, paja Pak Boto napa massempajang, aku mati. Ampi kau. Ijamai sempajang. Nah, iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladde. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ku lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engkana doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang, nengka mo doa musafir. Coba. Kan sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana suruh Nabi to massempajang? Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami sippini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewa, na depa tu nilaporo, paddoangetta tangkana rewa. Nama-nama igare. Itu. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne, assempajang ko masija. Apa de perantara malaikat itu langsung Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Apa de tu gaga ibadah kecuali sholat, itu ndak ada campurannya. De na itu, de campuran, kiasa de campuran. Iya ko mappuasa te nonton televisi, batal ga puasana? De, tapi aja ni gare tanonton televisi tana batal. Lawi te Makkah melaksanakan ibadah haji, nah HP, de na batal hajinna. Maccurita, de na batal, manre, de na batal. Tapi assempajang ni gare tanre napa maccurita. Tana batal. Jadi satu-satunya yang tidak bisa campur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau terbebas betul itu kecuali sholat. Iya ko to millau doa itu mengeluti timorang, tapi ko to massempajang de na cocok. Nappa ni ko to millau doa, namo to massulara konco dia gitu. Tapi ko massempajang de na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka topa jenne. Coba. Itu kuncinya. Jadi iya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de napake perantara malaikat sempajang. Na iya mi mega tau de najamai ye. Meloi pamilihan presiden tau, siselle siuja. Meloi pamilihan kepala desa siselle siuja. Na maka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, tillau patunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakkeda kega bawa macenning, bola kessi. No? Iya, natanai te serena so, kega na presiden mati pilih ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu dia tu niseng kega makanja. Pak dia pernah perintah. Maka dia ko peda kuena magampang, na Puang Allah Ta'ala nisseng maneng lo monri tu, assempajang sunna hajja ko, assempajang sunna istihara, millau patunjuk, kegi-kegi macenning okko atimu iyanaro mutoddo. Iya matu ko suri monri tanai ko, nangka na pertanggung jawab, maka pura nak massempajang, na iya mero patunjuk, naro jama, maka dia Puang Allah Ta'ala salama iya takku. Pak iya nonri mappasanre. Iyo poko makkedaki, makkedai lanu makanja gare, kada engka koro lanu lala, lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mituli kita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook, tasalai YouTube, tasalai WA, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicarana YouTube kita, oh, Oh, make ko tu to makalasi tu. Alena mato makkibua anu makalele, nappa napallaga tau, nappa manontong. Iya make makkokkoe. Sappareng mi jana tauwe. Banyak. Oh, iya kuitai makkokkoe apa. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia makko-makko, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dari kemudian engka. Kan makkeda Puang Allah Taala, "We, iya tongenna rennuangeng atakku malengngi petunjuk." Iyo, poko makkeda yanu, makkeda gare yanu, makanja engka to yanu gare iya, nanti yaseng saluman jahula, ada napusa, nadi napaccio pusa. Iya na mega makkokkoe, tapi de to gaga ko tapange de gaga, de gaga. Pada ibu-ibu ko tapange, iya ko engka susana de napatama ko Facebook. Apa massempajang? Makai ka tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatama ko Facebook e, hatiku menyesal. Puh. Nappa makkibua gambara lope-lope reppa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Engka dia ganggu, tappa natarini komentar nyawana, sabar sai. Iya. Iya manenna tu. Iya. Iya betul, Pak. Makkokko urusanna te mana mani nisseng. Nisseng mana urusanna te? Lettu Malaysia nisseng, kerian mau tangko Jakarta naseng. Purana bo sapeda yano ko Surabaya. Mapeddi do cilina yano ko Jupandang. Engka yano naseng mapeddi iso ko Tamo. Wih, nisseng mana? Engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Padahal sibolai. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ko Budi. Hah? De gaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Siaga ni, Pak? Si Janna maccarama lebbi. Tette serani liwat. Maki, walengi kunci. Nasaba iyaro nabitta puraki dilodong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya berat. Kenroki mitau. Maka dia ko to melo mate mitau, Kak. Nabitta sudah meminta, aja puttalengngi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, aja kamu torong umatku. Puang Allah Ta'ala de Muhammad. Setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu sampai meneri ko kampungnya engka imam, aja nangka imam tellung ngasui pamada napa mate sessa paga, mapi nangka paboto we sanre-sanre ni naleppu. Biasa makkeda tei salama i paboto e macilake ku imam. Nasaba iya melo mita. Manengka imam makko pura sipamadang matinro si. Naseng alena imam, pikko aje, passempajang ke jero anu paboto e, liu-liumi, nateppa labe, nyameng pega. Makkedani salama i paboto e, macilake ku imam. Apa ini rita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga diruntuh padahal musimnya. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawwala memang nyokko lino sehingga matu isuri monri upatterru ditama surugaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau laibantu, padahal tau liwa jana. Makkeda malaikat, "Maneng kamu bantu pun tau liwa jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna, lawwala memang ni okko lino sehingga de nagana lolongeng ko suruga." Itu penting. Ya, jaja tita silempu ipu ima ko madangi nappa maka ji ima patangngasi pamadang nappa leppu. Anggiro pe pabotoe de namadang na salama de. Weddi jaji ya tu to yale memang ni bonusna. Okko sure monri le galullu ni matteru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan lihat secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai nabitta nillaui. Makkeda kenda siki mitau, iyampe aja ta mitau mate. Makkeda ki laleng kuburu mitau, napurani naisseng nabitta. Dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng nabitta? Baca suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubacamu iyatu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasengi tabaca lalo suratul Mulk, tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni. Satu kali saja. Cicemmu. Tabaca. Iya ko taamalkan iyatu, salah satu juga kelebihannya membaca suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iyatu tau de nanre tana. Ko nabaca suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Isamo tabaraka to? Iya. Kenro siki mitau. Ko padang mahsyar. Nabi sampaikan, siapa yang membaca, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula," tiga kali atau tujuh kali, iya tu tauwe siakkatenniangeng lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapala moto? Tapala mo? Tapalai? Muhammad. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala, okkui atinna iyatu tau bacangngi napatama, sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iyako engka tau maderri tabbarebba arona tassela na degaga marigaga, tasuro baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iyako engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuro baca, iya to tu pabburana. Makkeda itu te sahada pammulang, iya matu tu namassu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalani to? Kendo sikini tau. Okkoki neraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, itu saksi tau rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna neraka. Makanya tu engka tu Nabi dikkalasiangngi malaikat. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi kan dekat sekali tu dengan Allah itu. Napodangi malaikat e, makkeda maga rupa dina ko to mate. Makkeda malaikat e, mapeddi. Nasang unu ka gare. Dalam kisah itu. Pamate ka gare. Makkeda malaikat, de na cocok nasa de. Minta izin kepada Allah. Pamate ka, meka rasakan. Setelah dia dicabut nyawanya. Purai pamate, nasatika gare lao neraka jokka-jokka. Lo mita neraka. Maccanni ko neraka nasai massu ka dulu monro ko bahaya ko. Masessa. Nasatika gare lao suruga. Sisenna iti lao suruga nasai ya okko na melo monro de na massu. Sampai itu tidak mau keluar. Nasai massu, makkeda malaikat de, nasai de, okko na monro manyameng ya ko. Makkeda malaikat de na cocok tama te ko de na pole neraka nasa masa pole ni ona sibawa ko. Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui, naruntui pajjagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De natanai malaikat, neraka memang to langsung natanai Nabitta. He neraka. Meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe. Coba. Aga nasa neraka, engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummakmu Muhammad, nabacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Akkatellu, aka aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca itu. Istighfar jolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma antas salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, ajirna minan nar. Karena itu hadis, memang neraka yang minta. Itu sederhana sekali, Pak. Karena begitu istighfar katellu. Nasaba tellu dosana passampajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa garaka de nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namo pada ganna busa wae ko tasi'e dosa engka nadampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma antas salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna nasempajang. Jaji ko engka tau de nabaca inadde, de nabaca, tapi tau mabo. Apa nasengi sukku di badanna nappa madde. Iya. De to gaga ko makkoro di. Iya. Iya ridi de tabaca de namarigaga ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro to monro baca. Kamake ga tau makko tu, iyami najamai naseng cocok, najamai te salamano. Iya. Tapi de to gaga ko tapangi de gaga. Hukkumi kampokku makega. Kemudian, aga pitonroi? Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkasnya Rasulullah. Makkedai Nabitta, "Eh, Puang." Dia minta itu. "Eh, Puang. Kan iyaro agaga asalamakeng. Dari semua ibadah hambaku, itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk umatku." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Pakipe Muhammad, suroi ummakmu bacai akkacicca essoi, akkacicca ko wenni." Suroi baca iya paddoangeng akkacicca ko essoi, akkacicca ko wenni. Iyako nabaca mui cicca ko essoi, iya pajaming ise surugai. Ko mate iya tesso. Iya ko wenni na, namate pajaming ise suruga. I Puang Allah Ta'ala jaming. Inilah doa yang menyebabkan ibu sampai boro matanna ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda ibellisi, "Degaga nabi la yale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Napanrasa-rasa to membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iyaro, tapala lalui. Allahumma anta rabbi illa anta khalaqtani Wa ana abduka wa la adika wa adika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Ya ko rewaki matu lao bolata, kayak istighfar, mubba iya tu. Tapala iya, tapala, tabaca cica kossoi, tabaca cica. Itu yang menjadi dari Allah. Namu iyaro mammadai. Iya ko demo patulle iyaro makkeda, "Wih, demo paulle iya tu, Ustaz." Maka reji deni apala malampe ladde. Engka paddoangeng kaminang maponco. Walengi. To? Paddoangeng de naga coponco. Iya ko iya mopa de tapala makunru tongengi. Salawa lokko nabitta. Itu yang dipakai. Salawat ena. Itu doa yang paling pendek. Magi wakkeda paddoangeng salawat, karena salawat itu dua unsurnya. Iya tu salawat, Pak, ciddi lari lokko Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lokko Nabitta. Jadi iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaikat mala iyaro, natilokko kiburu'na Nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi iya tu salawat dua bendaharana. Catatanna, satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntuk ko suri monri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita kali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawat e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iya tu ko de nassalawat lao ri Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Maka kegana Ustaz, Allahumma sholli ala Muhammad, silakan. Cuma iya ko iya, Pak, upakai Sayyidina. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Guru saya memberitahu, tadi Sayyidina. Pak, ko makkeda bang, Allahumma sholli ala Muhammad, di sekali Muhammad ni gaji tu muaseng. Maka ti kalau Muhammad Akbar, la Muhammad Yusuf, la Muhammad Gapur, la Muhammad mana muatu. Iyo, ko makkeda Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu, Pak. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapi gaiwi tabaca dalam setiap hari. Namu iya mero matteru tabaca, karena itu perbendaharanya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Acilakappa idi ku iya mopa de tulle pakai. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangkat ya salawat Jibril. Iya sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya manaro tabaca. Masseringi sallallahu ala Muhammad. Iya manaro tabaca matteru. Iya ku iya mopa ro de tullei, atitta bawang natapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ku iya mopa ro de tulle mate bawang. Takira iya napamolongengi, mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupatturannu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nillau Nabitta ku yolona Puang Allah Ta'ala. Agampangengi kasi ummakku, gampangi. Jangan kau persulit. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Itu kanja'na, Pak. Jadi salama ki tu. De nametta ki tu to, tapi panutup. Ko de gaga tulle mala caramaku mappamula, pammulanna lettu cappana, iya idi pabbere jamaah upasengi, apa sisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng ko sempajang loroe, attokangi ati massempajang assara. Iya ko suju paccappureng ko sempajang assarae, attokangi ati untuk massempajang mangaribi. Iya natiasa sempajang teppettu. Apa narekko pura إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء وفي الأرض وفي البر وكلهم مخصوصين جميعا وكلهم مشايخنا مشايخ المشايخ وإلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونذيرا. Qauluhul fasl wa hukmuhul adl wa sunnatuhur rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha. Muhtaramin wal muhtaramat, ikhwani fillah, wabil khusus Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak Polkan. Insya Allah, saya bersyukur bisa silaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, okko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas, itu istimewa. Surah istimewa. Walaupun sininna surah ku ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususnya. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kade Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnatud dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah, itu satu surah. Itu tidak bisa mencegah orang dari fitnatud dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, itu istimewa. Maka di Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir Surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam 1 tahun itu 12 bulan. Keempat uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada 6 malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, maka di Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arasy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Saparo wenni pintu langit dibuka. Jadi, yako meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi, yako meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Bengkulu Martapura, itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikan iyaro napake wali amalanna. Tapi tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkada ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada 6 malam ini adalah hal khususnya. Kemudian, itu 6 malam. Dalam 1 minggu itu ada 1 hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti fi akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa. Yanzilu Isa bin Maryam min manaratil baidha. Itu kata hadis. Akan turun dari manaratil baidha. Untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya saya sempajang Jumat. Dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewakan Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa isyae, sibawa yolona subuhe makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subuh lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikiri. Narekko macella'ni matanna essoe, ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkoni tu onrong makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu, tatutu'ni balu-balu takoro. Atutu'ni. Aga pigau? Ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul a'udzu birabbil falaq, dan yang keempat adalah Qul a'udzu birabbin nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De' nappettu dalle' napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anatta narekko meloni labu matanna essoe, menre bola dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yopo idi anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengngi mappoto. Sunset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi isyae, pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba ni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunat mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaat na pallawangenna mangaribi isyae, 20 rakaat, dua rakaat sini pada salam. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat, pallawangenna mangaribi isya. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Paguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namariga qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkeda Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam saja itu sudah 120 tahun. Berarti kan 10, berarti 60 tahun. Jadi lalenna siulengnge taccata yokko kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Baru sholat sunatnya. Sang umuru maponco tapi mabarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuruna umma supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah itu kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi ta di okko ya tapange, desa Rumpia ya. Macilaka tongengi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar. Dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umma'na Nabitta. Maka selalu saya kasih upadat anggota ya, makkeda sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakana mi, tuli paccallanna mi, tuli caina mi. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati." Umma'na mopa nawa-nawai, apa tuli masih lemmopi. Masih takut, belum selamat. Padahal Allah sudah jamin, 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabitta de' diterima Puang Allah Ta'ala. Ya, dia mengatakan, daripada Nabitta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku. Aja napada umma'na mata berdahulu, umma'na Nabi Musa, 1000 tahun umuru. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro ummakku ya. Cukup 60-70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 tahun. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 tahun. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya tu. 15 taung lai tanai. Iya. Begitu. Tania kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibua dosa, minimal 900 tahun berdosa. 900 na taung madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Ya, jadi namu engka salana de' to metta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummakku, Puang. Willau'i. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Magai, Pak. Jadi iya ko dosa siddi kossoi, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Karena makkeda, nigi-nigi matana i decenna naiya tau salama iya. Tapi iya ko matana i jana naiya decenna, itu macilaka. Kadi Gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100, ko 100 mui ciddi deceng musalama toko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui ciddi, nakena 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalih." Iya ko pigaui ciddi deceng, mupagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabitta, tapi iya ko dosa napigau, ciddi namucatta. Coba. Mannia'mi bawang melo pigau deceng, kan memang nak, namo de' pada jamai. Tapi iya ini pigau lalu mucatta, iko de' pada jamai. Coba, permintaannya Rasulullah. Tapi iya ronna ko manniai pigau dosa, na de' najamai, pancaji decengeng. Iya ko pura tassala natoba, pappada-pada narekko de' nengka natassala. Itu batena Nabitta. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Iya tu Nabitta pura dulu ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembangan sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul. Nasaba ni ilullungeng lino. Kene kase purani putaraka lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkua keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akkua mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Nah, ini pernah Pak Guru Nabitta. Cuma kadang ini dia ini accuri. Karena pura lulungeng lino Nabitta, di tamaneng. Makanya Rasul itu tahu, ai, engka ummakku matu, okko attapangnge, maka kuttu. Suruh massempajang, makitanga. Maka lessi massempajang, tattellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suruh massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng, nisseng. Kamu nisseng maneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, "Umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah." Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "Eh, Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah. Disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta millaui itu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro diolo isuro mi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta naisseng makkeda iyako haji mi bawang naparentangngi ummakku, ciceng mi sitaung jokka. Na appalanna massempajang ko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi iyako haji mi bawang ciceng mi lao sitaung. Namu iyaro ko matu ko mega ni ummakku de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe, mattajeng te 10 taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sakka, perintah wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. De natu nalolongeng tau kasiasie. Millaui, kasih perintah sedekah. Coba. Jadi itu turunanna apa? Haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada salat lima waktu yang wajib, kemudian ada salat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi ya idi magala e mampu. Nah, puasa sunnah na matu nassabari na masiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kuisuro massempajang sunnah, ya tau kuisuro mappuasa magala. Engka to tau kuisuro mappuasa nasanamu itu ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Itu. Jadi masing-masing engka tu de tu tau di makkeda engka tu yanu de nengka nappuasa sunnah, de namuasa Senin Kamis, de tu nengka najami. Cocok ni, tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai pada rupa tau makkeda, "Ai, de nengka runtu massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau." Jadi okkui passidakkana matu nassabari na masih. Engka tau okkui puasana nassabari na masih. Engka to tokkui sempajang sunnahna nassabari na masih. Engka to tokkui malappana atina nassabari na masih. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de nengka nappangewa ko bali bolana, tapi de napaja cere bainena. Pasti engka kekuranganna tau. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namu ustaz e. Iya tu ampe jarang ustaz paccoi bainena lo maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nilaui, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe." Makanya ini saya kasih tahu ki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, assempajang lalo. Nasaba kapang de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyamengngi na molli, ko manyamengngi na de nalo, sussai siseng nappa lo. Makkiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna tuli manontong mani sinetron, sisenna macanri lakkainna nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkedami, "Ollireng aja mupabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah." Iyanatu ampe aku dah makkeda iya ko sogiki na de tasukkuru, tajani pasti bangkaroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya, iyapa nahusu batena millau doang narekko engka passinga melo masinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, karena dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura ja, kada magi ju masemmeng sina de to seddi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja susah narekkanna ko paccoba makkoro. Bettuanna masemmengngi mapeddi alelewe, aja tamasussa. Laringngi lao ri Puang Allah dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi de iya katatapammu, Puang. Alengnga asabbaraka, Puang." Pakiro, tapaleci Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini. Iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde. Tappa kasi de wisseng dampengeng, pasti sapu-sapu. Karena kita merasa kasihan. Ko engka tadi getti cedde do cilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko-noko, manoko. Pasti leleng aju nappa barang tambai, makko matoto Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko paccoba malemmae, natappa takko maddareke ko, maga ga bicarana, maga manaje nako, maneng kau tu makko capa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa makko capa de, nappa de natambai. Nah, makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah malembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor itu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nillaui Nabi. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding pake. Ah, iyanatu ampai puasae kan engka, puasa Daud. Tennia je puasata, kan puasana mi Nabi Daud. Cuma Daud makanja, jadi nillau Nabitta, jalai. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa essoe buka ko bajai, ko mappuasa ko Siningngi buka ko Salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamisi. Itu di makkoro, si parella ni sesso mappuasa. Iya riaseng puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa putih. Tania puasata itu, tania puasana Nabitta itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wettunna yaddempereng pole suruga lao ko lino, mabolong maneng alelena. Mabolong maneng. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena pute. Mappuasa si siesso mapute maneng alena. Yaitu puasa putih. Oh, 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saum min ayam, puasa mutih, maka padai ko mappuasa siuleng bujur. Itu pahalanya, Pak. Ya, coba. Jadi magala mappuasa na jamani ya, puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkedaki puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahala le setor. Pak, iyaro Nabitta ko malaporo i malaika e mappuasai. Ka itu di setor hari Kamis. Ka iyaro malaika e cicami siminggu mastor. Jadi ko Kamisi. Makanya ko millau dongi ko Siningngi, depa tu nai laporo, nappa icata. Esso Salasa tacata si, esso Raba icata si. Kamisi pi matu nappa ilaporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau doang berubah-ubah. Esso millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e mala saluto, nasa depa laporo, na berubah si. Makkiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko meki tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining melo sapeda, sapeda mataru melo. Aja muganti, iya muassempajang si, lasiko sapeda. Namoje tu idi, ko engka anakta makkoro ipakotoro to. Ka anakta ele miki lao kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajana si, mabbelikang ka baju baru. Sisenna bajana si, mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu taliangi. Pada kena dilengi saya mamakkoni. Tapi ko engka anakta ele-ele, mabbelikang ka sapeda, meki jokka kantoro, mabbelikang ka sapeda. Siminggu mi tuli makkeda anakna belikang ka sapeda, narekko engka sapedata, pasti dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hamba dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau tongeng. Aja napada ero, na esso Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika mapeddi ulu to. Sedih sakaraki kan jadi lapor to. Begitu. Tapahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agamae. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi napuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso jajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, Nabitta magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Jadi itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi yako meki maccori Nabitta tappuasang esso jajiangetta. Yako esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Yako Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkeda Kiai Hamid Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasang esso jajiangenna degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejji mi desa kada soal to jaji. Ena ni risa aso aga ji. Iya. Tapi makkeda baik ni Ustaz, tuli mappuasa Sining apa kaya? Oh tidak, itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamanya. Siddi hadis dua hukumna. Esso Kamisi kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru i mappuasai. Yopi di ko to sukkuru to. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa kan dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi, magi mappuasa, nasa itu pasalama nabiku, maka Nabitta saya lebih berhak bersyukur sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta sosining Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. De'na puasa. Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, iyasengnge tau sukkuru ka maddupa-dupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe passidekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu kuatanna tau ku panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli te manre nelo yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddimi wettu tololongeng appalang, iya nassara matu de' sinatama. Iya na de' nalo massempajang de' talolongeng. Iyo poko yolli te manre ciceng mi panre 40 essona de' nacappu kuatanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi e ko tamaki warungnge, ite-ite makkadong karo kasi tau manulle ro macipi-cipi pakkalinoanna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki baso manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tu masekke. Engka tongeng tu tau makkasekke. Ete lala-lala matana siganrusu alena manre. Asa tudang-tudangngi jolo wanre ya. Kowe. Tau lemmu nyawana itu. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makura tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappa lenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu iyatu mallala sappa tau jolo. Engka pa naruntuk nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi iyaro na tau kasiasi nappa manre to alena. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanre anrewe narekko de napura nassidekkang. Maka apa yang terjadi? De namene lao api manre patakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekka'na, de nanre api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna okki laleng api, de nanre api. Itunumo, de'mi nanrei. Makkeda magi, sipa'nami apie mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na apie, nasaba de namelo apie tunui anu mapaccing. Iyanatu nengka kongka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. De tu nengka nakanre api. Biasa. Aja mata tersinggung, ah. Saya ingin kasih resep satu. Hadisnya. Biasa tangkalinga istilah mula badu to. Biasa. Mula badu. Biasa, Bu. Mula badu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbukka ko ele'na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula badu. Age goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahang. Nala iyaro die nappa narekko ota, nappa nasillakeng. Aseng itaroi, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, polokko Nabi Ibrahim. Makkeda iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ele, langsung mo sidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo. Iyanatu ampai kongka pangelli ko elei, de tu namelo pagaratisi. Makkeda, "We, de meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli." De to na iya maneng. Iyako 10.000, na 2.000 meta sumbang, de na marigaga. Ambil 2.000 tapi niakangi polokko ro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, de gaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakah. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae riolo mula balu. Iyopo anak monri narakko otai nappa nasillikeng. Pak, de napahang. De to nakko to atapangnge. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de agaga, de nameng makkasolang tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kayak mana itu napake? De gaga bacana. Keyakinan nih. Wettunna ikeppung ko tentara de naga nonri lesse. Siddi palato keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedami nattoka miati Pak Kahar, makkeda, iyaro sanjata tau makkibbuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namungkin yasi akkibbuana tau, nakkibbuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibbuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibbuai. Lai tembak de nanre piluru, bajujunna mi sappo. Coba, de gaga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta kemui ngaga keyakinanna. Makkeda namo massiddi sininna tau linoe melo solangi ka ko de na Puang Allah Ta'ala de marigaga. De nakennai piluru. Dua ulama, de gaga bacana tapi keyakinan. Yo pona munri makai ke bacana tapi de gaga jaji. Gitu? Sebab tedding keyakinannya. Jadi, okko mi tu abbosewangnge. Iyanatu ampai to panrita ko aga mi yanre. Aja ji nateppa mumpu bae makkeda wae kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bembe dita nasa, oh, de gaga takanang. De pa nanrei. Kalau ko niro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Ini dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan manre bembe. Galak manre bembe. Tapi de nakana, de nakana kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya kongka agaga memuanre, yakini bahwa likulli syai'in min nuri Muhammad. De gaga agaga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de napolokko Nur Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nur Muhammad. Kambing itu kan dari Nur Muhammad. Watakkalemu polokko tu Nur Muhammad. Masa Nur Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jadi iyanaro mettoka ngati. Makkeda polokko ko Nur Muhammad ipancaji, saya juga dari Nur Muhammad. Tama ko musiruntu moncaji pak. Anre de nasolangi. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Aponco ladde bacana. Tapi ya bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Ini nomor, itu ulama kita mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, aga keistimewaan tahun baru ini, 10 pertama yang istimewa, itu makanya disebut walayalin asyar. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ko 10 Muharram kan, maka ropa saya, maka Pak balu plastik. Balu ni bakoro, balu ni pasero, balu, tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passero ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero 10 Muharram, nala sima. De metto napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sima. Yopi di jelli bami den rissang. Ya ko melli passero 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sadena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi namanya matinro, nalagga itu passaringnge napa napangolo yase. Napongolo yase itu didinna ko passari, didi ko passari gemma, gemma na naponri yase. Naponri awe ejunna. Itu nala sima. Apa iya kongka panga, namo paramma aga napake. Iya nagessai ademu tetap seddi. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iyaro passeroe, nelli 10 Muharram, itu de napake, nagattung ki laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, nacupa curu itu ko tu laleng bempa. Kaka bempana tomatoa riolo, napacuru ko tu. Apa iya kongka paddissengeng nakiri te de nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero sigaro ko tu rawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko napake takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba itu. Ko tu biasa makkeda nasubu kalimpau. Iya itu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nak balanca tekko tu. Yopi di yali bami ni pasilappo. Tadi ni paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah, engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi, iya ko makkedai pemmali, berarti hikmah iya tu, tania hukum. Jadi, iya ko tajama iyaro, de tamadosa. Iya ko makkedai te pemmali, namoi pigau, de to madosa. Cuma engkami dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih, makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau i tollolongeng appalang, iya ko de nipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau i rogiko. Iya ko de mupigau'i, lolongeng ko apalang. Nasaba kebalikanna sunnae, iyatu ampai meki tama masigi'e. Aja tetap pala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigi'e, aja atautta tapala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iya ko de tajjenne, makruh. Jadi yasengnge makruh, kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya na mega paccarama rubai ye. Kebalikanna sunnah, bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau'i de mumadosa. Ko makerroi to? Puraki massempa, madosa kate ko massu pole masigi'e naje abiona napala yolo, naje atauna napala yolo, de na madosa. Rogimi. Apa engka appalakko je atauna aje abiona napala yolo. Jaji de napigau'i berarti rogi, tapi de na madosa. Yasengngi makruh. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatun bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau massu pole masigi'e, na aje atauna napala yolo bid'ah, isa neraka itu. Ko napalette tau ko bid'ah. Tapi iya ko makkedai makruh, de na nappangewang. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, ternyata makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka sunnah, bid'ah. Iya mani ro? Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de na pada pahanna. Ini mega tiap mangga ka paccarama bid'ah. Banyak. Ustaz bid'ah naseng ero. Degaga dalelena. Makanya, upasang ya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah, itu mengakali. Oh, iya sengnge pamali, iya pigau'i dosa, tapi iya ko mupigau'i, baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Iyanatu nangka tau makan. Igi tau masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Ina tu nah, karena itu kata mata temani betul. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali ri wenni ko bola. Pemali yaluluka waju jumatangang ipake. Pemali yaluluka waju ipake. Asa melo misessa. Pemali sanre okko do pintue. Pemali pabbenni sessa saliwa bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre paliwa lima itu. Mega to manre makoro. Kamanu kiolo nang kabali koro bale melo nang maliwa lima mako. Pada eskapator lima. Itu tidak boleh. Itu pamali. Magai, iya ko engka tau manre, de to napalliwengi limanna, iya meokko yolona nala, maka iya tu tauwe, tania alena murusu i dalle'na nangka pole. Tauwe memang to murusukeng. Tapi iya ko engka tau manre napalliweng limanna, de napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya itu lari ke ilmu hikmah. Ya, tapi makkunrai ko manre de nawedding nabuka sumpanna ko makkemai. Iya mi ko tim nabuka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Nah, tutup timunna makon. Iya mi ko timpui nabukai. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutup mui makkunrai, natutup mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tabahani. Iya tu timu riase'na makkunrai, iya napengaruhi timu yawana. Iya. De mopa tapahangi makkunrai tongang. Iya. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah was Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudusi itu ada semua. Sampai tu Wajo kan napake. Itu cappu araba. Bagaimana tuh? Padahal cuma kita kesalahan. Nasaba yasengnge cappu araba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semana cappu araba. Padahal itu hanya sekali dalam satu tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, ini tiasa cappu araba. Karena 320.000 balak diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama satu tahun. Iya, makkeda itu panrita pahikmah, aja mupigau acara koro. Aja mupabbotting nasaba onronna inno abalae. Iyanatu nangka yaseng sholat sunat dafil bala. Iya ko Jawae makkeda Rabu Wakessa. Iya ko Ogie makkeda cappu araba. Iyo lengngula cappu araba. Padahal ciceng mi sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Iya, Le. Makkeda berarti maja iyaro esso, Ustaz. Oh, de, tania esso maja, cuma ditakdirkan hari itu bala diturunkan bertepatan pada hari itu. Tania esso maja. Waligi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na metola, engka sungi mana lolo ko maka Sakkang. Iya ko rijanna pasae de gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena magai, maja koro. Tania lorongnge maja, iya mero esso masakkangnge. Sama dengan hari tadi, tania esso maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama 1 tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro, ya mesti papahangiki. Pak mega tu tau salah paham. Nasa majai ya. Pak kebalikanna nasa makanjai berarti majai ya. De nakko gitu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari hum yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko apa de tu noni manu laiye ko de nita malaika. Tania manu birang, manu lai. Pak itu manu birang makotok ni. De noni. Kega wettu noni manue, melo itama subuh berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua sekitar jam 12 malam atau 11.30, itu sepertiga malam malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi iya tu manu itu magampang. Itu nakkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko. Iya ko asu mabbokka itu dia bisa melihat setan. Makanya, iya tu ibadah, Pak. Magi nengka ibadah istimewa. Bara'na. Subuh. Magi ro subuh na makanja. Iya ampai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sempajang subuh disaksikan para malaikat. Iya tu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppe lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppe itu. Ko subuh. Apa tau mateppe mi mulle mabbere jama subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna te ko subuh. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nanno malaikat e, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkeda pakkatobba, alhamdulillah. Tappa mangerro je. Kami matto atau macika memang ni matanna natama sigi. Dari lalo katalu katulu-tulu de pernah pajak pakkatobba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita. Kega wettu namamma tinroe. Biasa ko assara. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkarudduki, biasa ko memang mangaribi itu cakkarudduki, karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat. Rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Itu ampai ko engka tau makkeda de topa nappai mangaji tajo tinro-tinro cedde. Elepi itu napesedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangengnge iya tu wettue, passidekka iya tu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loroi 10 sebbu, massidekka ko subuh 10 sebbu, tette yaseng passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahanni? Iya tu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyanatu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namo 2 sebbu me, Pak. Pak, engka to tu tau naseng iya de ulle po sarai tu subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100 sebbu marippe ni. Cocok sa, tapi rogi ki. Apa iya tu malaikat e makhluk terhormat, pada mi robot e. Iya ko massumbang di lodong, iya ko de tassumbang maka de istirahat, tanggal 1 pas ni lodong. Apa kiro? Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla katana. Namo 2 sebbu mi, Pak, ko timmui karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahani? Aja na waktu dok mau kaya tapi sisa mi siminggu, sisa mi sulang. Tanggal 1, menyanyi mana malaikat itu? Accica mi lodo nasa istirahat. Kan makkiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali tu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, depa napaja noki naibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. Depa kasi na selesai tugasku, catat ina nabaca si. Iya, tapi aja nopodangi ya. Cai matu malaikat makkeda iya nastasi mappaggurung. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak, Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mengajarkan. Biasanya minta khusus orang saya kasih. Maki, engka tu dua tellu paddoangeng. Memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladde, Said Al-Barki itu. Lo makkalompo jingnge lo bolana. Jaji ero jingnge makkalompo, natipung gawana, lo bolana Asi Barki. Napodangi makkeda, "He, Asi Barki. Iyaro wirid e mubacai onna, makkibuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangengngi ko tauwe. Iya ko de' to mappagguruangeng ko tauwe jaminanna, de' lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja mappagguruangeng ko tauwe. Coba. Apa iya ko nissengi tauwe iya tu paddoangengnge manrasa ka. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Iya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu. Pada di imangnge pegawai syara' nasaba ko mi masigi e monro tu. Jarang majjama, degaga waktu kesempatan mengurusi umat. Engka metto tu paddoangenna. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya nengka modi okko tu kampongnge pasti engka tau bawangi. Tapi tania pegawai syara' aja natapake. Iya, tau mengurus agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, temi guru te pakai matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri, oh, ada jamaah kasih dikasih, maderri ka manu saya. Makanya maderri rupa doang kalau salah dibaca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak, kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Tapala. Ah, jangan tapala. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Iya tak ada engka ni sama, sebenarnya ulama kita tahu. Cuma dia makkeda aja nanya Pak Guru mana, nalu mana gitu. Itu jadi masalah. Iya, nama kutu makkareso. Itu pammasena. Tapi siddi upasana ladda ki, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya ko madosaki makkeda makkoka ustaz makkoka, ah, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu kagak tellu mun pacci siseng. Mappangajamu tu matu sempajangi ko marepa ditajama. Apa pasti mapparingerrang. Makkeda we aga ro naseng te makkeda tuli lo salib lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kiro salah. Pasti mapparingerrang itu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Syukur laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul itu. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijami memang itu sempajang. Makanya tu kodang ko engka tau betta maderri makkeda, ah, de, ampa sempajangku. Sempajangku. Leggamu mati tu sipa make tu ko mujamani sempajang. Iya na mattemma na sempajang, Pak, insyaallah. Iya mi ko makkeda, paja Pak Boto napa massempajang, aku mati. Ampi kau. Ijamai sempajang. Nah, iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladde. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ku lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engka na doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang, nengka mo doa musafir. Coba. Ka sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana suruh Nabi to massempajang? Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami sipini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewa, na depa tu nilaporo, paddoangetta tengka na rewa. Nama-nama gare. Itu. Ah, iyana tu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne assempajang ko masija. Apa de perantara malaika itu langsung Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Apa de tu gaga ibadah kecuali sholat, itu ndak ada campurannya. De na itu, de campuran, biasa de campuran. Iya ko mappuasa te nonton televisi batal ke puasana. De, tapi aja ni gare tanonton televisi tana batal. Lao ita Makkah melaksanakan ibadah haji. Nah, HP, de na batal hajinna. Maccurita, de na batal, manre, de na batal. Tapi assempajang ni gare tanre napa maccurita. Tana batal. Jadi satu-satunya yang tidak bisa campur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau, terbebas betul itu kecuali sholat. Iya ko to millau doa, itu mangolo timorang, tapi ko to massempajang de na cocok. Nappa ni ko to millau doa, namo to massulara konco dia gitu. Tapi ko massempajang de na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka topa jenne. Coba. Itu kuncinya. Jadi, iya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de napake perantara malaikat, sempajang. Na iya mi mega tau de najamai ye. Meloi pamilihan presiden tau, siselle siuja. Meloi pamilihan kepala desa siselle siuja. Na maka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, tillau patunjuk ko Puang Allah Taala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakkeda kega bawa macenning, bola kessi. Toh? Iya, natanai te serena so, kega na presiden mati pilo ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu dia tulis segera kega makanja. Pak dia pernah perintah. Maka dia ko peda kuena magampang, na Puang Allah Taala ni samala lo monri tu, assempajang sunnah haja ko, sempajang sunnah istihara, millau petunjuk. Kegi-kegi macenning okko atimu iyanaro mutoddo. Iya matu ko suri monri tanai ko, nangka na pertanggungjawab, maka pura nak massempajang, na iya mero petunjuk naro jama, maka dia Puang Allah Taala salama iya takku. Pak iya nonri mappasanre. Iyo poko makkedaki, makkedai lanu makanja gare, kada engka koro lanu lala lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mi tuli ita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook, tasalai YouTube, tasalai WA, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicarana YouTube tita, oh, make ke kutu makalasi tu. Alena mato maki gua anu makalele napa napallaga tau napa manontong. Iya make ke makkokkoe. Sapara mijana tauwe. Banyak. Oh, ya kuitai makkokkoe apa. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia makko-makko, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dari kemudian engka. Nah, makanya Puang Allah Taala, we, ya tongan na renungan nggak takku malingi petunjuk. Iyo poko makanya yanu, makanya gare yanu, makanya angka to yanu gare iya nanti ya selalu manja hula, ada na pusa na di na pacu pusa. Iya na mega makkokkoe, tapi dia tu kata kota pangi dia kata. Pada ibu-ibu kata pangi, ya kong kesusahan dia na patama ko Facebook. Apa massempajang? Makai ka tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatama ko Facebook e, hatiku menyesal. Puh. Nappa makkibua gambara lope-lope reppa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Engkani ro ganggu, tappa natarini komentar yawana, sabar sai. Iya manenna tu. Iya. Iya betul, Pak. Makkokko urusanna te mana mani nisseng. Nisseng mana urusanna te? Lettu Malaysia nisseng, kerian mau tangko Jakarta naseng. Purana bo sapeda yano ko Surabaya. Mapeddi do cilina yano ko Juppandang. Engka yano naseng mapeddi iso ko Tamo. Wih, nisseng mana? Engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Padahal sibola ini. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ko Budi. Hah? Degaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Siaga ni, Pak? Sijanna macerama lebbi. Tette serani liwat. Maki, walengi kunci. Nasaba iyaro nabitta puraki dilodong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya berat. Kenroki mitau. Maka dia ko to melo mate mitau, Kak. Nabitta sudah meminta, aja puttalengngi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, aja kamu tarong umatku. Puang Allah Ta'ala de Muhammad. Setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu sampai meneri ku kampungnya engka imam, maja nengka imam tellung ngasui pamada napa mate sessa paga, mape nengka paboto we sanre-sanre na leppu. Biasa makkeda tei salama i paboto e macilake ku imam. Nasaba iya melo nita. Manengka imam makko pura si pamadang matinro si. Naseng alena imang, pikko aje, passempajang ke jero anu paboto e, liu-liumi, nateppa laba, nyameng pega. Makkedani salama i paboto e, macilake pu imang. Apa yang ita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga runtuh padahal musimnya. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawala memang okko lino sehingga matu isuri monri upatterru mitama surugaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau laibantu, padahal tau liwa jana. Makkeda malaikat, "Maneng kamu bantu punna tau liwa jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna, lawala memenni okko lino sehingga de nagana lolongeng ko suruga." Itu penting. Jaji aja tita silempu Ibu Imang ko madangi nappa maka-maka ji imang patangngesso pamadang nappa leppu. Magi ro pe pabotoe de namadang na salama de. Wedding jaji iyatu tau yale memang ni bonusna. Okko sure monri le galullu ni matteru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan lihat secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai Nabitta nillaui. Makkeda ke masiki mitau, iyampe aja ta mitau mate. Makkeda ki laleng kuburu mitau, napurani naisseng Nabitta, dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng Nabitta? Baca Suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubacamu iyatu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasengi tabaca lalo Suratul Mulk, Tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni, satu kali saja. Cicemmu. Tabacai. Iya ko taamalkan iyatu, salah satu juga kelebihannya membaca Suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iyatu tau de nanre tana. Ko nabaca Suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Isamo Tabaraka to? Iya. Kenro siki mitau. Ko padang mahsyar. Nabi sampaikan, siapa yang membaca, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula," tiga kali atau tujuh kali, iyatu tauwe siakkatenniangeng lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapalak mo to? Tapalak mo? Tapalak i? Muhammad. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala, okkui atinna iyatu tau bacangi napatama. Sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iya ko engka tau maderri tabbarebba arona tassela na degaga marigaga, tasuro baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iya ko engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuro baca, iya to tu pabburana. Makkeda itu te syahadat pammulang, iya matu tu namassu. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalani to? Kenro siki mitau. Okko ki neraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, itu saksi tahu rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna neraka. Makanya tu engka tu Nabi ciddi kalasiangngi malaikat. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi kan dekat sekali tu dengan Allah itu. Napodangi malaika'e makkeda maga rupa dina ko to mate. Makkeda malaika'e mapeddi nasang bunuh ka gare. Dalam kisah itu. Pamate ka gare. Makkeda malaika'e de na cocok naseng de minta izin kepada Allah. Pamate ka, meka rasakan. Setelah dia dicabut nyawanya. Purai pamate, naseng tika gare lo neraka jokka-jokka. Lo mita neraka. Maccanni ko neraka nasai massu ka dulu monro ko bahaya ko. Masessa. Naseng tika gare lo suruga. Sisenni ti lo suruga nasai ya ko nah melo monro de no massu. Sampai itu tidak mau keluar. Nasai de massu, makkeda malaika'e de, nasai de, okko na me monro, manyaman ya ko. Makkeda malaika'e de, na cocok tama te ko de na pole neraka, nasai masa pole ni ona sibawa ko. Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui, naruntui pajjagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De natanai malaikat, neraka memang to langsung natanai Nabitta. He neraka. Meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe. Coba. Aga nasa neraka, engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummakmu Muhammad, nabacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Akkatellu, aka aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca itu. Istighfar jolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma antas salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, ajirna minan nar. Karena itu hadis, memang neraka yang minta. Itu sederhana sekali, Pak. Karena begitu istighfar katellu. Nasaba tellu dosana passempajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa garaka de nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namo pada ganna busa wae ko tasi'e dosa engka tina dampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma antas salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna nassempajang. Jaji ko engka tau de nabaca inadde, de nabaca, tapi tau mabo. Apa nasengi sukkuni badanna nappa madde. Iya. Itu gaga ko makkoro di. Iya. Iyaro idi de tabaca, de namarigaga ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro to monroe baca. Kamake ga tau makkuatu, iyami najamai naseng cocok, najamai te salamana. Iya. Tapi de to gaga ko tapangi de gaga. Hukumi kampungku makai ga. Kemudian, aga pitonroi? Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkasnya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Eh, Puang." Dia minta itu. "Eh, Puang. Kan iyaro agagae asalamakeng. Dari semua ibadah hambaku, itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk umatku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pakipe Muhammad, suroi ummamu bacai akkacicca essoi, akkacicca ko wenni." Suroi baca iya paddoangeng akkacicca ko essoi, akkacicca ko wenni. Iya ko nabaca mui cicca ko essoi, iya pajaming isa surugai. Ku mate iya tesso. Iya ko wenni na mate pajaming isa suruga. I Puang Allah Ta'ala jaming. Inilah doa yang menyebabkan ibu sampai boro matanna ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda ibellisi, "Degaga nabi la yale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Napanrasa-rasa to membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iyaro, tapala lalu. Allahumma anta rabbi illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Ya ko rewaki matu lo bolata, kayak istighfar, mubba iya tu. Tapala iya, tapala, tabaca cicca ko essoi, tabaca cicca. Itu yang menjadi dari Allah. Namu iyaro mammadai. Iya ko demo patulle iyaro makkeda, "Wih, demo pa ulle iya tu, Ustaz." Maka reji deni apala malampe ladde. Engka paddoangeng kaminang maponco. Walengngi. To? Paddoangeng de naga coponco. Iya ko iya mopa de tapala makunru tongengngi. Salawa lokko nabitta. Itu yang dipakai. Salawat ena. Itu doa yang paling pendek. Magi wakkeda paddoangeng salawat, karena salawat itu dua unsurnya. Iya tu salawat e, Pak, ciddi lari lokko Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lokko Nabitta. Jadi iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaikat mala iyaro, natilokko kiburu'na Nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi iya tu salawat e dua bendaharana. Catatanna, satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntu ko surimonri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita kali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawat e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iyatu ko de nassalawat lao ri Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Makkeda kegana, Ustaz, "Allahumma sholli ala Muhammad," silakan. Cuma iya ko iya, Pak, upakeangi Sayyidina. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Guru saya memberitahu, tadi Sayyidina. Pak, ko makkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad," di sekali Muhammad ni gaji tu muaseng. Maka ti kalau Muhammad Akbar, la Muhammad Yusuf, la Muhammad Gafur, la Muhammad mana muatu. Iya ko makkeda, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad," pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu, Pak. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapi gaiwi tabaca dalam setiap hari. Namu iya mero matteru tabaca, karena itu perbendaharaannya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Acilakappa idi ku iya mopa de tulle pake. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangkat ya salawat Jibril. Iya, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya maneng ro tabaca. Masseringi sallallahu ala Muhammad. Iya maneng ro tabaca matteru. Iya ku iya mopa ro de tullei, atitta bawang natapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ku iya mopa ro de tullei mate bawang. Tak kira iya napangolongengi mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupetturannu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nillau Nabitta ku yolona Puang Allah Ta'ala. Agampangengi kasi ummakku, gampangi. Jangan kau persulit. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Itu kanja'na, Pak. Jadi salama ki tu. De nametta ki tu to, tapi penutup. Ko degaga tulle mala caramaku mappamula, pammulanna lettu cappana, iya idi pabbere jamaah, upasengi, apa sisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng ko sempajang loroe, attokangi ati massempajang assara. Iya ko suju paccappureng ko sempajang assarae, attokangi ati untuk massempajang mangaribi. Iya natiasa sempajang teppettu. Apa narekko pura إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين. وكلهم أولياء الله في السماء وفي الأرض وفي البحر. وكلهم مخصوصين جميع الدين. وكلهم مشايخنا مشايخ مشايخنا. وإلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا، قوله الفصل وحكمه العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، وبالخصوص Bapak Camat beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak Polkan. Insya Allah, saya bersyukur bisa silaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, ukko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas, itu istimewa. Surah istimewa. Walaupun sininna surah ku ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususnya. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kade Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnatud dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah, itu satu surah. Itu tidak bisa mencegah orang dari fitnatud dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, itu istimewa. Maka di Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir Surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam satu tahun, itu 12 bulan. Eppa uleng, itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari empat bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, maka di Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arasy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Separuh wenni pintu langit dibuka. Jadi, ya ko meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama satu tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah itu malam hari Lebaran Idul Adha. Itu pintu langit dibuka. Jadi ya ko meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Gurutta Kiai Haji Muhammad Said Abdul Bengkulu Martapura itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Said Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikan iyaro napake wali amalan. Tapi tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkada ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada enam malam ini adalah hal khususnya. Kemudian, itu enam malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti fi akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa. Yanzilu Isa bin Maryam min manaratil baidha. Itu kata hadis. Akan turun dari manaratil baidha untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya saya sempajang Jumat. Dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge, engka wettu na istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau berzikir. Pallawangenna mangaribie sibawa isyae, sibawa yolona subuhe makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subuh lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, ukkunitu onrong makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu, tatutu'ni balu-balu takoro. Atutu'ni. Aga pigau? Ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul a'udzu birabbil falaq, dan yang keempat adalah Qul a'udzu birabbin nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De napettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anatta narekko meloni labu matanna essoe, menre bola dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yopi di anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengngi mappoto. Samset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi isyae, pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba ni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunat mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribi isyae, 20 rakaat, dua rakaat sini pada salam. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat, pallawangenna mangaribi isyae. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namarega qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, Cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkeda Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iyako siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam saja, itu sudah 120 tahun. Berarti kan 10, berarti 60 tahun. Jadi, lalenna siulengnge, taccata yako kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Itu baru sholat sunatnya. Sang umuru maponco tapi mabarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuru'na umma supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillawanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah itu kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi ta idi okko ya tapange, Desa Lumpia ya. Macilaka tongengi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar. Dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih ukuran anggota ya, makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakanami, tuli paccallanami, tuli cainami. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu, dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati." Umatna mopa narawai. Apa tuli masih lemmopi? Masih takut, belum selamat. Padahal Allah sudah jamin, 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi tidak diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, naik pada Nabi, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na umatku. Aja napada umatna mata berdahulu, umatna Nabi Musa, 1000 taung umuru. Umatna Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro umatku ya. Cukup 60-70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umatna Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellung esso mi napaja, tellung esso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya tu. 15 taung lai tanai. Iya. Begitu. Tanya kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibua dosa, minimal 900 tahun berdosa. Asirara tu na tau madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Jadi namu engka salana de to metta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummakku, Puang. Willau'i. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Magai, Pak. Jadi iya ko dosa siddi kossoi, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Karena makkeda, nigi-nigi matana i decenna naiya tau salama iya. Tapi iya ko matana i jana naiya decenna, itu macilaka. Jadi gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100, namo ko 100 mui ciddi deceng musalama toko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui nakenna 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalih." Iya ko pigaui ciddi deceng, mupagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabitta, tapi iya ko dosa napigau ko, ciddi namucata. Coba. Mannia'mi bawang melo pigau deceng, kan memang nak, namo de pernah jamai. Tapi iya ina pigau lalu mucata, iko de pernah jamai. Coba, permintaannya Rasulullah. Tapi iya ronna ko manniai pigau dosa, na de najamai, pancaji decengeng. Iya ko pura tassala natoba, pappada-pada narekko de nengka natassala. Itu batena Nabitta. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Iya tu Nabitta pura dulu ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembanganna sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul. Nasaba ni ilullungeng lino. Kene kase purani putarakang lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkua keadaangnge. Iyako makkiro keadaangnge, akkua mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Nah, ini pernah Pak Guru Nabitta. Cuma kadang ini demi accuri. Karena pura lulungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya Rasulullah itu tahu, ai, engka ummakku matu okko tapange maka kuttu. Suruh massempajang, makitanga. Maka lessi massempajang, tattellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suruh massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng, nisseng. Kamani semaneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, "Umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah." Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "Eh, Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tuh. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah. Disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta nillaui itu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro diolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta nesseng makkeda iyako haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitau jokka. Na appalanna massempajang ko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi iyako haji mi bawang ciceng mi lao sitau. Namu iyaro ko matu ko mega ni ummakku de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe, mattajeng te 10 taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sakka, perintah wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. De natu nalolongeng tau kasiasie. Millaui, kasih perintah sedekah. Coba. Jadi itu turunanna apa? Haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada sholat lima waktu yang wajib, kemudian ada sholat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi ya idi magala e mampu. Nah, puasa sunnah na matu nassabari na masiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kuisuro massempajang sunnah, ya tau kuisuro mappuasa magala. Engka to tau kuisuro mappuasa nasanamu itu ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Jadi masing-masing engka tu de tu tau di makkeda ketiga anu de nengka puasa sunnah, de na muasa ning Kamis, de tu nengka jam. Cocok ni, tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai pada rupa tau makkeda, "Ai, de nengka runtu massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau." Jadi ukkui passidakkana matu nassabari na masih. Engka tau ukkui puasana nassabari na masih. Engka to tokki sempajang sunnahna nassabari na masih. Engka to tokki malappana atina nassabari na masih. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de nengka nappangewa ko bali bolana, tapi de napaja diceri bainena. Pasti engka kekuranganna tau. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namu ustaz e. Iya tu ampe jarang ustaz paccui bainena lo maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe." Makanya ini saya kasih tahu ki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, assempajang lalo. Nasaba kapa de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyamangi na, molli ko, ko manyamangi na de nalo sussai siseng nappa lo. Makiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, oh, kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna tuli manontong mani sinetron, sisenna macanri lakkainna nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkedami, "Ollireng aja umpabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah." Iyanatu ampe aku dah makkeda, "Iya ko sogiki na de tasukkuru, tajani pasti bangkaroki matu." Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya, iyapa nahusu batena millau doang narekko engkai passinga melo massinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, tapi karena Dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura ja, kada magi masemmeng sina de to seddi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja masussa, narekko ko paccoba makkoro. Bettuanna masemmengngi, mapeddi alelewe, aja tamasussa. Laringngi lao ri Puang Allah dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi alemu de iya katatapammu, Puang. Alengnga asabbarakeng, Puang." Pakkiro, tapalecei Puang Allah Ta'ala. Magai? Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini. Iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde. Tappa kasi de wisseng dampengeng, pasti sapu-sapu. Karena kita merasa kasihan. Ko engka tadi getti cedde doccilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko-noko, manoko. Pasti lele ngaju nappa barang tambai, makko matotu Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko paccoba malemmae, natappa takko maddareke ko, maka ga bicarana, maga manaje nako, maneng kau tu makko capa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa makko capa de, nappa de natambai. Makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah lembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor itu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nilawi Nabi. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding pake. Iyanatu ampai puasae kan engka. Puasa Daud. Tennia je puasa te, kan puasana mi Nabi Daud. Cuma Daud makanja, jadi lau Nabitta, jaleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa sui buke ko bajai, ko mappuasa ko Siningi, buke ko Salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamisi. Itu lima koro, si parella ni sesso mappuasa. Iya rasa puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa putih. Tania puasa itu, tania puasa Nabitta itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wattunna yaddempara pole suruga lao ko lino, mabolo maneng alelena. Mabolo maneng. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena pute. Mappuasa si siesso maneng alena. Yaitu puasa putih. Oh, 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saumin ayat puasa mutih, maka padai ko mappuasa siuleng bujur. Itu pahalanya, Pak. Coba. Jadi magala mappuasa na jamani iyaro. Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkeda diki puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahala le store. Pak, iyaro Nabitta ko malaporo i malaika e mappuasai. Kapa itu di store hari Kamis. Ka iyaro malaika e cica misi minggu mastor. Ini ko Kamisi. Makanya ko millau dongi ko Siningi, depa tu nai laporo, napai catat. Esso Salasa tacata si, esso Araba icata si. Kamisi pi matu napai laporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau doang berubah-ubah. Esso millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e mala saluto, nasa depa laporo, na berubah si. Makkiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko meki tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining melo sapeda, sapeda matteru melo. Aja muganti, iya muassempajang si, lo siko sapeda. Namoje tu idi, ko engka anakta makkoro, makkotoro to. Ka anakta ele meki lo kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajana si, mabbelikang ka baju baru. Sisenna bajana si, mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu taliangi. Pada kena dilengi sa iya mamakkoni. Tapi ko engka anakta ele-ele, mabbelikang ka sapeda, meki jokka kantoro, mabbelikang ka sapeda. Siminggu mi tuli makkeda anakna belikang ka sapeda, narekko engka sapedata, pasti dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hamba dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau tongeng. Aja na pada ero, na esso Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika mapeddi ulu to. Sedih sakaraki kan jadi lapor to. Begitu. Tapahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agamae. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi nappuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso jajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi, sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, ne Nabitta magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Jadi, itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi, yako meki maccori Nabitta, tappuasangngi esso jajiangetta. Yako esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Yako Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkeda Ki Hanifah Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasangngi esso jajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejji mi di desa kada esso aga to jaji. Ena ni risa esso aga ji. Iya. Tapi makkeda baik ni Ustaz, tuli mappuasa Sining apa kaya? Oh tidak, itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamanya. Siddi hadis dua hukumna. Esso Kamisi, kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Yopi di ko to sukkuru to. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa kan dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, nasa itu pasalama nabiku, maka Nabitta saya lebih berhak bersyukur sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso Sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru'i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. De'na puasa. Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, iyasengnge tau sukkuru ka maddupa-rupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe passidekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu kuatanna tau ku panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli te manre nelo yoli massempajang. Apa iya ko yoli te massempajang ciddimi wettu tololongeng appalang, iya nassara matu de sina tama. Iya na de nalo massempajang de talolongeng. Iyo poko yoli te manre ciceng mi panre 40 essona de nacappu kuatanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi ko tamaki warungnge, ite-ite makkeda engka ro kasi tau nulle ro macipi-cipi pakkalinoanna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki bakso manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja to masekke. Engka tongeng tu tau makkasekke. Ete lala-lala matana siganrusu alena manre. Asa tudang-tudangngi jolo wanre ya. Kowe. Tau lemmu nyawana itu. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makura tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappalenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasi-asi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu iyatu mallala sappa tau jolo. Engkapa naruntu nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi iyaronna tau kasi-asi, nappa manre to alena. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanre anrewe narekko de napura nassidekkang, maka apa yang terjadi? De namene lao api manre watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekka'na, de nanre api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna okki laleng api, de nanre api. Itunumo, de'mi nanre. Makkeda magi, sipa'nami apie mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na apie, nasaba de namelo apie tunui anu mapaccing. Iyanatu nengka kongka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. De'to nengka nakanre api. Biasa. Aja mo tersinggung, kan? Saya ingin kasih resep satu. Hadisnya, Pak. Biasa tangkalinga istilah mula badu, toh? Biasa. Mula badu. Biasa, Bu? Mula badu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbukka ko ele'na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula badu. Age goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahang. Nala iyaro die nappa narekko ota, nappa nasillakeng. Aseng itaro, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, polokko Nabi Ibrahim. Makkeda iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ele, langsung mussidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo. Iyanatu ampai ko engka pangelli ko ele i, de tu namelo pagaratisi. Makkeda we de meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli. De to na iya maneng, iyako 10.000, na 2.000 meme tassumbang, de na marigaga, ambil 2.000 tapi niakangi pole koro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, de gaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakah. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoa riolo mula balu. Iyo po anak monri narakko otai nappa nasillikeng. Pak de napahang. De to nakko to atapangnge. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi dia gaga, de na memang kasola tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kaya mana itu napake? De gaga bacana. Keyakinan mi. Wettunna ikeppung ko tentara de naga nonri lesse. Siddi palato keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani natto kami ati Pak Kahar, makkeda, iyaro sanjata tau makkibuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namungkin yase akkibuana tau, nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibuai. Lai tembak de nanre peluru, bajujunna mi sappo. Coba, de gaga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin aga keyakinanna. Makkeda namo massiddi sininna tau lino melo solangi ka ko de na Puang Allah Ta'ala de marigaga. De nakennai peluru. Dua ulama, de gaga bacana tapi keyakinan. Iyo po nak munri makai ke bacana tapi de gaga jaji. Gitu? Sebab tedding keyakinannya. Jadi okko mi tu abo siwange, iyanatu ampai to panrita ko aga mi yanre. Aja ji nanteppa mupu bae makkeda we kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bembe dita nasa, oh, de gaga takanang. De pa nanrei. Kalau ko niro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Yang dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan manre bembe. Galak manre bembe. Tapi de nakenna kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya ko engka aga-aga melo muanre, yakini bahwa likulli syai'in min nuri Muhammad. De gaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de napole ko Nur Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nur Muhammad. Kambing itu kan dari Nur Muhammad. Watakkalemu pole ko tu Nur Muhammad. Masa Nur Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jadi iyanaro mettokang ati. Makkeda pole ko Nur Muhammad ipancaji, saya juga dari Nur Muhammad. Tama ko musiruntu moncaji pak. Anre de nasolangi. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Aponco ladde bacana. Tapi ya bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Dia nomor, itu ulama kita mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, aga keistimewaan tahun baru ini, 10 pertama yang istimewa, itu makanya disebut walayalin asyar. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ko 10 Muharram kan, oh, maka ropa saya, maka ga pabbalu plastik. Balu ni bakoro, balu ni pasero, balu, tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passare ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero 10 Muharram, nala sima. De metto napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sima. Yopi di liba mi den risam. Ya ko melli passero 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sadena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi na memang tinro, nalegga itu passaringe napa napangolo yase. Napangolo yase itu didinna ko passari, didi ko passari gemma, gemma na napangolo yase. Napangolo awe ejunna. Itu nala sima. Apa iya ko engka panga, namo paramma aga napake. Iya nagessai ademu tetap sedding. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iyaro passeroe, nelli 10 Muharram, itu de napake, nagattung mi ku laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, napacudu itu ku laleng bempae. Kaka bempana tomatoa riolo, napacuru ko tu. Apa iya ko engka paddissengeng nakiri te de nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero sigaro ko tu rawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko napake takbir dan membaca salawat, nappa nabampai tu pattappi, mubba itu. Ko tu biasa yaseng makkeda nasubbu kalimpau. Iyami tu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nak balanca tekko tu. Yopi di yali bami ni pasilappo. Tadi ni paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi, iya ko makkedai pemmali, berarti hikmah iya tu, tania hukum. Jadi, iya ko tajama iyaro, de tamadosa. Iya ko makkedai te pemmali, namoi pigau, de to madosa. Cuma engkami dampakna ko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih, makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau i tololongeng appalang, iya ko de nipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau i rogiko. Iya ko de mupigau i lolongeng appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi, aja tetap pala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigi, aja atau tetap pala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajenneki jolo, sunnah. Iya ko de tajenne, makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya na mega paccarama rubai ye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau i de mumadosa. Ko makerro itu? Puraki masempa madosa kate ko massu pole masigi e naje abio na napala yolo, naje atau na napala yolo, de na madosa. Rogimi. Apa engka appalakko je atau naje abio na napala yolo. Jaji de napigau berarti rogi, tapi de na madosa. Yasengnge makruh. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau massu pole masigi e, na aje atau na napala yolo bid'ah, isa neraka itu. Ko napalette telo ko bid'ah. Tapi iya ko makkedai makruh, de na nappangewang. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, ternyata makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka sunnah, bid'ah. Iya mani ro? Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de na pada pahanna? Ini mega tu ya mangga ka paccarama bid'ah. Iya, banyak. Ustaz bid'ah naseng ero. Degaga dalelena. Makanya, upasang ya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah itu mengakali. Oh, iya sengnge pamali, iya pigau i dosa, tapi iya ko mupigau i, baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Iya natu nangka tau makan. Igi tau masserri tengnga benni, masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Ina tu nah, karena itu kata mata temana betul. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali ri wenni ko bola. Pemali yaluluka waju jumatangangnge pake. Pemali yaluluka waju ipake. Asa melo mi sessa. Pemali sanre okko daung pintue. Pemali pabbenni sessa saliweng bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre paliwa lima itu. Mega to manre makkoro. Kamanu okki olona, kabale koro, balai melo naro, maliwa lima na makko. Pada eskapator lima. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, iya ko engka tau manre, de to napalliwengi limanna, iya mi okko yolona nala, maka iya tu tauwe, tania alena murusu i dalle'na nangka pole. Tauwe memang to murusukeng. Tapi iya ko engka tau manre napalliweng limanna, de napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya pakai, makanya itu lari ke ilmu hikmah. Agapi, makkunrai ko manre de nawedding nabuka sumpanna ko makkemai. Iyami ko tim nabuka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Nah, tutup timunna makon. Iyami ko timpui nabukai. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi itu. Makkeda iya nengka tau manre natutu'mui makkunrai, natutu'mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tabahani. Iya tu timu riase'na makkunrai, iya napangaruhi timu yawana. Iya. De' mopa tapahangi makkunrai tongang. Iya. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah was Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudusi itu ada semua. Sampai to Wajo kan napake. Itu cakku araba. Bagaimana toh? Padahal cuma kita kesalahan, nasaba yasengnge cakku araba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semana cakku araba. Padahal itu hanya sekali dalam satu tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, ina tiasa cakku araba. Karena 320.000 bala diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama satu tahun. Iya, makkeda itu panrita pahikmah, aja mupigau acara koro. Aja mupabotting nasaba onronna inno abalae. Iyanatu nengka yaseng sholat sunat daf'il bala. Iya ko Jawae makkeda Rabu Wakkesa. Iya ko Ogie makkeda cakku araba. Iyo lengula cakku araba. Padahal ciceng misi tau hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Iya, be. Makkeda berarti maja iya Rasul, Ustaz. Oh, de', tania esso maja, cuma ditakdirkan hari itu bala diturunkan bertepatan pada hari itu. Tania esso maja. Walengi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na metola, engka sumi mana lolo ko maka sekkang. Iya ko rijanna pasae de' gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena magai, maja koro. Tania lorongnge maja, iya mero essoe masekkangnge. Sama dengan hari tadi, tania essoe maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama satu tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cakku araba. Makkiro, ya mesti papahangiki. Pak, mega tu tau salah paham. Nasa majai ya. Pak, kebalikanna nasa makanjai berarti majai ya. De' nakko. Gitu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko apa de' tu noni manu laiye ko de' nita malaika. Tania manu birana, manu lai. Pak, itu manu birang makoto mi. De' noni. Kega wettu noni manue? Melo itama subuh, berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua, sekitar jam 12 malam atau setengah 12, itu sepertiga malam, malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, itu manu itu magampang. Itu nakka Nabitta, iya ko moni manu laiye, illau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya, iya tu ibadah, Pak. Magi nengka ibadah istimewa, barakna. Subuh. Magi ro subuh na makanja. Iya pai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sampai subuh disaksikan para malaikat. Iya tu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppa lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppa itu. Ko subuh. Apa tau mateppa mi mulle mabbere jama subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna te ko subuh. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nanno malaikat e, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkeda pakkatoba, alhamdulillah. Tappa mangerro je. Kami mattoa tau, macika memang ni matanna natama masigi. Dari lalo katellu, katulu-tulu de' pernah pajak pakkatoba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita. Kega wettu na mamma tinroe. Biasa ko assara. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkarudduki. Biasa ko memang mangaribi itu cakkarudduki. Karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat. Rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Itu ampai ko engka tau makkeda de' topa nappai mangaji tajo tinro-tinro cedde. Elepi itu nappai sedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangengnge iya tu wettue, passidekkai iya tu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loroi 10 sebbu, massidekka ko subuh 10 sebbu, tette yase passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahanni? Iya tu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyanatu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namo 2 sebbu mi, Pak. Pak, engka to tu tau nasa iya de' ulle po saraya tu sta subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100 sebbu, marippe ni. Cocok sa, tapi rogi ki. Apa iya tu malaikat e makhluk terhormat, pada mi robot e. Iya ko massumbang dilodong, iya ko de' tassumbang maka de' istirahat, tanggal 1 pas nilodong. Apa kiro? Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla katana. Namu 2000 mi, Pak, ko rutin mui karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahani? Aja na waktu dok mau kaya tapi sisami siminggu, sisami siuleng. Tanggal 1, menyanyi mana malaikat itu? Accica mi millau doang na satu istirahat si. Kan makkiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali itu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, depa napaja noki na ibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. Depa kasi na selesai tugasku catat ina nabaca si. Iya, tapi aja nopodangi ya. Cai matu malaikat makkeda iya ustaz mappagurung. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mengajarkan. Biasanya minta khusus orang saya kasih. Maki. Engka tu dua tellu paddoangeng. Memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladde, Said Al-Barki itu. Lo makkalompo jingnge, lo bolana. Jaji ero jingnge makkalompo, natipu gawana, lo bolana Asi Barki. Napodangi makkeda, "He, Asi Barki. Iyaro wirid e mubacae onna, makkibuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangengngi ko tauwe. Iya ko de to muappagguruangengngi ko tauwe, jaminanna de lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muappagguruangengngi ko tauwe." Coba. Apa iya ko nissengngi tauwe iya tu paddoangengnge manrasaka. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Iya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu. Pada di imangnge pegawai syara' nasaba ko mi masigi monro. Jarang majjama, degaga waktu kesempatan mengurusi umat. Engka metu tu paddoangenna. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya nengka modi okko tu kampongnge pasti engka tau bawangi. Tapi tania pegawai syara' aja nakapake. Iya, tau mengurus agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, temi guru te pakai matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri ko ada jamaah kasih dikasih, maderri ka manu saja. Makanya maderri ro paddoangeng lo salah dibaca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak. Kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Tapalani? Ah, jangan tapala. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Ije takkeda engka nisseng ustaz. De, sebenarnya ulama kita tahu. Cuma de makkeda aja nanya Pak Guru mana, nalomo maneng metu. Itu jadi masalah. Iya, nama kutu makkareso. Itu pammasena. Tapi ciddi upasana ladde ki, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya ko madosaki makkeda makkoka ustaz makkoka, ah, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu kagak tellu mappaccing siseng. Mappangajamu tu matu sempajangi ko marepa ni tajama. Apa pasti mapparingerrang? Makkeda we aga ro naseng te makkeda tuli lo salep lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kiro salah. Pasti mapparingerrang itu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Syukur laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul itu. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijami memang itu sempajang. Makanya tu kodang ko kata betta maderri makkeda, ah, de, ampa sempajakku. Sempajakku. Leggamu mati tu sipa make tu ko mujamani sempajang. Iya na mattemma na sempajang, Pak, insyaallah. Iya mi ko makkeda, paja Pak Boto napa massempajang, aku mati. Ampi kau. Ijamai sempajang. Nah, iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladde. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ku lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engkana doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang, nengka mo doa musafir. Coba. Kan sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana suruh Nabi to massempajang? Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami si pini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewa, na depa tu nilaporo, paddoangetta tangkana rewa. Nama-nama gare. Itu. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne, assempajang ko masija. Apa de perantara malaikat itu langsung Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Apa de tu gaga ibadah kecuali salat, itu ndak ada campurannya. De na itu, de campuran, biasa de campuran. Iya ko mappuasa te nanontong televisi, batal ga puasana? De. Tapi aja ni gare tanontong televisi, tana batal. Lao ita Makkah melaksanakan ibadah haji, na HP, de na batal hajinna. Maccurita, de na batal, manre, de na batal. Tapi assempajang ni gare tanre napa maccurita. Tana batal. Jadi satu-satunya yang tidak bisa campur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau terbebas betul itu kecuali sholat. Iya ko to millau doa itu mangolo timorang, tapi ko to massempajang de na cocok. Nappa ni ko to millau doa, namo to massulara konco dia gitu. Tapi ko massempajang de na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka topa jenne. Coba. Itu kuncinya. Jadi iya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de napake perantara malaikat, sempajang. Na iya mi mega tau de najamai ye. Meloi pemilihan presiden tau, siselle siuja. Meloi pemilihan kepala desa siselle siuja. Na maka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, tillau patunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakkeda kega bawa macenning, bola kessi. No? Iya, natanai te serena so, kega na presiden mati pilo ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu dia tu niseng kega makanja. Pak dia pernah perintah. Maka dia ko peda kuena magampang, na Puang Allah Ta'ala nisseng maneng lo monri tu, assempajang sunna hajja ko, assempajang sunna istikharah, millau patunjuk, kegi-kegi macenning okko atimu iyanaro mutoddo. Iya matu ko suri monri tanai ko, nangka na pertanggung jawab, maka pura nak massempajang, na iya mero patunjuk, naro jama, maka dia Puang Allah Ta'ala salama iya takku. Pak iya nonri mappasanre. Iyo poko makkedaki, makkedai lanu makanja gare, kada engka koro lanu lala, lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mi tuli ita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook, tasalai YouTube, tasalai WA, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicarana YouTube tita, oh, make ko tu makalasi tu. Alena mato maki gua anu makalele napa napalaga tau, napa menonton. Iya make ka makkokkoe. Sapara mijana tau. Banyak. Oh, ya kuita makkokkoe apa. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia mako-mako, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dari kemudian engka. Nah, makanya Puang Allah Ta'ala, we, ya tongan na renungan nggak takku malingi petunjuk. Iyo, pokok makanya yanu, makanya gare yanu, makanya angka to yanu gare iya nanti ya selalu manja hula, ada na pusa, ada na pacu pusa. Iya na mega makkokkoe, tapi dia tu kata kota pange, dia kata, dia kata. Pada ibu-ibu kota pange, ya kong kesusahan, dia na pertama ke Facebook. Apa massempajang? Makai ka tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatama ko Facebook e, hatiku menyesal. Puh. Nappa makkibua gambara lope-lope reppa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Engkani ro ganggu, tappa natarini komentar yawana, sabar sai. Iya. Iya manenna tu. Iya. Iya betul, Pak. Makkokko urusanna te mana mani nissa. Nissa mana urusanna te? Lettu Malaysia nissa kerian mau tangko Jakarta nasa. Purna bos sapeda yano ko Surabaya. Mapeddi do cilina yano ko Jupandang. Engka yano nasa mapeddi iso ko Tabo. Wih, nissa mana? Engka lakkainna jamba-jamba di nissa. Padahal sibola ini. Gara-gara HP. Ya, tapi dia tu gaga ko Budi. Hah? Degaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Siaga ni, Pak? Si Janna maccarama lebbi. Tette serani liwat. Maki, walengi kunci. Nasaba iyaro nabitta puraki dilodong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya berat. Kenroki mitau. Maka dia ko to melo mate mitau, Kak. Nabitta sudah meminta. Aja puttalengi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, aja kamu torong umatku. Puang Allah Ta'ala de Muhammad. Setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu sampai meneri ko kampongnge engka imang, maja nengka imang tellungesso ipamada nappa mate sessa paga. Mape nengka paboto we sanre-sanre mi naleppu. Biasa makkeda tai salama ipaboto we macilaka ku imang. Nasaba iya melo nita. Manengka imang makko pura sipamadang matinro si. Naseng alena imang, pikko aje, passempajang ke jero anu paboto e, liu-liumi, nateppa laba, nyameng paga. Makkedani salama ipaboto e, macilaka Pu Imang. Apa ini ita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga diruntuk padahal musimnya. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawala memang nyokko lino sehingga matu isuri monri upatterru mitama surugaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau laibantu, padahal tau liwa jana. Makkeda malaikat, "Maneng engka mubantu pun tau liwa jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna. Lawala memang ni okko lino sehingga de nagana lolongeng ko suruga." Itu penting. Ya, jaja tita silempu ipu ima ko madangi nappa maka ji ima patang masui pamadang nappa leppu. Jero pe pabotoe de namadang na salama de. Wedding jaji ya tu tau yale memang ni bonusna. Okko sure monri le galullu ni matteru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan lihat secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai nabitta nillaui. Maka kenda siki mitau, iyampe aja mitau mate. Maka doki ki laleng kuburu mitau, napurani naisseng nabitta. Dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng nabitta? Baca suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubacamu iyatu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasengi tabaca lalo suratul Mulk, tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni. Satu kali saja. Cicemmu. Tabaca. Iya ko taamalkan iyatu, salah satu juga kelebihannya membaca suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iyatu tau de nanre tana. Ko nabaca suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Isamo tabaraka to? Iya. Kenro siki mitau. Ko padang mahsyar. Nabi sampaikan, siapa yang membaca, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula," tiga kali atau tujuh kali, iya tu tauwe siakkatenniangeng lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapalamo to? Tapalamo, Bu? Tapalai? Muhammad. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala, okkui atinna iyatu tau bacangi napatama. Sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iya ko engka tau maderri tabbarebba arona tassela na degaga marigaga, tasuro baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iya ko engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuro baca, iya to tu pabburana. Makkeda itu te syahadat pammulang, iya matu tu namassu. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalani to? Kenro siki mitau. Okko ki neraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, itu saksi tau rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna neraka. Makanya tu engka tu Nabi dikalasiangi malaikat. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi kan dekat sekali tuh dengan Allah itu. Napodangi malaikat e, makkeda maga rupa dina ko to mate. Makkeda malaikat e, mapeddi. Nasang bunuh ka gare. Dalam kisah itu. Pamate ka gare. Makkeda malaikat e, de na cocok naseng de. Minta izin kepada Allah. Pamate ka, meka rasakan. Setelah dia dicabut nyawanya. Purai pamate, nasettika gare lao neraka jokka-jokka. Lo mita neraka. Maccanni ko neraka nasai massu ka dulu monro ko bahaya ko. Masessa. Nasettika gare lao suruga. Sisenna ti lao suruga nasai ya ko na melo monro de na massu. Sampai itu tidak mau keluar. Nasai massu, makkeda malaikat e de, nasai de, okko na monro manyameng ya ko. Makkeda malaikat de na cocok tama te ko de na pole neraka nasa masa pole ni ona sibawa ko. Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui, naruntui pajjagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De' natanai malaikat, neraka memang to langsung natanai Nabitta. He neraka. Meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummakku na de' natama koe. Coba. Aga nasa neraka, engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummakmu Muhammad, nabacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Akkatellu, aka aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca itu. Istighfar jolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma antas salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, ajirna minan nar. Karena itu hadis, memang neraka yang minta. Itu sederhana sekali, Pak. Karena begitu istighfar katellu. Nasaba tellu dosana passempajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa garaka de' nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namo pada gana busa wae ko tasi'e dosa engka tina dampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma antas salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna nasempajang. Jaji ko engka tau de' nabaca inadde, de' nabaca, tapi tau mabo. Apa nasengi sukku di badanna nappa madde. Iya. De' to gaga ko makkoro di. Iya. Iya ridi de' tabaca, de' namarigaga ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro to monroe baca. Kamake ga tau makko tu, iya mi najamai naseng cocok, najamai te salamano. Iya. Tapi de' to gaga ko tapangi de' gaga. Hukum kampungku makai ga. Kemudian, aga pitonroi? Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkasnya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Eh, Puang." Dia minta itu. "Eh, Puang. Kan iyaro agaga asalamakeng. Dari semua ibadah hambaku, itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk umatku." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Pakipe Muhammad, suroi ummakmu bacai akkacicca essoi, akkacicca ko wenni." Suroi baca iya paddoangeng akkacicca ko essoi, akkacicca ko wenni. Iya ko nabaca mui cicca ko essoi, iya pajaming isa surugai. Ko mate iya tesso. Iya ko wenni na, na mate pajaming isa suruga. I Puang Allah Ta'ala jaming. Inilah doa yang menyebabkan ibu sampai boro matanna ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda ibellisi, "Degaga nabi la yale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Napanrasa-rasa to membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iyaro, tapala lalu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Ya ko rewaki matu lao bolata, kayak istighfar, mubba iya tu. Tapala iya, tapala, tabaca cicca ko essoi, tabaca cicca. Itu yang menjadi dari Allah. Namu iyaro mammadai. Iya ko demo patulle iyaro makkeda, "Wih, demo paulle iya tu, Ustaz." Maka reji deni apala malampe ladde. Engka paddoangeng kaminang maponco. Walengngi. To? Paddoangeng de naga coponco. Iya ko iya mopa de tapala makunru tongengi. Salawa lokko nabitta. Itu yang dipakai. Salawat na. Itu doa yang paling pendek. Magi wakkeda paddoangeng salawat, karena salawat itu dua unsurnya. Iya tu salawat, Pak, ciddi lari lokko Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lokko Nabitta. Jadi iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaikat mala iyaro, natilokko ki burukna Nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi iya tu salawat dua bendaharana. Catatanna, satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntu ko suri monri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita kali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawat e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iya tu ko de nassalawat lao ri Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Maka kega Ustaz, "Allahumma sholli ala Muhammad," silakan. Cuma iya ko iya, Pak, upakeangi Sayyidina. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Guru saya memberitahu, tadi Sayyidina. Pak, ko makkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad," di sekali Muhammad ni gaji tu muaseng. Maka ti kalau Muhammad Akbar, la Muhammad Yusuf, la Muhammad Gapur, la Muhammad mana muatu. Iya, ko makkeda, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad," pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu, Pak. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapegaiwi tabaca dalam setiap hari. Namu iya mero matteru tabaca, karena itu perbendaharaannya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Acilakappa idi ku iya mopa de tulle pake. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangkat ya salawat Jibril. Iya sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya bannaro tabaca. Massaringi sallallahu ala Muhammad. Iya bannaro tabaca matteru. Iya ku iya mopa ro de tullei, atitta bawang na tapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ku iya mopa ro de tullei mate bawang. Takira iya napangolongengi mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupatturannu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nillau Nabitta ku yolona Puang Allah Ta'ala. Agampangengi kasi ummakku, gampangi. Jangan kau persulit. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Itu kanja'na, Pak. Jadi salama ki tu. Dena metta ki tu to, tapi panutup. Ko degaga tulle mala caramaku mappamula, pammulanna lettu cappana, iya idi pabbere jamaah upasengi, apa sisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng ko sempajang loroe, attokangi ati massempajang assara. Iya ko suju paccappureng ko sempajang assarae, attokangi ati untuk massempajang mangaribi. Iya natiaseng sempajang teppettu. Apa narekko pura إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء وفي الأرض وفي البحر وكلهم مخصوصين جميع الدين وكلهم مساكين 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 وإلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح معارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونذيرا، قوله الفصل وحكمه العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رءوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، wabil khusus Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak Insya Allah, saya bersyukur bisa silaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, okko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas, itu istimewa. Surah istimewa. Walaupun sininna surah ku ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususnya. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kade Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnatud dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah, itu satu surah. Itu tidak bisa mencegah orang dari fitnatud dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, itu istimewa. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam 1 tahun itu 12 bulan. Keempat uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, makkeda Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arasy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Sawaro wenni pintu langit dibuka. Jadi, yako meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi yako meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Bengkulu Martapura, itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikan iyaro napake wali amalanna. Tapi tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkeda ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada enam malam ini adalah hal khususnya. Kemudian, itu enam malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti fi akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa. Yanzilu Isa ibnu Maryam min manaratil baidha, itu kata hadis. Akan turun dari manaratil baidha untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya saya sempajang Jumat. Dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa isyae, sibawa yolona subuhe makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subuh lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikiri. Narekko macella'ni matanna essoe, ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu, tatutu'ni balu-balu takor. Atutu'ni. Aga pigau? Ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul a'udzu birabbil falaq, dan yang keempat adalah Qul a'udzu birabbin nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De' nappettu dalle'na pole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya sitongenna Nabitta tu nasuroi anatta narekko melo dilabu matanna essoe menre bola dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yopo idi anak-anakta ko melabu matanna essoe massu manengi mappoto. Sunset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro waktu paling makanja, Pak. Nasaba ni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunat mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaat na pallawangenna mangaribi issae, 20 rakaat, dua rakaat sidi pada salam. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Lai bangungangi istana ki lalenna surga. Ko tulle male 20 rakaat, pallawangenna mangaribi issae. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namarega qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkedai Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 tahun mettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam saja itu sudah 120 tahun. Berarti kan 10, berarti 60 tahun. Jadi lalenna siulengnge taccata yako kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Baru sholat sunatnya. Sang umuru maponco tapi mabarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuruna umma supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah itu kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi ta di okko ya tapange, Desa Lumpia ya. Macilaka tongengi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar. Dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih ukuran anggota ya, maka dah, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakana mi, tuli paccallanna mi, tuli caina mi. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati." Umatna mopa nawa-nawai. Apa tuli masih lemmopi? Masih takut, belum salah. Padahal Allah sudah jamin, 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi tidak diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, daripada Nabi ta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabi ta, aja na malampe umuru'na umatku. Aja na pada umatna mata berdahulu, umatna Nabi Musa, 1000 tahun umuru. Umatna Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro umatku ya. Cukup 60, 70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umatna Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya tu. 15 taung lai tanai. Iya. Begitu. Tanya kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummatku, na makkibua dosa, minimal 900 tahun berdosa. 900 na taung madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Jadi namu engka salana de to metta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummatku, Puang. Willau'i. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Magai, Pak? Jadi iya ko dosa siddi ko essoe, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Karena makkeda, nigi-nigi matane i decenna naiya tau salama iya. Tapi iya ko matane i jana naiya decenna, itu macilaka. Kadi Gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100, ko 100 mui ciddi deceng musalama tokko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui nakenna 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigaui ciddi deceng, mupagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabitta, tapi iya ko dosa napigau, ciddi namucatat. Coba. Mannia'mi bawang melo pigau deceng, kan memang na, namo de pernah jamai. Tapi iya ini pigau lalu mucatat, ko de pernah jamai. Coba, permintaannya Rasulullah. Tapi iya ronna ko manniai pigau dosa, na de najamai, pancaji decengeng. Iya ko pura tassala natoba, pappada-pada narekko de nengka natassala. Itu batena Nabitta. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Iya tu Nabitta pura dulu ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembangan sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul nasaba ni ilullungeng lino. Kene kase purani putarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkua keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akkua mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Nah, ini pernah Pak Guru Nabitta. Cuma kadang ini dia ini accuri. Karena pura lulungeng lino Nabitta, di tamaneng. Makanya Rasulullah itu tahu, ai, engka ummakku matu okko attapangnge maka kuttu. Suro massempajang, makkitanga. Maka lessi massempajang, tattellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suro massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng, nisseng. Kamu di semaneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, "Umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah." Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "Eh, Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah. Disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta millaui iyatu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro diolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta nisseng makkeda iya ko haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitau jokka. Na appalanna massempajang ko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi iya ko haji mi bawang ciceng mi lao sitau. Namu iyaro ko matu ko mega ni ummakku de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe, mattajeng te 10 taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sakka, perintah wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. De natu nalolongeng tau kasiasie. Millaui, kasih perintah sedekah. Cuma. Jadi itu turunanna, Pak, haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada salat lima waktu yang wajib, kemudian ada salat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi ya idi magala e mampu. Nah, puasa sunnah na matu nassabari na masiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kuisuro massempajang sunnah, ya tau kuisuro mappuasa magala. Engka to tau kuisuro mappuasa nasanamui tu ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Jadi masing-masing engka tu de tu nawedding makkeda engka tu anu de nengka nappuasa sunnah, de namuasa Senin Kamis, de tu nengka najami. Cocok ni, tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai padatta rupa tau makkeda, "Ai, de nengka runtu massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau." Jadi ukkui passidakkana matu nassabari na masih. Engka tau ukkui puasana nassabari na masih. Engka to tokkui sempajang sunnahna nassabari na masih. Engka to tokkui malappana atina nassabari na masih. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de nengka nappangewa ko bali bolana, tapi de napaja cere bainena. Pasti engka kekuranganna tau. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namu ustaz e. Iya tu ampe jarang ustaz paccoi bainena lo maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe." Kanya ini saya kasih tahu ki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, assempajang lalo. Nasaba kapang de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyamengngi na, molli ko, ko manyamengngi na de nalo, sussai siseng nappa lo. Makkiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna, tuli manontong mani sinetron, sisenna macanri lakkainna nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkedami, "Ollireng aja umpabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah." Iyanatu ampe aku dah makkeda, iya ko sogiki na de tasukkuru, tajani pasti bangkaroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya. Iyapa nahusu batena millau doang narekko engkai passinga melo massinga. Kan kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, karena dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura ja, kada magi ju masemmeng sina de to seddi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja masussa, narekkanna ko paccoba makkoro. Bettuanna masemmengngi, mapeddi alelewe, aja tamasussa. Laringngi lao ri Puang Allah dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi de iya katatapammu, Puang. Alengnga asabbarakeng, Puang." Pakkiro, tapalecei Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini. Kalimat, iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde. Tappa kasi de wisseng dampengeng, pasti sapu-sapu. Karena kita merasa kasihan. Ko engka tadi getti cedde do cilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko, manoko, manoko. Pasti lele ngaju nappa barang tambai, makko matoto Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko paccoba malemmae, natappa takko maddareke ko, maga ga bicarana, maga manaje nako, maneng kau tu makko siapa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa makko siapa de, nappa de natambai. Nah, makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah lembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor itu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nillaui Nabi. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding pake. Ah, iyanatu ampai puasae kan engka, puasa Daud. Tennia je puasa te, kan puasana mi Nabi Daud. Cuma Daud makanja, jadi nillau Nabitta, jalai. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa essoe buka ko bajai, ko mappuasa ko Siningngi buka ko Salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamisi. Itu di makkoro, si parella ni siesso mappuasa. Iya riaseng puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa putih. Tania puasa apa itu? Tania puasa Nabitta itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wettunna yaddempereng pole suruga lao ko lino, mabolong maneng alelena. Mabolong maneng. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena mapute. Mappuasa si siesso maneng alena. Yaitu puasa putih. Oh, 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saum min ayyam puasa mutih, maka padai ko mappuasa siuleng bujur. Itu pahalanya, Pak. Coba. Jadi magala mappuasa na jamani iyaro. Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkeda diki puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahala le setor. Pak, iyaro Nabitta ko malaporo i malaika e mappuasai. Kapan itu di setor hari Kamis? Ka iyaro malaika e cicami siminggu mastor. Jadi ko Kamisi. Makanya ko millau dongi ko Siningngi, depa tu nai laporo, nappa icata. Esso Salasa tacata si, esso Araba icata si. Kamisi pi matu nappa ilaporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau doang berubah-ubah. Esso millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e malasa oto, nasaba depa laporo, na berubah si. Makkiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabud du'a arba'ina yauman mania. Ko meloki tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko sining melo sapeda, sapeda motor melo. Aja muganti, iya muassempajang si, lao siko sapeda. Namuji tu idi, ko engka ana'ta makkoro, ipakkotoro to. Engka ana'ta ele miki lao kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajana si, mabbelikang ka baju baru. Sisenna bajana si, mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu taliangi. Mana kena dilengi saya mamakkoni. Tapi ko engka ana'ta ele-ele, mabbelikang ka sapeda, meki jokka kantoro, mabbelikang ka sapeda. Siminggu mi tuli makkeda ana'ta belikang ka sapeda, narekko engka sapedata, pasti dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hamba dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau tongeng. Aja napada ero, na esso Senin millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaikat mapeddi ulu to. Sedih sakaraki kan jadi lapor to. Begitu. Kita pahami. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agamae. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Senin. Magi napuasa Senin? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Senin nasaba esso jajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, Nabitta magi tappuasa esso Senin, makkeda Nabitta nasaba esso Senin ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Jadi itu puasa Seningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi yako meki maccori Nabitta tappuasang esso jajiangetta. Yako esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Yako Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkeda Kiai Habib Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasang esso jajiangenna degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejji mi dirissa kada esso aga to jaji. Tena dirissa esso aga ji. Iya. Tapi makkeda baik ni Ustaz, tuli mappuasa Senin apa kaya? Oh tidak, itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamanya. Siddi hadis dua hukumna. Esso Kamisi kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru i mappuasai. Yopi di ko to sukkuru to. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa kan dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, nasa itu pasalama nabiku, maka Nabitta saya lebih berhak bersyukur sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso Senin, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. Dena puasa. Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, yasengnge tau sukkuru ka maddupa-dupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe passidekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu kuatanna tau ku panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli te manre nelo yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddimi wettu tololongeng appalang, iya nassara matu de sina tama. Iya na de nalo massempajang de talolongeng. Iyo poko yolli te manre ciceng mi panre 40 essona de nacappu kuatanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi e ko tamaki warungnge, ite-ite makkadong karo kasi tau manulle ro macipi-cipi pakkalinoanna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki bakso, manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tu masekke. Engka tongeng tu tau makkasekke. Ete lala-lala matana siganrusu alena manre. Asa tudang-tudangngi jolo wanre ya. Kowe. Tau lemmu nyawana itu. Iya. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makura tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappa lenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu iyatu mallala sappa tau jolo. Engka pa naruntuk nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi iyaro na tau kasiasi nappa manre to alena. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanre anrewe narekko de napura nassidekkang. Maka apa yang terjadi? De namene lao api manre watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, Iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekke'na, de nanre api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna okko ilaleng api, de nanre api. Itunumo, de'mi nanre. Makkeda magi, sipa'nami apie mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na apie, nasaba de namelo apie tunui anu mapaccing. Iyanatu nengka ko engka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. De'to nengka nakanre api. Biasa. Aja mo tersinggung, kan? Saya ingin kasih resep satu. Paddissengeng. Biasa tangkalinga istilah mula badu to? Biasa. Mula badu. Biasa, Bu? Mula badu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbukka ko ele'na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula balu. Aga goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahang. Nala iyaro die nappa narekko ota, nappa nasillakeng. Aseng itaro, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, pole okko Nabi Ibrahim. Makkeda, "Iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ele, langsung mo sidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo." Iyanatu ampai ko engka pangelli ko ele, de tu namelo pagaratisi. Makkeda, "We, de meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli." De to na iya maneng, iya ko 10.000, na 2.000 meme tassumbangeng, de na marigaga. Ambil 2.000 tapi niakangi pole okkoro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, de gaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakah. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae riolo mula balu. Iyo po anak monri narakko otai nappa nasillikeng. Pak de napahang. De to nakko to atapangnge. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de agaga, de na memang kasola tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kayak mana itu napake? De gaga bacana. Keyakinan nih. Wettunna ikeppung ko tentara de naga nonri lesse. Sidi pala to keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattoka miati Pak Kahar, makkeda, "Iyaro sanjatae tau makkibuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namungkin yasi akkibuana tau, nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibuai." Lai tembak de nanre piluru, bajujunna mi sappo. Coba, de gaga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin aga keyakinanna, makkeda namo massiddi sininna tau linoe melo solangi ka ko de na Puang Allah Ta'ala de marigaga. De nakennai piluru. Dua ulama, de gaga bacana tapi keyakinan. Iyo po nak munri makai ke bacana tapi de gaga jaji. Gitu? Sebab tedding keyakinannya. Jadi, okko mi tu abo siwange, iyanatu ampai to panrita ko aga mi yanre. Aja ji nanteppa mupu bai makkeda wai kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bembe dita nasa, oh, de gaga takanang. De pa nanrei. Kan okko niro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Yang dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan manre bembe. Galak manre bembe. Tapi de nakana, de nakana kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya ko engka aga-aga memuanre, yakini bahwa likulli syai'in min nuri Muhammad. De gaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de napolokko Nur Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nur Muhammad. Kambing itu kan dari Nur Muhammad. Watakkalemu polokko tu Nur Muhammad. Masa Nur Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jaji iyanaro mettokang ati. Makkeda polokko ko Nur Muhammad ipancaji, saya juga dari Nur Muhammad. Tama ko musiruntu moncaji pak. Anre de nasolangi. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Aponco ladde bacana. Tapi ya bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Dia nomor, itu ulama kita mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, aga keistimewaan tahun baru ini, 10 pertama yang istimewa, itu makanya disebut walayalin asyar. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ko 10 Muharram kan, oh, maka ropa saya. Maka ga pabbalu plastik. Balu ni bakoro, balu ni pasero, balu. Tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passare ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero 10 Muharram, nala sima. De metto napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sima. Yopi di jelli bami denri sam. Ya ko melli passero 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sedena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi na memang tinro, nalegga itu passarengnge napa napangolo yase. Napongolo yase itu didinna ko passare, didi ko passare gemma, gemma na naponri yase. Naponri awe ejunna. Itu nala sima. Apa iya kongka pana, namo paramma aga napake. Iya nagessai ademu tetap sedih. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iya lo passeroe. Nelli 10 Muharram, itu de napake, nagattung mi okki laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, pacuru itu ko tu laleng bempa. Kaka bempana tomatoa riolo. Napacuru ko tu. Apa iya kongka paddissengeng nakiri te de nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero isigaro ko tu rawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko napake takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba itu. Ko tu biasa makkeda nasubbu kalimpau. Iya itu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nak balanca tekko tu. Yopi di yali bami ni pasilappo. Tadi ni paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah, engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi, iya ko makkedai pemmali, berarti hikmah iya tu, tania hukum. Jadi, iya ko tajama iyaro, de tamadosa. Iya ko makkedai te pemmali, namoi pigau, de to madosa. Cuma engkami dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih, makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau i tollolongeng appalang, iya ko de nipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau i rogiko. Iya ko de mupigau i lolongeng appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi e. Aja tetap pala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigi e, aja atau tetap pala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iya ko de tajjenne, makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya na mega paccarama rubai ye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau, ide mu madosa. Ko makerro itu? Puraki massempa, madosa kate ko massu pole masigi e, naje abio na napala yolo, naje atau na napala yolo, de na madosa. Rogimi. Apa engka appalakko je atau naje abio na napala yolo. Jaji de napigau, berarti rogi, tapi de na madosa. Yasengngi makruh. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatun bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau massu pole masigi e, na aje atau na napala yolo bid'ah, isa neraka itu. Ko napalette tau ko bid'ah. Tapi iya ko makkedai makruh, de na nappangewang. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, ternyata makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka sunnah, bid'ah. Iya mani ro? Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de na pada pahanna? Ini mega tiap mangga ka paccarama bid'ah. Banyak. Ustaz bid'ah naseng ero. Degaga dalelena. Makanya, upasang ya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah, itu mengakali. Oh, iya sengnge pamali, iya pigau dosa, tapi iya ko mupigau i, baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Iyanatu nangka tau makan. Igi tau masserri tengnga benni, masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Ina tu nakada, itu kata mata temana betul. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali riwenni ko bolae. Pemali yaluluka waju jumatangang ipake. Pemali yaluluka waju ipake. Asa melo misessa. Pemali sanre okko daung pintue. Pemali pabbenni sessa saliweng bola. Pemali melangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre paliwa lima itu. Mega to manre makkoro. Kemanu kiolo nang kebali koro. Bale melo naro maliwa lima makko. Pada eskapator lima. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, iya ko engka tau manre, de to napalliwengi limanna, iya mi okko yolona nala, maka iya tu tauwe, tania alena murusu dalle'na nangka pole, tauwe memang to murusukeng. Tapi iya ko engka tau manre napalliweng limanna, de napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya pakai, makanya itu lari ke ilmu hikmah. Aga pi, makkunrai ko manre de nawedding nabukka sumpanna ko makkemai. Iyami ko tim nabuka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Nah, tutup timunna makon. Iyami ko timpui nabukkai. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutup mui makkunrai, natutup mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tapahani? Iya tu timu riase'na makkunrai, iya napengaruhi timu yawana. Iya. De mopa tapahangi makkunrai tongeng. Iya. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah was Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudusi itu ada semua. Sampai to Wajo kan napake, itu cappu araba. Bagaimana toh? Padahal cuma kita kesalahan, nasaba yasengnge cappu araba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semana cappu araba. Padahal itu hanya sekali dalam satu tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, ini tiasa cappu araba. Karena 320.000 balak diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama satu tahun. Iya, makkeda itu panrita pahikmah, aja mupigau acara koro. Aja mupabbotting nasaba onronna inno balae. Iyanatu nangka yaseng sholat sunat daf'il bala. Iya ko Jawae makkeda Rabu Wakessa. Iya ko Ogie makkeda cappu araba. Iyo lengngula cappu araba. Padahal ciceng mi sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Makkeda berarti maja iya Rasul, Ustaz. Oh, de, tania esso maja, cuma ditakdirkan hari itu balak diturunkan bertepatan pada hari itu. Tania esso maja. Walengngi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na metola, engka sumi mana lolo ko maka sekkang. Iya ko rijanna pasae de gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena magai, maja koro. Tania lorongnge maja, iya mero esso masekkangnge. Sama dengan hari tadi, tania esso maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama satu tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro. Ya mesti papahangiki. Pak, mega tu tau salah paham. Naseng majai. Pak, kebalikanna naseng makanjai berarti majai. De nakko. Gitu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko apa de tu noni manu laiye ko de nita malaika. Tania manu birana, manu lai. Pak, itu manu bira makoto mi. De noni. Kega wettu noni manue? Melo itama subuh, berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua, sekitar jam 12 malam atau 11.30, itu sepertiga malam, malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, itu manu itu magampang. Itu naka Nabitta, iya ko moni manu laiye, illau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya, iya tu ibadah, Pak. Magi nengka ibadah istimewa, bara'na subuh. Magi ro subuh na makanja. Iya ampai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sempajang subuh disaksikan para malaikat. Iya tu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppe lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppe itu. Ko subuh. Apa tau mateppe mi mulle mabbere jama subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna te ko subuh. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nanno malaikat e, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkeda pakkatoba, alhamdulillah. Tappa mangerro je. Kami matto atau macika memang ni matana natama sigi. Dari lalo katalu katulu-tulu de pa napaja pakkatoba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita. Kega wettu namamma tinroe. Biasa ko assara. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkarudduki. Biasa ko memang mangaribi itu cakkarudduki. Karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat. Rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Itu ampai ko engka tau makkeda de' topa nappai mangaji tajo tinro-tinro cedde. Elepi itu napesedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangengnge iya tu wettue, passidekka iya tu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loloi 10 sebbu, massidekka ko subuh 10 sebbu, tette yaseng passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahanni? Iya tu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyanatu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namo 2 sebbu me, Pak. Pak, engka to tu tau naseng iya de ulle po sarai tu subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100 sebbu marippe ni. Cocok sa, tapi rogi ki. Apa iya tu malaikat e makhluk terhormat pada mi robot e. Iya ko massumbang nilodong, iya ko de tassumbang maka itu istirahat, tanggal 1 pas nilodong. Apa kiro? Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla kata Nabi. Namo 2 sebbu mi, Pak, ko rutin mui karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahani? Aja na waktu dok mau kaya tapi sisami siminggu, sisami siuleng. Tanggal 1, menyanyi mana malaikat itu? Accica mi milodong nasa istirahat. Enggak makiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali itu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, depa napaja noki na ibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. Depa kasi na selesai tugasku, catat ina nabaca si. Iya, tapi aja nopodangi ya. Cai matu malaikat makkeda iya nastasi mappaggurung. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mengajarkan. Biasanya minta khusus orang saya kasih. Maki, engka tu dua tellu paddoangeng. Memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladde, Said Al-Barki itu. Lo makkalompo jingnge lo bolana. Jadi ero jingnge makkalompo, natipung gawana, lo bolana Asi Barki. Napodangi makkeda, "He, Asi Barki. Iyaro wirid e mubacai onna, makkibbuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangengngi ko tauwe. Iya ko de to muappagguruangengngi ko tauwe, jaminanna de lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muappagguruangengngi ko tauwe." Coba. Apa iya ko nissengngi tauwe iya tu paddoangengnge manrasaka. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Iya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu. Pada di imangnge pegawai syara, nasaba ko mi masigi e monro tu. Jarang majjama, degaga waktu kesempatan mengurusi umat. Engka metu tu paddoangenna. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya nengka modi okko tu kampongnge pasti engka tau wawangi. Tapi tania pegawai syara aja natapake. Iya, tau mengurus agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, temi guru te pakai matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri, oh, ada jamaah kasih dikasih, maderri ka manu saja. Makanya maderri rupa doang kalau salah dibaca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak, kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Tapalai. Ah, jangan tapalai. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Ije takkeda, engka nisseng ustaz. De, sebenarnya ulama kita tahu. Cuma dia makkeda aja nanya Pak Guru mana, nalomo maneng itu. Itu jadi masalah. Iya, nama kutu makkareso. Itu pammasena. Tapi siddi upasana ladde ki, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya ko madosaki makkeda makkoka ustaz makkoka, ah, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu kagak tellu mempacci siseng. Mappangajamu tu matu sempajangi ko marepa ditajama. Apa pasti mapparingerrang? Makkeda, "We, aga ro naseng te makkeda tuli lo salep lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kiro salah." Pasti mapparingerrangi tu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Sukkuru laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan. Kita syukur betul itu. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijami memang itu sempajang. Makanya tu kodang ko tau betta madari makkada, de ampa sempajakku. Sempajakku. Leggamu mati tu sipa make tu ko mujamani sempajang. Iya na mattemma na sempajang, Pak, insyaallah. Iya mi ko makkada paja Pak Boto napa massempajang aku mati. Ampi kau. Ijamai sempajang. Nah, iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladde. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ku lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkadaki asenna musafir. Kan engka na doa musafir to. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang. Nangka mo doa musafir. Coba. Ka sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang si maketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana suruh Nabi to massempajang. Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami sipini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewa, na depa tu nilaporo, paddoangetta tengkana rewa. Nama-nama gare. Itu. Iyana tu ampai makkada tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne assempajang ko masija. Apa de perantara malaikat itu langsung Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkada Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Apa de tu gaga ibadah kecuali sholat itu ndak ada campurannya. De na itu, de campuran, biasa de campuran. Iya ko mappuasa te nonton televisi batal ga puasana? De. Tapi aja ni gare tanonton televisi tana batal. Lao ita Makkah melaksanakan ibadah haji. Nah, HP, de na batal hajinna. Maccurita, de na batal, manre, de na batal. Tapi assempajang ni gare tanre napa maccurita. Tana batal. Jadi satu-satunya yang tidak bisa campur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau terbebas betul itu kecuali sholat. Iya ko to millau doa itu mangolo timorang, tapi ko to massempajang de na cocok. Nappa ni ko to millau doa, namo to massulara ponco iya jito, tapi ko massempajang de na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka topa jenne. Coba. Itu kuncinya. Jadi iya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de napake perantara malaikat sempajang. Na iya mi mega tau de najamai. Meloi pamilihan presiden tau, siselle siuja. Meloi pamilihan kepala desa siselle siuja. Na maka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, pillau patunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakkada kega bawa macenning, bola kessi. No? Iya, natanai te serena so, kega na presiden mati pilo ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu dia tulis segera kega makanja. Pak dia pernah perintah. Makanya ko peda kuena magampang, na Puang Allah Ta'ala nisseng maneng lo monri tu, assempajang sunnah hajja ko, sempajang sunnah istihara, millau patunjuk, kegi-kegi macenning okko atimu iyanaro mutoddo. Iya matu ko suri monri tanai ko, nangka na pertanggungjawab, maka pura nak massempajang, na iya mero patunjuk, naro jama, maka Puang Allah Ta'ala salama iya takku. Pak iya nonri mappasanre. Iyo poko makadaki, makadai lanu makanja gare, kada engka koro lanu lala, lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mi tuli ita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook, tasalai YouTube, tasalai WA, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicarana YouTube kita, oh, make ke kutu makalasi tu. Alena mato maki gua anu makalele napa napalaga tau napa menonton. Iya make ke makokoe. Sapara mijana tau. Banyak. Oh, ya kuita mako apa. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia mako-mako, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dari kemudian engka. Nah, makanya Puang Allah Ta'ala, we, ya tongan na renungan nggak takku malingi petunjuk. Iyo, pokok makanya yanu, makanya gare yanu, makanya angka to yanu gare iya nanti ya selalu manja hula, ada na pusa, ada na pacung pusa. Iya na mega mako pai, tapi dia tuh kata kota pangi dia kata. Pada ibu-ibu kota pangi, ya kong kesusahan dia na patama ko Facebook. Apa massempajang? Makai ka tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatama ko Facebook e, hatiku menyesal. Puh. Nappa makkibua gambara lope-lope reppa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Engka ni ro ganggu, tappa natarini komentar yawana, sabar sai. Iya. Iya manenna tu. Iya. Iya, betul, Pak. Makkokko urusanna te maneng mani nisseng. Nisseng maneng urusanna te. Lettu Malaysia nisseng, kerian mau tampo Jakarta naseng. Purana bo sapeda yanu ko Surabaya. Mapeddi do cilina yanu ko Juppandang. Engka yanu naseng mapeddi isu ko Tamo. Wih, nisseng maneng. Engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Padahal sibolai. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ko Budi. Hah? Degaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Siaga ni, Pak? Sijanna maccarama lebbi. Tette serani liwat. Maki, walengi kunci. Nasaba iyaro Nabitta puraki dilodong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya berat. Kenroki mitau. Makkeda ko to melo mate mitauka. Nabitta sudah meminta, aja pottalengngi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut ku iya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut ku iya, aja kamu torong umatku. Puang Allah Ta'ala de Muhammad. Setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu sampai melari ke kampungnya engka imam, maji nengka imam tellung esso ipamadang napa mate sessa paga, mapi nengka paboto we sanre-sanre na leppu. Biasa makkeda tei salama ipaboto we macilake ku imam. Nasaba iya melo nita. Manengka imam makko pura sipamadang matinro si. Ih, naseng alena imam, pikko aje, passempajang ke jero anu paboto e, liu-liumi, nateppa laba, nyameng pega. Makkedani salama ipaboto e, macilake ku imam. Apa yang ita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga runtu padahal musimnya. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawala memang yokko lino sehingga matu isuri monri upatterru mitama surgaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau laibantu, padahal tau liwa jana. Makkeda malaikat, "Maneng kamu bantu punna tau liwa jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna, lawala memenni okko lino sehingga de nagana lolongeng ko surga." Itu penting. Ya, jaya tita silempu ipu ima ko madangi napa maka maka ji ima patang nasi pamadang napa leppu. Magi rope pabotoe de na madang na salama de. Wedding jaji ya tu tau yale memenni bonusna. Okko sure monri le galullu ni matteru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan lihat secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai Nabitta nillaui. Maka kenda siki mitau, iya pe aja ta mitau mate. Maka doki ki laleng kuburu mitau, napurani naisseng Nabitta, dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng Nabitta? Baca Suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubaca mu iya tu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasengi tabaca lalo Suratul Mulk, tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni. Satu kali saja. Cicemmu. Tabaca. Iya ko taamalkan iya tu, salah satu juga kelebihannya membaca Suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iya tu tau de nanre tana. Ko nabaca Suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Samo tabaraka to? Iya. Kenro siki mitau. Ko padang mahsyar. Nabi sampaikan, siapa yang membaca "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula" tiga kali atau tujuh kali, iya tu tauwe siakkatenniangeng lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapalak mo to? Tapalak mo? Tapalak i? Muhammad. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala, okkui atinna iyatu tau bacangi napatama, sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iya ko engka tau maderri tabbarebba arona tassela na degaga marigaga, tasuro baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iya ko engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuro baca, iya to tu pabburana. Makkeda itu te syahadat pammulang, iya matu tu namassu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalani to? Kenro siki mitau? Okkoki neraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, itu saksi tahu rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna neraka. Makanya tu engka tu Nabi dikkalasiangngi malaikat. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi kan dekat sekali itu dengan Allah itu. Napodangi malaika'e makkeda, "Maga rupeddina ko to mate?" Makkeda malaika'e, "Mapeddi." Naseng, "Bunuhka gare." Dalam kisah itu. "Pamateka gare." Makkeda malaika'e, "De na cocok," naseng, "De, minta izin kepada Allah. Pamateka, meka rasakan." Setelah dia dicabut nyawanya. Purai pamate, naseng tika gare lao neraka jokka-jokka. Lo mita naraka. Maccenni ko naraka nasai massuka de ulle monro ko bahaya ko. Masessa. Nasai tika gare lo suruga. Sisenni ti lo suruga nasai ya okko na melo monro de na massu. De, sampai itu tidak mau keluar. Nasai de massu, makkeda malaika de, nasai de, okko na monro manyaman ya ko. Makkeda malaika de na cocok tama te ko de na pole naraka nasa masa pole ni ona sibawa ko. Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika Melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui, naruntui pajjagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De natanai malaikat, neraka memang to langsung natanai Nabitta. He neraka, meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe? Coba. Aga nasa neraka, engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummakmu Muhammad, nabacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Akkatellu, aka aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca itu. Istighfar jolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma antas salam, nappa nabaca, "Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan Ajirna minan nar." Karena itu hadis, memang neraka yang minta. Itu sederhana sekali, Pak. Karena begitu istighfar katellu. Nasaba tellu dosana passempajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa garakan de nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namo pada ganna busa wae ko tasi'e dosa engka nadampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma anta salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna nassempajang. Jaji, ko engka tau de nabacai nadde, de nabaca, tapi tau mabo. Apa nasengi sukkuni badanna nappa madde. Iya. De to gaga ko makkoro di. Iya. Iyaro idi de tabaca, de namarigaga ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro to monroe baca. Kamake ga tau makkuatu, iyami najamai naseng cocok, najamai te salamana. Iya. Tapi de to gaga ko tapangi de gaga. Hukkumi kampokku makega. Kemudian, aga pitonroi? Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkas, pamungkasnya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Eh, Puang." Dia minta itu. "Eh, Puang. Kan iyaro agagae asalamakeng. Dari semua ibadah hambaku, itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk umatku." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Pakipe Muhammad, suroi umma'mu bacai akkaciceng essoi, akkaciceng wenni." Suroi baca iya paddoangeng akkaciceng essoi, akkaciceng wenni. Iya ko nabaca mui ciceng essoi, iya pajaming ise surugai. Ko mate iya tesso. Iya ko wenni na mate pajaming ise suruga. I Puang Allah Ta'ala jaming. Inilah doa yang menyebabkan ibu sampai Boro matanna Ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda Ibellisi, "De'gaga nabi la yale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Napanrasa-rasa to membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iyaro, tapala lalui. Allahumma anta rabbi illa anta khalaqtani wa ana abduka wa la adika wa waddika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Ya ko rewaki matu lao bolata, ka istighfar, mubba iya tu. Tapala iya, tapala, tabaca ciceng kessoi, tabaca ciceng. Itu yang menjadi dari Allah. Namu iyaro mammadai. Iya ko de mopa tulle iyaro makkeda, "Wih, de mopa ulle iya tu, Ustaz." Maka reji de niapala malampe ladde. Engka paddoangeng kaminang maponco. Walengngi. To? Paddoangeng de naga coponco. Iya ko iya mopa de tapala makunru tongengngi. Salawa lokko nabitta. Itu yang dipakai. Salawat e na. Itu doa yang paling pendek. Magi wakkeda paddoangeng salawat e? Karena salawat itu dua unsurnya. Iya tu salawat e, Pak, ciddi lari loko Puang Allah Ta'ala, ciddi lari loko Nabitta. Jadi, iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaika mala iyaro, natillo ko kiburu'na Nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi, iya tu salawat e dua bendaharana. Catatanna, satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntu ko suri monri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita kali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawat e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iyatu ko de nassalawat lao ri Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Makkeda kega na Ustaz, Allahumma sholli ala Muhammad, silakan. Cuma iya ko iya, Pak, upakeangi Sayyidina. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Guru saya memberitahu, tadi Sayyidina. Pak, ko makkeda bang, Allahumma sholli ala Muhammad, de sekali Muhammad ni gaji tu muaseng. Maka ti kalau Muhammad Akbar, la Muhammad Yusuf, la Muhammad Gafur, la Muhammad mana muatu. Iya, ko makkeda Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu, Pak. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapi gaiwi tabaca dalam setiap hari. Namu iya mero matteru tabaca, karena itu perbendaharaannya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Acilakappa idi ku iya mopa de tulle pake. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangkat ya salawat Jibril. Iya, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya maneng ro tabaca. Masseringi sallallahu ala Muhammad. Iya maneng ro tabaca matteru. Iya ku iya mopa ro de tullei, atitta bawang natapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ku iya mopa ro de tulle mate bawang. Tak kira iya napangolongengi mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupetturannu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nillau Nabitta ku yolona Puang Allah Ta'ala. Agampangengi kasi ummakku, gampangi. Jangan kau persulit. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Itu kanja'na, Pak. Jadi salama' ki tu. De' nametta ki tu to, tapi penutup. Ko de' gaga tulle mala caramaku mappamula pammulanna lettu cappana, iya idi pabbere jamaah upasengi, apa sisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng ko sempajang loroe, attokangi ati massempajang assara. Iya ko suju paccappureng ko sempajang assarae, attokangi ati untuk massempajang mangaribi. Iya natiaseng sempajang teppettu. Apa narekko pura إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء وفي الأرض وفي البحر وكلهم مخصوصين جميعا وكلهم مشايخنا مشايخ مشايخنا وإلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونذيرا، قوله الفصل وحكمه العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، وبالخصوص Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak Insya Allah, saya bersyukur bisa silaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna Istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, ukku ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas, itu istimewa. Surah istimewa. Walaupun sininna surah ku ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususnya. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kade Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnatud dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah itu satu surah. Itu tidak bisa mencegah orang dari fitnatud dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu istimewa. Maka di Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir Surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam satu tahun itu 12 bulan. Eppa uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada 6 malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, maka di Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arasy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Separuh wenni pintu langit dibuka. Jadi, ya ko meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi ya ko meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Bengkulu Martapura, itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada 6 malam itu, tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikan iyaro napake wali amalannya. Tapi tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkada ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada 6 malam ini adalah hal khususnya. Kemudian, itu 6 malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti fi akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa. Yanzilu Isa bin Maryam min manaratil baidha, itu kata hadis. Akan turun dari manaratil baidha untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya saya sempajang Jumat. Dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa issae, sibawa yolona subue makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa monrinna sempajang subue lettu wettu suruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikiri. Narekko macella'ni matanna essoe, ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu, tatutu'ni balu-balu takor. Atutu'ni. Aga pigau? Ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul A'udzu Birabbil Falaq, dan yang keempat adalah Qul A'udzu Birabbin Nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De nappettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anatta narekko meloni labu matanna essoe, menre bola dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yopi di anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengi mappoto. Sunset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae, pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba ni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunat mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaat na pallawangenna mangaribi issae, 20 rakaat, dua rakaat sini pada salam. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Lai bangungengi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat, pallawangenna mangaribi issae. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namarega, qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkeda Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam 10 saja, itu sudah 120 tahun. Berarti kan 10, berarti 60 tahun. Jadi lalenna siulengnge, taccata yakko kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Baru sholat sunatnya. Sang umuru maponco tapi mabarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuruna umma supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillawanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah itu kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi ta idi okko ya tapange, Desa Lumpia ya. Macilaka tongengi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar. Dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih ukuran anggota ya, maka dah, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakana mi, tuli paccallanna mi, tuli caina mi. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu, dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati." Umatna mopa nawa-nawai. Apa tuli masih lemmopi? Masih takut, belum selamat. Padahal Allah sudah jamin. 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi ini tanda Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku. Aja napada umma'na umma'ta berdahulu, umma'na Nabi Musa, 1000 taung umuru. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro ummakku ya. Cukup 60-70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada ko engka jabatan, ko engka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya tu. 15 taung lai tanai. Iya. Begitu. Tania kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibua dosa, minimal 900 tahun berdosa. 900 na taung madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Jadi namu engka salana de' tole metta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummakku, Puang. Willau'i. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Magai, Pak. Jadi iya ko dosa siddi kossoi, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Karena makkeda, nigi-nigi matana i decenna naiya tau salama iya. Tapi iya ko matana i jana naiya decenna, itu macilaka. Kadi gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100, ko 100 mui ciddi deceng musalama toko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui ciddi, nakena 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalih." Iya ko pigaui ciddi deceng, mupagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabi, tapi iya ko dosa napigau ko, ciddi namucatta. Coba. Mannia'mi bawang melo pigau deceng, kame menna, namo de' pernah jamai. Tapi iya pigau lalu mucatta, iko de' pernah jamai. Coba, permintaannya Rasulullah. Tapi iyaronna ko manniai pigau dosa, na de' najamai, pancaji decengeng. Iya ko pura tassala natoba, pappada-pada narekko de' nengka natassala. Itu batena Nabi dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Iya tu Nabitta purai dulu ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembangan sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul nasaba ni ilullungeng lino. Kene kase purani putaraka lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkua keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akkua mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Nah, ini pernah Pak Guru Nabitta. Cuma kadang ini dia ini accuri. Karena pura lulungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya Rasul itu tahu, ai, engka ummakku matu, okko attapangnge, maka kuttu. Suruh massempajang, makitanga. Maka lessi massempajang, tattellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suruh massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng, nisseng. Kamu di maneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, "Umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah." Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah. Disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta millaui iyatu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro diolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta nisseng, makkeda iya ko haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitau jokka. Na appalanna massempajang ko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi iya ko haji mi bawang ciceng mi lao sitau. Namu iyaro ko matu ko mega ni ummakku de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe, mattajeng te mappulo taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sakka, perintah wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogi mitu ko makkitu, de natu nalolongeng tau kasesi, millaui, kasih perintah sedekah. Cuma. Jadi itu turunanna apa? Haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada sholat lima waktu yang wajib, kemudian ada sholat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi, ya, idi magala e mampu. Nah, puasa sunnah na matu nassabari na masiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kuisuro massempajang sunnah, ya tau kuisuro mappuasa magala. Engka to tau kuisuro mappuasa nasana itu ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Itu. Jadi masing-masing engka tu de tu tambah di makkeda engka tu yanu de nengka na puasa sunnah, de na mau Senin Kamis, de tu nengka na jam. Cocok ni, tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai pada rupa tau makkeda, "Ai, de nengka runtu massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau." Jadi okkui passidakkana matu nassabari na masih. Engka tau okkui puasana nassabari na masih. Engka to tokki sempajang sunnahna nassabari na masih. Engka to tokki malappana atina nassabari na masih. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de nengka nappangewa ko bali bolana, tapi de napaja cere bainena. Pasti engka kekuranganna tau. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namu ustaz e. Iya tu ampe jarang ustaz paccoi bainena lo maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta ni lawi, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe." Makanya ini saya kasih tahu ki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, assempajang lalo. Nasaba kapa de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyamengngi na molli, ko manyamengngi na de nalo, sussai siseng nappa lo. Makiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna tuli manontong mani sinetron, sisenna macanri lakkainna nappa mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkedami, "Ollireng aja umpabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah." Iyanatu ampe aku dah makkeda iya ko sogiki na de tasukkuru, tajani pasti bangkaroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya, iyapa nahusu batena millau doang narekko engka pasinga melo masinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, karena dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura ja, kada magi ju masemmeng sina de to sadi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja susah narekkanna ko paccoba makkoro. Bettuanna masemmengngi mapeddi alelewe, aja tamasussa. Laringngi lao ri Puang Allah dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi de iya katatapammu, Puang. Alengnga asabbaraka, Puang." Pakiro, tapaleci Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini. Iya, kalimat, iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde. Tappa kasi de wisseng dampengeng, pasti sapu-sapu. Karena kita merasa kasihan. Ko engka tadi getti cedde do cilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko-noko, manoko. Pasti lele ngaju nappa barang tambai, mako matoto Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko paccoba malemmae, natappa takko maddareke ko, maga ga bicarana, maga manaje nako, maneng kau tu mako siapa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa mako siapa de, nappa de natambai. Nah, makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah malembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor itu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nilawi Nabi. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding pake. Ah, iyanatu ampai puasa kan engka, puasa Daud. Tennia je puasa te, kan puasana mi Nabi Daud. Cuma Daud makanja, jadi lau Nabitta, jalai. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa sui buka ko bajai, ko mappuasa ko Siningi, buka ko Salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamisi. Itu di makkoro, si parella mi sesso mappuasa. Iya rasa puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa putih. Tania puasa apa itu? Tania puasa Nabitta itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wattunna yaddempara pole suruga lao ko lino. Mabolo maneng alelena. Mabolo maneng. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa siesso bage tellu si watakkalena pute. Mappuasa siesso, mapute maneng alena, yaitu puasa putih. Oh, 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, shaum min ayyam puasa mutih, maka padai ko mappuasai siuleng bujur. Itu pahalanya, Pak. Coba. Jadi magala mappuasa na jamani iyaro. Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkeda diki puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahala le setor. Pak, iyaro Nabitta ko malaporo malaika e mappuasai. Kapa itu disetor hari Kamis. Ka iyaro malaika e cicami siminggu mastor. Jadi ko Kamis. Makanya ko millau dongi ko Siningi, depa tu nai laporo, nappa icata. Esso Salasa tacata si, esso Raba icata si. Kamisi pi matu nappa ilaporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau doang berubah-ubah. Esso millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e malasa luto, nasa depa laporo, na berubah si. Makkiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko meki tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining melo sapeda, sapeda motoro melo. Aja muganti, iya muassempajang si, lo siko sapeda. Namoje tu idi, ko engka anakta makkoro ipakotoro to. Ka anakta ele miki lo kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajana si, mabbelikang ka baju baru. Sisenna bajana si, mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu taliangi. Pada kada dilengi saya mamakkoni. Tapi ko engka anakta ele-ele, mabbelikang ka sapeda, meki jokka kantoro, mabbelikang ka sapeda. Siminggu mi tuli makkeda anakta belikang ka sapeda, narekko engka sapedata, pasti dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hamba dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau tongeng. Aja napada ero, na esso Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika mapeddi ulu to. Sedih sekarang kita jadi lapor to. Begitu. Kita pahami. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agamae. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi nappuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso jajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, Nabitta magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Jadi itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi yako meki maccuri Nabitta tappuasang esso jajiangetta. Yako esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Yako Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkeda Ki Habib Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasang esso jajiangenna degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejji mi di desa kada suara to jaji. Ena ni desa asso aga ji. Iya. Tapi makkeda baik ni Ustaz, tuli mappuasa Sining amo kaya? Oh tidak. Itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamanya. Siddi hadis dua hukumna. Esso Kamisi kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru i mappuasai. Yopi di ko to sukkuru to. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa kan dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, nasa itu pasalama nabiku, maka Nabitta saya lebih berhak bersyukur sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso Sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. Dena puasa. Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, iyasengnge tau sukkuru ka maddupa-dupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iya tu mappanrewe, passidekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu kuatanna tau ko panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli te manre nelo yo molli yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang, ciddi mi wettu tololongeng appalang, iya nassara matu de sina tama. Iya na de nalo massempajang de talolongeng. Iyo poko yolli te manre ciceng mi panre 40 essona de nacappu kuatanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya idi tau sogi-sogi e ko tamaki warungnge, ita-ita makkeda engka ro kasi tau nulle ro macipi-cipi pakkalinoanna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki bakso, manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tu masekke. Engka tongeng tu tau makkasekke. Engka te lala-lala matana siganrusu alena manre. Asa tudang-tudangngi jolo wanre ya. Kowe. Tau lemmu nyawana itu. Iya. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makura tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappa lenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu iyatu mallala sappa tau jolo. Engka pa naruntuk nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi iyaro na tau kasiasi nappa manre to alena. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanre anrewe narekko de napura nassidekkang. Maka apa yang terjadi? De namene lao api manre watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekka'na, de nanre api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna okki laleng api, de nanre api. Itunumo, de'mi nanrei. Makkeda matti, sipa'nami apie mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na apie, nasaba de namelo apie tunui anu mapaccing. Iyanatu nengka kongka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. De tu nengka nakanre api. Biasa. Aja mau tersinggung, kan? Saya ingin kasih resep satu. Hadisnya. Biasa tangkalinga istilah mula badu, toh? Biasa. Mula badu. Biasa, Bu? Mula badu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbukka ko ele'na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula badu. Age goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahang. Nala iyaro die nappa narakko ota, nappa nasillakeng. Aseng itaro, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, pole okko Nabi Ibrahim. Makkeda iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ele, langsung mo sidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo. Iyanatu ampai kongka pangelli ko elei, de tu namelo pagaratisi. Makkeda we de meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli. De to na iya maneng. Iya ko 10 sabbu, na 2 sabbu meme tassumbang, de na marigaga. Ambil 2000 tapi niakangi pole koro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, de gaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tau onronna de to nanre api. Itu barakah. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae riolo mula balu. Iyopo anak monri narakko otai nappa nasillikeng. Pak de napahang. De to nakko to atapangnge. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi dia gaga, de namai makkasolang tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kaya mana itu napake? De ga bacana. Keyakinan nih. Wettunna ikeppung ko tentara de naga nonri lesse. Sidi pala to keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattoka miati Pak Kahar, makkeda, iyaro sanjata tau makkibuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namungkin yasi akkibuana tau, nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibuai. Lai tembak de nanre piluru, bajujunna mi sappo. Coba, de ga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin aga keyakinanna, makkeda namo massiddi sininna tau linoe melo solangi ka ko de na Puang Allah Ta'ala de marigaga. De nakennai piluru. Dua ulama, de gaga bacana tapi keyakinan. Yopo nak munri makai ke bacana tapi de gaga jaji. Gitu? Sebab tedding keyakinannya. Jadi, okko mitu abo siwange, iyanatu ampai to panrita ko aga meyanre. Aja ji nanteppa mupubai makkeda wai kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bembe dita nasa, oh, dega takanang. De pananrei. Kan okko niro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Ini dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan manre bembe. Galak manre bembe. Tapi de' nakenna, de' nakenna kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya ko engka aga-aga muanre, yakini bahwa likulli syai'in min nuri Muhammad. Degaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de' napole ko Nur Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nur Muhammad. Kambing itu kan dari Nur Muhammad. Watakkalemu pole ko tu Nur Muhammad. Masa Nur Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jaji iyanaro mettokang ati. Makkeda pole ko Nur Muhammad ipancaji, saya juga dari Nur Muhammad. Tama ko musiruntu mancaji pak. Anre de' nasolangi. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Aponco ladde bacana. Tapi ya bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Dia nomor, itu ulama kita mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, aga keistimewaan tahun baru ini, 10 pertama yang istimewa, itu makanya disebut walayalin asyar. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Ini ko 10 Muharram kan, maka ropa saya. Maka pabbalu plastik. Balu ni bakoro, balu ni pasero, balu. Tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passare ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero 10 Muharram, nala sima. De' metto napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sima. Yopi di jelli bami denre Islam. Ya ko melli passero 10 Muharram, itu ko memang matinro, nagattung itu ko sadena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi namanya matinro, nalegga itu passarengnge napa napangolo yase. Napongolo yase itu didinna ko passare, didi ko passare gemma, gemma na napongolo yase. Napongolo awe ejunna. Itu nala sima. Apa iya ko engka panga, namo paramma aga napake. Iya nagessai ademu tetap seddi. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iya lo passeroe. Nelli 10 Muharram, itu de' napake, nagattung mi ki laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, pacuru itu ko tu laleng bempa. Kaka bempana tomatoa riolo. Napacuru ko tu. Apa iya ko engka paddissengeng nakiri te de' nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero sigaro ko tu rawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko napake takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba itu. Ko tu biasa makkeda nasubbu kalimpau. Iya itu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nak balanca tekko tu. Yopi di yali bami di pasilappo. Tadi ini paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi, iya ko makkedai pemmali, berarti hikmah iya tu, tania hukum. Jadi, iya ko tajama iyaro, de' tamadosa. Iya ko makkedai te pemmali, namoi pigau, de' to madosa. Cuma engkami dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih, makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau i tollolongeng appalang, iya ko de' nipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau i rogiko. Iya ko de' mupigau i lolongeng appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi, aja tetap pala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigie, aja atau tetap pala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iya ko de' tajjenne, makruh. Jadi yasengnge makruh, kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya na mega paccarama rubai ye. Kebalikanna sunnah, bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau i de' mumadosa. Ko makerro itu? Puraki massempa, madosa kate ko massu pole masigi naji abio na napala yolo, naji atau na napala yolo, de' na madosa. Rogimi. Apa engka appalakko je atau naji abio na napala yolo. Jaji de' napigau berarti rogi, tapi de' na madosa. Yasengngi makruh. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatun bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau massu pole masigi'e, na aje ataunna napale yolo, bid'ah, isa neraka itu. Ko napalette tau ko bid'ah. Tapi ko makkeda makruh, de'na nappangewang. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, ternyata makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka sunnah, bid'ah. Iya maniro? Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de'na pada pahanna. Ini mega tia mangga ka paccarama bid'ah. Iya, banyak. Ustaz bid'ah naseng ero. De'gaga dalelena. Makanya, upasang ya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah, itu mengakali. Oh, iya sengnge pamali, iya pigau'i dosa, tapi iya ko mupigau'i, baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Iyanatu nangka tau maka, igi tau masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Ina tu nah, karena itu kata mata temani betul. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali ri wenni ko bolae. Pemali yaluluka waju jumatangang ipake. Pemali yaluluka waju ipake. Asa melo misessa. Pemali sanre okko daung pintue. Pemali pabbenni sessa saliweng bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre paliwa lima itu. Mega to manre makkoro. Kamanu kiolo nang kabali koro bale melo naro maliwa lima na makko. Pada eskapator lima. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, iya ko engka tau manre, de' to napalliwengi limanna, iya meokkoi yolona nala, maka iya tu tauwe, tania alena murusu dalle'na nangka pole, tauwe memang to murusukeng. Tapi iya ko engka tau manre napalliweng limanna, de' napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de' tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya itu lari ke ilmu hikmah. Aga pi, makkunrai ko manre de' nawedding nabuka sumpanna ko makkemai. Iyami ko tim nabuka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De' nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Nah, tutup timunna makon. Iyami ko timpui nabukai. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutup mui makkunrai, natutup mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tapahani? Iya tu timu riase'na makkunrai, iya napengaruhi timu yawana. Iya. De' mopa tapahangi makkunrai tongang. Iya. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah was Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudusi itu ada semua. Sampai tu wajue kan napake, itu cappu araba. Bagaimana tuh? Padahal cuma kita kesalahan, nasaba yasengnge cappu araba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semana cappu araba. Padahal itu hanya sekali dalam satu tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, ini nanti yaseng cappu araba. Karena 320.000 balak diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama satu tahun. Iya, makkeda itu panrita pahikmah, aja mupigau acara koro. Aja mupabbotting nasaba onronna inno balae. Iyanatu nangka yaseng sholat sunat dafil bala. Iya ko Jawae makkeda Rabu Wakessa. Iya ko Ogie makkeda cappu araba. Iyo lengula cappu araba. Padahal ciceng mi sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Makkeda berarti maja iya Rasul, Ustaz. Oh, de', tania esso maja, cuma ditakdirkan hari itu balak diturunkan bertepatan pada hari itu. Tania esso maja. Waligi contoh, loro sebelah lotanna pasae bara'na metola, engka sumi manalolo ko rumah kesekkang. Iya ko rijanna pasae de' gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena magai, maja koro. Tania lorongnge maja, iya mero esso masekkangnge. Sama dengan hari tadi, tania esso maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama satu tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro. Ya mesti papahangiki. Pak, mega tu tau salah paham. Nasa majai ya. Pak, kebalikanna nasa makanjai berarti majai ya. De' nakko. Gitu. Makanya ada tadi ada istimewa bil ashari yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko apa de' tu noni manu laiye ko de' nita malaika. Tania manu birang, manu lai. Pak, itu manu birang makotok ni. De' noni. Kega wettu noni manu'e, melo i tama subuh, berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua, sekitar jam 12 malam atau 11.30, itu sepertiga malam, malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, iya tu manu' itu magampang. Itu nakkeda Nabitta, iya ko moni manu' laie, ilau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya, iya tu ibadah, Pak. Magi nengka ibadah istimewa. Bara'na. Subuh. Magi ro subuh na makanja. Iya mpai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sempajang subuh disaksikan para malaikat. Iya tu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppe' lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppe' itu. Ko subui. Apa tau mateppe' mi mulle mabbere jamaah subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna te ko subui. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nanno malaikat e, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkatobba, kenapa makkatobba? Alhamdulillah. Tappa mangerro je. Kami matto atau macika memang ni matanna natama masigi. Dari lalo katellu, katulu-tulu de pernah pajak pakkatobba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita. Kega wettu namamma tinroe. Biasa ko assara. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkarudduki. Biasa ko memang mangaribi itu cakkarudduki. Karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat. Rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Itu ampai ko engka tau makkeda de topa nappai mangaji tajo tinro-tinro cedde. Elepi itu napesedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangengnge iya tu wettue, passidekka iya tu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loloi 10 sebbu, massidekka ko subuh 10 sebbu, tette yaseng passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahanni? Iya tu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyanatu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namo 2 sebbu me, Pak. Pak, engka to tu tau naseng iya de ulle po sarai tu sta subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100 sebbu marippe ni. Cocok sa, tapi rogi ki. Apa iya tu malaikat e makhluk terhormat pada mi robot e. Iya ko massumbang di lodong, iya ko de tassumbang maka de istirahat, tanggal 1 pas ni lodong. Apa kiro? Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla katana. Namo 2 sebbu mi, Pak, ko rutin mui karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahani? Aja na waktu dok mau kaya tapi sisami siminggu, sisami sulang. Tanggal 1, menyanyi mana malaikat itu? Acicami mi lodong nasa istirahat. Enggak makiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali tu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, depa napaja noki naibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. Depa kasi naselesai tugasku, catat ina nabaca si. Iya, tapi aja nopodangi ya. Cai matu malaikat makkeda iya nastasi mappaggurung. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak, Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mengajarkan. Biasanya minta khusus orang saya kasih. Makin. Engka tu dua tellu paddoangeng, memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladde, Said Al-Barki itu. Lo makkalompo jingnge lo bolana. Jadi ero jingnge makkalompo, natipung gawana, lo bolana Asi Barki. Napodangi makkeda, "He, Asi Barki. Iyaro wirid e mubacai onna, makkibbuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangengngi ko tauwe. Iya ko de to muappagguruangengngi ko tauwe, jaminanna de lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muappagguruangengngi ko tauwe." Coba. Apa iya ko nissengngi tauwe iya tu paddoangengnge manrasa. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Iya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu. Pada di imangnge pegawai syara, nasaba ko mi masigi e monro tu. Jarang majjama, degaga waktu kesempatan mengurusi umat. Engka metto tu paddoangenna. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya, nengka modi okko tu kampung, pasti engka tau wawangi. Tapi tania pegawai syara aja nakapake. Iya, tau mengurus agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, temi guru te pakai matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri ko ada jamaah kasih dikasih, maderri ka manu saya. Makanya maderri ro paddoangeng lo salah dibaca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak, kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar. Tapalai. Ah, jangan tapalai. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Ije takkada, engka ni sama, sebenarnya ulama kita tahu. Cuma dia makkada aja nanya Pak Guru mana, nalu maneng itu. Itu jadi masalah. Iya, nama kutu makkareso. Itu pammasena. Tapi siddi upasana ladda ki, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya ko madosaki makkada makko ka ustaz, makko ka, ah, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu kagak tellu mapacci siseng. Mappangajamu tu matu sempajangi ko marepa ni tajama. Apa pasti mapparingerrang. Makkada we aga ro naseng te makkada tuli lo salib lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kiro salah. Pasti mapparingerrangi tu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Syukur laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul itu. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijami memang itu sempajang. Makanya tu kodang ko kata obat tama dari makan makan, ah, de ampa sempajakku. Sempajakku. Lenggamu mati tu sipa make tu ko mujamani sempajang. Iya na mattemma na sempajang, Pak, insyaallah. Iya mi ko makkeda paja Pak Boto napa massempajang aku mati. Ampi kau. Ijamai sempajang. Nah, iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladde. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ku lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engka na doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang, nengka mo doa musafir. Coba. Ka sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang si maketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana suruh Nabi to massempajang? Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami si pini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung si pabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewa, na depa tu ni laporo, paddoangetta tangkana rewa. Nama-nama gare. Itu. Ah, iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne asempajang ko masija. Apa de perantara malaika itu langsung Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Apa de tu gaga ibadah kecuali sholat, itu ndak ada campurannya. De na itu, de campuran, kiasa de campuran. Iya ko muappuasa te nonton televisi batal ke puasana. De, tapi aja ni gare tanonton televisi tanda batal. Lao ita Makkah melaksanakan ibadah haji. Nah, HP, de na batal hajinna. Maccurita, de na batal, manre, de na batal. Tapi assempajang ni gare tanre napa maccurita. Tanda batal. Jadi satu-satunya yang tidak bisa campur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau, terbebas betul itu kecuali sholat. Iya ko to millau doa, itu mangolo timorang, tapi ko to massempajang de na cocok. Nappa ni ko to millau doa, namo to massulara konco biaji to. Tapi ko massempajang de na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka topa jenne. Coba. Itu kuncinya. Jadi iya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de napake perantara malaika, sempajang. Na iya mi mega tau de najamai ye. Meloi pamilihan presiden tau, siselle siuja. Meloi pamilihan kepala desa siselle siuja. Na maka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, tillau patunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakkeda kega bawa macenning, bola kessi. No? Iya, natanai te serena so, kega na presiden mati pilo ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu dia tulis segera kega makanja. Pak dia pernah perintah. Makanya ko peda kuena magampang, na Puang Allah Ta'ala ni samana lo monri tu, assempajang sunnah haja ko, sempajang sunnah istihara, millau patunjuk, kegi-kegi macenning okko atimu iyanaro mutoddo. Iya matu ko suri monri tanai ko, nangka na pertanggungjawab, maka pura nak massempajang, na iya mero patunjuk naro jama, maka dia Puang Allah Ta'ala salama iya takku. Pak iya nonri mappasanre. Iya poko makkedaki, makkedai lanu makanja gare, kada engka koro lanu lala, lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mi tuli ita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook e, tasalai YouTube e, tasalai WA e, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicarana YouTube e tita, oh, make ko tu tau makalasi tu. Alena mato maki gua anu makalele nappa napallaga tau e nappa manontong. Iya make ka makkokkoe. Sappareng mi jana tau e. Banyak. Oh, iya kuitai makkokkoe apa. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia makko-makko, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya, kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dari kemudian engka. Nah, makkedai Puang Allah Ta'ala, "We, iya tongeng na renungang atakku malengngi petunjuk." Iyo, poko makkeda yanu, makkeda gare yanu, makaja engka to yanu gare, iya natu yaseng saluman jahula, ada na pusa, na paccu pusa. Iya na mega makkokkoe, tapi de to gaga ko tapange, de gaga, de gaga. Pada ibu-ibu ko tapange, iya ko engka susana de napatama ko Facebook. Apa massempajang? Makai ka tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatama ko Facebook e, hatiku menyesal. Puh. Nappa makkibua gambara lope-lope reppa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Engka dia ganggu, tappa natarini komentar yawana, sabar sai. Iya manenna tu. Iya. Iya betul, Pak. Makkokko urusanna te maneng mani nisseng. Nisseng maneng urusanna te. Lettu Malaysia nisseng, kerian mo tangko Jakarta naseng. Purana bo sapeda yanu ko Surabaya. Mapeddi do cilina yanu ko Juppandang. Engka yanu naseng mapeddi isu ko Tamo. Wih, nisseng maneng. Engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Padahal sibolai. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ko budi. Ah? De gaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Siaga ni, Pak? Sijanna macerama lebbi. Tette serani liwat. Maki, walengi kunci. Nasaba iyaro nabitta puraki dilodong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya berat. Kenroki mitau. Makkeda ko to melo mate mitau ka. Nabitta sudah meminta, aja puttalengngi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, aja kamu tarong umatku. Puang Allah Ta'ala, de Muhammad. Setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu sampai meneri ku kampungnya engka imam, maja engka imam tellung esso ipamada napa mate sessa paga, mape nengka paboto we sanre-sanre na leppu. Biasa makkeda tai salama ipaboto we macilake ku imam. Nasaba iya melo nita. Manengka imam makko pura sipamadang matinro si. Ih, naseng alena imam, pikko aje, passempajang ke jero anu paboto e, liu-liumi, nateppa laba, nyameng pega. Makkedani salama ipaboto e, macilake ku imam. Apa yang ita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga runtu padahal musimnya. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawala memang okko lino sehingga matu isuri monri upatterru mitama surgaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya.